Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier, nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, chez Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou gestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou met lekip medikal, kot li pa get enn pasian, kouma li pe bizin fer tretman a lexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue dans ce direct. Comme encore une fois, un grand plaisir accueillir zot dans les studios de Omka Santé Plus. Ce soir, l'émission li apartenir a zot, mesdames, messieurs, telefonn nou 52 58 96 71, 52 58 96 71. Mo fek remarke ki zot pa'nn met nimero telefonn dan tit de live, Niraj fer le neseser. 52 58 96 71, telefonn nou pou exprim zot antan ke sitwayin morisien, osi antan ke pasian. Ninport ki problem ki zot ena, zot kapav telefonn nou, nou pou met zot an liezon avek lezexper ki pou avek nou pli tar dan lemision. Me avan tou, avan ki nou rant dan lemision, ki zot kapav telefonn nou, enn de nou bann partner prinsipal, SGR Extreme Fights. Nou ena le plezir akeyir an plato de gentlemen, Misie Avinash Ramtohul e Atul, coach de MMA e prezidan de SGR, patron de SGR Fights, Extreme Fights, kouma zot pou kone, Omka Group est le partenaire de SGR depuis le début. Nou finn fer sept events à peu près, sept events ensemble. Messieurs, bonsoir, bienvenue sur le plateau de Omka Santé Plus, encore une fois. Alors, mo'nn deza gagn ou lor plato, mo pou koumans avek Atul. Atul, coach de MMA, jeune très engagé dans la promotion de ce sport à l'île Maurice. Kan nou pou trouv Atul dan oktagone? Très bonne question. Donc, bon, c'était, premier d'abord, avant d'arriver dans l'octagone, c'est un process. D'accord ? C'est quelque chose, pour moi, honnêtement, en tant qu'un coach et un athlète, c'est quelque chose qu'on doit mériter. D'accord ? C'est pas donné à tout le monde parce que, alors, il y a un athlète qui rentre dans une cage, il y a une préparation. Il y a surtout beaucoup de sacrifices pour arriver là-bas. Donc, pour les athlètes, bon, on a fait beaucoup d'athlètes déjà qui sont rentrés dans la cage e nou gagn de bann rezilta, mo bizin dir, ki est honorable pour l'île Maurice, notaman le premier médaillé d'or en Afrique et aussi sixième ranked parmi les meilleurs dans les tournois des jeunes, d'accord, en Abu Dhabi en 2025. Pour moi, honnêtement, pour rentrer dans la cage, on peut dire peut-être cette année-ci, mais comme ça peut prendre un peu plus de temps, donc pas vraiment pressé. Mais quand la chance sera là, ben, ce sera la bonne. Ou kapav kont sur Avinash, misie Avinash Ramtohul, pou kapav implement ladisiplinn dabor e osi, kouma zot inn dir, c'est quelque chose qui se mérite, ça, avant d'entrer dans la cage. Ekoute, enn atlet ki so build-up, se enn process. Micro on. Voilà. Donk, enn atlet, so build-up, se enn process. Donk, se latlet ki determine, hein. Donk, nou finn gagn dan lepase, prezan, boukou bann atlet ki paret prometer, zot demar zot karyer, me sur le temps, they fade out, depending on sakenn ena zot problem personel. Me sa, mo dir, enn atlet, kan li pe swazir pou vinn enn atlet, be, se enn vizion, se enn process, be, ki inkorpor laspe mantal, psikolozi, disiplinn, tou enn valer deryer. Se pou sela ki ou trouv enn kelkenn, li koumans so karyer, apre ou trouv li inn arete, lot inn fini ziska fin de karyer. Donk, tou enn panopli de soz, me enn de bann prinsipal aspe, se disiplinn. Kone, disiplinn, nou pa kapav definir, li telman li larz. Inculquer de la discipline aux Mauriciens, se enn zafer fasil a fer oubien se enn zafer ki zot, kan zot koutway bann atlet? Pou mwa, personelman, li enn travay, li enn prosesis, sa, hein. E tou dimoun, somehow, li disipline. Parski si Morisien pa disipline, kouma ti pou ete pei la? Ou pe konpran? Morisien disipline, sir e sertin, mo pena okenn dout lor la. Me ki degre de disiplinn li pe rode ki fer diferans? Donk, pou forme enn sanpion, sa demann boukou de disiplinn. Pou mwa, si, non, kone, ena boukou bann teori ki vinn deryer. Pou mwa, ena lapasion. Se lapasion ki kre bann konportman plis. E sa konportman la ki nou kapav determinn li oubien nou kapav kategoriz kom enn disiplinn. Si nou pena pasion dan seki nou fer, mem la, seki ou pe fer zordi, se enn pasion. Me sa pasion la ki fer ou devlop bann manier pou fer li. Sa bann manier la, ena bann prinsip. Bann prinsip la, ena bann skills ki ou bizin ena. Sa la ansam, se enn, ki nou dir, ladisiplinn ki donn nou seki nou bizin. Atul, ça t'a pris du temps pour prendre passion pour ce sport ? Bon, pour rentrer dans le sport, je prends depuis le début de ma carrière, donc déjà, grâce à mon papa, bien sûr, depuis l'âge de 4 ans dans les arts martiaux. Bon, quand on dit un père qui est coach, on doit dire, d'arts martiaux, donc c'est définitivement, on suit les pas. D'accord ? Mais pour vraiment prendre passion, c'était quelque chose qui était déjà là. Quelque chose, bien sûr, avec les études et tout, bon, un peu, recul, un petit peu de recul, bien sûr, définitivement. Mais déjà, pour re-rentrer dans ce monde, ça n'a pas pris beaucoup de temps, je dois dire, pour vraiment retrouver la passion et pouvoir vraiment apprendre plus sur le sport. Donc, non, ça n'a pas pris beaucoup de temps, mais on a appris beaucoup dans le parcours, je dois dire. Yes. Projet futur pou SDO à Maurice, nou kone samdi pou ena enn event, pou ena enn prezantasion de la ligue. Yes. Donk, medam, mesie, si zot pe zwenn nou a linstan, zot dan lemision Alo Omka de Omka Santé Plus. Nou ena sur le plateau misie Avinash Ramtohul et son fils Atul pour la promotion de SGR. Donk, samdi, pou ena enn gran evennman au municipalité de Quatre Bornes, à partir de 10 heures du matin, pou ena blood donation. Apre, pou ena la prezantasion de la ligue SGR. Donk, la zourne de demin, li pou koumanse, nou anvi antam nou enn tigit osi dan enn tipe de travay karitatif, sosial. Donk, avek la kolaborasion du Blood Donor Association, donk nou pou organiz enn zourne de kolekt dan lakour de la mairie de Quatre Bornes, ki pou koumanse 10 er, ki pou termine ver les 16 heures. Donk, se tout enn zourne sarze de la federasion. Epi, apartir de 19 er, ver 7 er laswar, le swar, nou pou ena la grann festival de MMA ki pou inkorpor le lansman de la première grande ligue de MMA Maurice, ki nou finn ena apepre 70 postilan, atlet. 70 atlet pou rant dan la ligue. An total, nou gagn apepre 108 apepre ki interese pou rantre. Me nou pa pran tou le 108, e nou finn, parski nou bizin get enn tipe letan, parski enn lalig, li pa kapav dir 2 an, 3 an. Li bizin dir sak lane enn sezon. Donk la, nou finn amenn lalis dan enn lot dimansion. E donk, nou pou fer laprezantasion de lalig avek lezatlet e osi bien, nou pou ena bann fights. E nou pou ena osi bann plato ki nou met sir plas. Wi. E la, mo pou tenir sinserman, hein, avek tou fon di ker, pou remersie Omka, son angazman, so determinasion, osi bien so inplikasion dan le devlopman de MMA Moris, sou lafederasion Moris de MMA. Parski, kone, laspe medikal, nou pa fer enn teori lor la, definitivman, me li enn tem ki tre inportan, parski san laspe medikal dan enn konpetision, sirtou kouma MMA, wi, be, mo panse bizin ferm laport dan lakaz. Si pena. Se enn tipe le socle de, si bizin enn konpetision MMA, bizin ena enn partner medikal ki kapav provide sa bann. Ou imazine si enn zour Moris, nou pena okenn servis medikal ki pou Moris. Lopital ferme, kase. Lopital ferme. An parlan de servis medikal, nou ena enn komanter ki finn mete lor nou paz Facebook. Il s'agit de Monsieur Jean-Michel Collet ki dir ki li ankor pe atann led depi Omka Foundation. Li dir ki li ti mank manze dan lakaz, li'nn dormi lestoma vid. Mersi kanmem, Bondie pa'nn les mwa avek mo fami san manze. E li pa fer piblisite nanye, li donn avek leker kontan e pa tann nanye an retour. Monsieur Jean-Michel Collet, mo bien dezole si inn ariv ou sa, me mo tenir a presize ki Omka Foundation, nou pa fer distribision de nouritir ni de lasistana. Donk, si vous avez envie de participer à l'émission, si ou pe bizin telefonn nou, koz avek nou, donk 52 58 96 71, nou atann ou, ou lapel, oubien si ou pa pe kapav telefonn par telefonn normal, ou kapav telefonn nou lor WhatsApp, nou pou fer enn plezir reponn ou, e si nou fer kit erer kot nou pa'nn kapav asiste ou, nou pou esey rektifie le tir, e kot nou kapav aport nou soutien a ou, Monsieur Jean-Michel, nou pou fer nou enn plezir aport ou enn led. Defwa kritik pa manke, defwa ou pou gagn kritik partou, me eski le sport de MMA a Moris, li'nn koumans gagn sa flux de kritik? Pou mwa, personelman, si pena kritik, vedir nou pa pe devlope. Pe konpran la? Vedir nou dan sa vacuum de safe environment. And comfort zone. I'm in my space, so I'm very happy. Wi. Me kan ou grandi, kan ou devlope, normal, sak dimoun ena so expectation, sak dimoun ena so lanvi, sak dimoun ena so dezir. Donk, definitivman, ou pa kapav satisfer tou dimoun. Wi. Sir, hein? Mem enn imin, nou pa kapav satisfer tou nou fami. Dakor? Me, kelkepar, nou fer le maximum pou ki nou res dan enn braket de devlopman. Konpran? Le respe deryer langazman ki nou pran, le respe deryer linisiasion ki nou pran, parski our main aspect, se ki tou dimoun benefisie seki nou pe fer, pa kouma ou kapav parey. Wi. Dakor? Wi. Me selman nou ena enn laliny de devlopman, nou pa kapav sot laliny al fer lezot zafer. Nou pa kapav fer sa. Right? Nou fer MMA, mo dir, be, ekoute, dan mo kaz, mo pou met X sport, Y sport, Z sport. Enn exanp. Non, mo pa kapav. Si mo fer MMA, si mo pe devlop MMA, se MMA. Mo pa kapav dir, kone, be, demin matin, mo pa mansionn sport, hein, parski tou sport se sport, avek tou gran respe ki mo ena. Me nou pa kapav dir, kone, demin mo pou fer X sport de konba dan lakaz. Apre demin, lot sware, mo fer Y sport de konba. Be, mo pe detourn mwa de mo vizion. Mo panse osi parey. Definitivman, hein, nou bizin kapav adamant lor nou lign de kondwit e osi lor deskripsion de seki nou fer. Tout à fait. Isi, nou aport led finansier a bann personn ki pa kapav afford zot tretman a Lil Moris, me sirtou pa dan lasistana. Me defwa, nou kapav akomod enn dimoun ki fer enn sport dan le MMA. Wi. Sa nou fer. Donk, ena enn fleksibilite touzour. Wi, definitivman. Me nou pa fer sport la, sport la kan li ant limem dan lakaz. Me nou pou evantielman akomod bann dimoun ki interes pe fer bann sertin sport. Li parey kouma Omka. Wi, li fer seki ou pe dir, me ou kapav parfwa sot andeor si letan permet ou. Wi. Oubien si, si le ka, enn ka obliz, ki, kouma dir, enn exanp ki nou trouve la, ou pa pran pasian, mintnan on the way, ou pe kapav donn enn ti, ou pe kapav feed li. On the way, but the main, se ou pe pran li, ou pe donn servis medikal. Medikal. Me on the way, ou pe kapav feed li. Wi. Me ou pa pou al zis feed, me pa. Wi, pa fer servis medikal. Eski le MMA azordi, Atul, mo pou poz twa sa kestion la, parski mo trouv twa an aksion plizier fwa antan ki arbit, to arbitre bann match, e osi antan ki coach, kan to ena to zelev pe fight. Se pa tro pou enn zenn? Alor, onetman, kan mo get sa devlopman ki ou pe dir la, nou, ofet, ena de fason nou kapav get li. Dakor? De enn, se ki mo akerir kom experyans, kom knowledge. E kan nou get lespor an zeneral, li inportan ki mo konn diferan fasad di spor. Dakor? E aprann larbitraz e et enn coach, mwa, mo pe dir ke kan mo get le de soz, se inportan pou enn coach de konn le reg arbitrer. Dakor? Parski kan nou get enn konba, a la fin de la zourne, si mo atlet pa kone se kwa le reg an term de, alon dir, MMA, azordi, kan on diferansie le MMA amater, le MMA profesionel, se pa de koude o vizaz, pa de koude an zeneral e pa de zenou a la tet. Donk, li inportan, kouma dir, get, par exanp, si nou ena, kouma nou dir taler la, kouma Misie Avinash inn dir, mo papa inn dir, enn dimoun ki sorti dan lot spor ki vinn rezwenn le MMA, pa forseman le reg son parey. Dakor? Donk sa inisiasion la, mo panse ke li form parti de la formasion d'enn atlet. Donk, ena enn balans, biensir, ki vinn avek, ki, biensir, se fer an tout transparans osi avek la fason ke sa se deroul, me non, sa va. On peut dire que Kapav zere. Tou, kapav zere, me tou le de, pa tro intans, a la fin de la zourne, tou le de nou liye ansam. Kapav zer sa bien. Parski nou trouv li bien aktif kan so bann atlet dan kaz, li donn kout pwin, trap par isi, fer par isi, vire laba. Dan la federasion, nou ena enn lekip de zenn ki inn pran evantielman sertenn responsabilite. Kouma dan bann interview, ke mo ti explik inpe la striktir de la federasion. Donk, mwa, antan ki prezidan de la federasion, mo finn met enn striktir sir plas, kot ena plizier komision. Dakor? Parski I can't be everywhere. Mo pa kapav partou, mo mem prezidan, mo mem coach, mo mem atlet, mo mem pou sa, mo mem pou tou. Enn one man show, la. By default, dimoun kone MMA, ki mo kontribision pou le devlopman de MMA Lil Moris. Me kouma nou pou fer dan prosenn zane? Nou bizin bann dimoun ki kapav take over. Me nou bizin kre bann leaders. Me kouma nou kre bann leaders? Nou bizin kre bann pozision, nou bizin kre bann opportunite. Mintnan, ki tip d'opportunite e kouma zot bizin kapav grandi dan sa ki nou pe fer la? Donk, la, ena bann diferan komision. Right? Diferan komision, tel coach, referee, ziz, teknikalite, nou ena antidopaz, nou ena medikal, e nou ena osi, dizon, nou pran zafer regulatory, li divize an trwa departman. Trwa dimoun responsab sa. Enn get selman papras administratif, lot get laspe formasion, e lot get laspe teknik. Vwala. Donk, ena trwa dimoun ki okip sa e trwa personn ki otman kalifie, ki pa konbatan MMA, me zot pratik MMA. They are professional in their own field, me zot la pou get tou sa bann zafer la, dan lesans ki ete, se ke nou gagn bann personn ki amenn zot kontribision profesionel, zot know-how, parski ki mo fer, mwa, normalman, mo donn bann assignment, travay, devlope, and, kouma dir, bring yourself forward. E se koumsa ki nou grandi. Ou donn zot leeway pou travay. Wi, sakenn gagn responsabilite, zot tou independans, indepandan, me reported to nou Compliance and Ethics Commission. Dakor? Nou ena enn departman ki apel Compliance Ethics, sa personn la ki li fer, li ensure ki nou pe al dapre nou paramet de devlopman. Donk, ki apel finans, ki apel devlopman, ki apel sekretarya, tou zafer. La, tou aligne, ena enn rapor ki vini. Donk, sak mwa, o board de la federasion, o board nou sieze sak 3 mwa, sak mwa, e si ena urgencies, ki vini sak 15 zour. E la, tou bann komision, we get the report. Ki pe arive, ki problem ena, kouma bann klib pe fonksione, e la, nou pe ankor amenaz boukou zafer ankor, mo panse mwa, e lavenir de sa spor la, se bann zenn. Tre prometez osi, lavenir de SDR Extreme Fights a Lil Moris. Eski lefe ki UFC internasional, donk MMA internasional, linn achieve enn recognition ase planeter, nou kapav dir, parski lontan, bann atlet du MMA pa ti tro recognize. Mintnan, nou ena enn tipe, donk, les Mauriciens fascinés par Khabib, Conor McGregor, Pereira, donk, tousala, nou koumans swiv enn tigit. Eski a Lil Moris, nou kapav atann a se ke enn zour nou prodwir atlet a sa nivo la? Alor, onetman, c'est une très jolie question. Quel est le développement du MMA à Maurice ? Pou ariv a enn nivo profesionel, li pran letan. Dakor, li pa enn zafer ki ariv du jour au lendemain. Dakor, se pou sa ki Erezman, azordi, nou ena bann platform kom la Fédération Internationale, IMAF, ki ofer lokazion a bann atlet de vreman perform to the highest stage, mo bizin dir. Parski, kouma nou koz, bann pei kouma Louzbekistan, le Kazakhstan, se vreman bann high level athletes ki vreman vinn dan sa bann konpetision, hein. Ek avoir loportinite de sa kalite exposure la, mo panse ke se enn bon loportinite. Ek avoir des athlètes ki pe partisip a Moris dan lefe ki nou ena sa loportinite la a Moris, mwa, mo panse ki li enn lobzektif ki pou arive tre, anfin, tre prosennman. Tre prosennman, ki dan le vizeur. Parski nou ena platform ki bizin, nou ena lankadreman ki bizin pou ariv laba. Nou ena tou seki ena an term de coaching, de sistem ki met an plas pou ki bann atlet ariv laba. Be, pou mwa, onetman, vwar enn Morisien ariv pro, mo pa panse ke sa va pran tre lontan. Dakor? Parski kan nou get le devlopman du MMA depi kot inn koumanse pou vinn aster la, be, sa fer plezir de vwar ki ena enn epanouisman extraordiner. Be, petet dan kelke zane, pourquoi pas avoir, petet pa dan l'UFC, me petet enn atlet an pro, parski se deza enn gran etap pou nou trouv enn atlet ki sorti amater, ki koumanse dan enn konpetision nasional, dan enn ti konpetision rezional, li vinn nasional, li fer enn SGL, li fer de SGL, li al konbat Lafrik, li fer sanpiona di mond, ek sa atlet la, zordi, be, pe rant dan enn kontra pro. Parski zordi, kan nou get leseans internasional, nou ena boukou sanpion d'IMAF, mem petet pa sanpion, me ki pe fer zot debi an pro, ki pe fer extreman bien, hein. Me se gras a, mwa, mo dir, se gras a sa lankadreman ki ena dan... Se gras sirtou a bann dimoun ki, mwa, mo pou nickname ou Dana White Morisien, parski ou finn met sa spor la a dispozision de bann Morisien e ki kapav epanouir zot, sirtou le zenn ki ena enn ankadreman. Sa mank kwa a Lil Moris pou ki nou kapav amenn kontra pro pou bann atlet? Kone, enn atlet, kan li pe rant dan le MMA, kan li pe rant dan sa spor la, donk li ena enn anbision, dakor. Me so lanbision, a ki degre li kapav tenir sa lanbision la? Se enn lanbision demaraz, apre ou li fade, apre ou li repran, apre li refade, li repran. Atlet la, li pou trenn dan enn an, petet 4 mwa, 5 mwa. Kalkile, si sur lantrennman, 2 semenn, ant ot, 7 mwa, 8 mwa, petet. Me kan nou get bann atlet, nou pran exanp, hein, UFC. Li ena enn santenn datlet ki sign kontra. Li pa dan enn sel pei, sa. Wi, wi. Se dan plizier pei. Plizier pei, hein. Enn dan pei. Wi. Wi, vwala. Savedir, we can have a rising star. Ou pe konpran, li pa, nou ena sink atlet dan Moris dan UFC. Se bien. Me nou pa kapav met sa bor la, sa oter la. Nou pa pou kapav fer sa. Me we can have a rising star. Hein, nou kapav gagn li lor letan. Dakor? Sa pepit rar la, kapav gagn li, Moris? Sa mo dir, nou kapav gagn li. Me tou depan, ou kone, Moris, nou ena enn striktir ki diferan. Dakor? Nou dan enn pei tropikal. Nou ena enn alezman extraordiner. E me nou ena boukou rev. Wi. De vouloir être. Se vre, hein, se kelke soz de tre, tre, tre inportan, seki nou dir. Enn minit pou poz, dakor. Nou ena 60 segonn. Me nou dan enn anvironnman tre, tre, tre cosy. Tre cosy, hein, vwala. Parski mwa, kan mo ti pe fer mo letid, mo bann kamarad internasional, kan ti pe zwenn mwa, zot dir, "Oh, you Mauritian, you're like a slacker. You like to slack." Savedir nou relax, nou pou manze, nou alez, nou pa pou prese pou al dan enn plas, nou pa... We have very good performance, hein. Yeah. Nou pa gagn dout lor la, non, wi, wi. Me ki nou pe rod la diferan la. Wi, wi. Seki nou pe rod la diferan la. Me se pou sa ki ena kamarad mo kone lokal, Morisien, ki esey dan bann gran platform pou et selekte pou bann konpetision high level MMA fights. Me zot pa'nn sot deziem etap. Wi. Premie etap mem, bizin pey bagaz vinn Moris. Pena nivo, petet? Non, letan, parski li enn spor ase nouvo. Ou kone, se sa, nou nouvo, nou met bar la lao. Wi. Dimoun la pe gagn gro expectation. Nou bizin konpran ki MMA, dimoun bizin konpran ki MMA, se enn spor nef. 10 an. Fek vini, mwa, 10 an, mwa pou dir koumsa, akoz, wi, mo prezidan Federasion MMA, donk mo dan enn pozision international, highest level. Non, nou, soyons réalistes quand même, nou... Me mwa pou dir koumsa, kone, we are the best. Non, enn spor ki pe devlope. Nou bizin aksepte ki enn spor nouvo. Akoz sa, mo dir enn zafer, ledikasion de sa spor la inportan, fode pa nou rant dan bann mit. De soz pou dir, atann, mo pou vinn laba. Petet nou kapav koz enn ti moman taler la, ou konn koz zafer UFC, entre autres. sa devlopman la, kouma bizin ete. E kouma nou kapav vremem gagn atlet al UFC? Nou pou koz sa apre enn kourt poz de pib. Nou ena, mo rapel zot, medam, mesie, 52 58 96 71, zot kapav telefonn nou pou zot bann doleans medikal ki zot ena. Mo invit lepiblik a pran zot telefonn, telefonn nou, ke swa sur WhatsApp oubien par telefonn normal. Nou ena an plato avek nou Avinash Ramtohul e son fis Atul pou SGR MMA Festival ki pou deroule demin à partir de 19 heures à la municipalité de Quatre-Bornes. Donc, on se retrouve en studio pour cette courte page de pub. Bienvenue dan biro Omka Eben. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Eben, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Eben Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, se Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Eben, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou met lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Eben isi. Nou air medical escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. De retour dans les studios de Omka Santé Plus, nous sommes dans l'émission Allo Omka, emision la pou zot, medam, mesie, mo rapel zot ki zot kapav telefone sur le 52 58 96 71. Nou ena an studio Atul e Avinash. Nou pe koz lor SGR Extreme Fights, SGR MMA Festival demin. Donk, demin, nou pou ena enn prezantasion de la ligue. Exakteman, nou pou ena enn prezantasion detaye de la ligue, avek bann atlet, avek bann aktivite sportiv, hein, MMA, donk fight, tousala. E nou pou ena osi enn konpetision bann zenn, mwin 18 an, ki pou met zot an valer diran sa konpetision la. Apre, nou pou ena bann plato d'interview, nou pou ena bann plato d'explikasion, e mo bien osi kontan, nou pou ena enn plato pou Omka laba, dan lespas. Definitivman. Kot nou pou ena boukou diskision ki nou pou fer, osi bien ke bann ed ki nou pou amenn a bann personn ki an detres medikal osi, non? Se inportan ki nou pe osi trouv dan sa dimansion de devlopman la. E bon, se enn sware extraordiner, e mwa, la, mo osi remersie lameri de Quatre Bornes, minisipalite, an kolaborasion avek la minisipalite de Quatre Bornes, le mer, misie Brian, e tou staff welfare de la minisipalite, osi bien ke le chief executive, e tou a sakenn ki finn donn koudme. Nou remersie zot tou, hein, mem o non de Omka, nou remersie zot pou nou fasilit sa. Exactement, e nou kapav met sa a la dispozision de zenn isi a Moris pou fer sa. Donk, lantre gratwi pou tou lemonn. Gratwi, yes. Rien a peye, gratwi. Mo dir tou dimoun, vini, vinn trouv inpe se kwa le MMA, vinn get enn tipe se kwa sa spor la, kouma bann zenn pe devlope. Parski zordi, mo panse nou pe amenn enn nouvo konsep pou le MMA. Donk, tou bann aktivite ki nou pou fer, mo pe zis, kouma dir, pran li koumsa, le piblik pou gagn fasilite pou trouv nou bann aktivite ki nou pou fer. Enn zafer, enn laspe osi ki mo'nn remarke, mwa, personelman, kan mo'nn atenn zot bann event, se laspe familial. J'ai vu que les gens, ils viennent en famille. Misie, madam, zanfan, vini, c'est quelque chose qui est très, très, se sa ki sa montre de l'enthousiasme de la part des Mauriciens. Apre, pa zis lantouziasm, apre sa, lanvironnman la inportan. Wi. Zot kone, vinn dan enn plas sir, kone, pa fami vinn dan enn plas, vinn 9 er aswar, ou pe fini 7 er aswar, tanto, ou pe fini 11 er. Me kanmem, it's at high risk, kelkepar. Wi, wi. E sirtou konba. E sa montre ou, hein, konbien sware nou fer, laspe sekirite. San insidan, non? Okenn sware pa'nn gagn okenn insidan. Non, non, okenn. E pa pou ena osi. Pa pou ena osi, hein, parski mo kone tre bien ki ou tenir bien a sa. La sécurité de la tête avant tout, hein. Ben? La sécurité de la tête avant tout. Bien sûr, oui. Osi, parski mem osi du piblik. Pa bliye ki nou ena liability insurance ki nou pran. A sak evennman. Enn kestion ki mo poz, enn event koumsa la, konbien kas li koute sa? Si nou met li ansam, li fer ankor. Selman, kone, seki mo pou remersie zordi tou bann kolaborater. Mo pou remersie zordi tou bann dimoun ki pe donn nou koudme. Kone, pou enn evennman, li pa making money sa, hein, parski kan ou get tou seki bizin ladan la, ale, mo pran dizon, Omka, li ena nou bann partner. Me li ena nou bann partner, si nou pou met li an term de sif, li gro. Me zot pe donn nou an term de support, osi bien an term de kolaborasion davenir. Wi. Ou konpran mo sa? Wi. Donk, me an mem tan, nou ena bann retour ki nou met an plas, vremem. Dakor? Parski ena enn kolaborasion, sa. Delame tape fer son. Delame tape fer son. Hein? Delame tape fer son. La, nou pe koumans, ena plizier lame ki pe vinn an plas. Exactement. Erezman ki se enn spor ki an plin esor a Lil Moris. Eski demin, ou panse, ou Atul, ki ena scope mem pou le dam, pou le fi, a pratike se spor? Definitivman. Definitivman, parski zordi, kan nou get bien, kan nou get mem a linternasional, hein, se pa ke, mem kan nou get l'UFC, se pa ke le zom, mo bizin dir, hein, bann madam osi pe montre bann nivo extraordiner. E osi, mem nou pa get li zis dan le konba, me dan boukou daspe zordi ke nou trouve kot bann madam, vreman, zot fer extrememan bien, hein, dan sa spor la, e definitivman, definitivman. Parski enn spor, li pou tou. Wi. Dakor, li pa zis pou lezom dan Definitivman, se enn disiplinn ki pe et pratike osi par. Ek nou trouve dan lepase, bann fi a Moris ki fer bann bon performans, notaman Lafrik e tou. Donk wi, li enn spor ke definitivman, mwa, mo trouv le fi fer tre, tre bien dedan a lavenir. Ek touzour, kouma mo dir, avek striktir ki ena, donk avek the Women Commission ki ena dan lafederasion osi. Donk nou ena enn bon ti lekip ki travay pou le devlopman de dam osi dan le MMA. Inportan souligne. Zot fonksionn enn tipe parey kouma Omka, mo panse, hein, parski nou, a Omka Santé Plus, nou ena Omka o feminin. Donk, se enn brans ki okip selman pou le fi, le dam. Ok, exact. Petet ki nou kapav fer nou brans Omka o feminin, met an valer enn tipe zot bann atlet feminin ki zot ena la. La dernie fwa, ti ena, mo krwar a de repriz ou trwa repriz, ti ena enn Komorienn ki ti vini. Komorienn, non? Komorienn. Komorienn ki vini, tre, tre for, set fi, hein, set dam. Ali. Wi. Mouzna Ali. Mouzna Ali. Wi. Nou ena atlet Moris ki kav match sa? Ba, parski kan mo trouv, sorry, hein, parski kan mo trouv li met so opponent ater, la, li ale mem la. Avan aret li la, enn tipe problem. Non, me nou osi touch a la fi osi ki konbat, parski sete enn bon konba, mo bizin dir, de tou le de, de tou le de. Wi. Me wi, se enn atlet, mo bizin dir, ki tre for. Elle a l'expérience. Elle a beaucoup d'expérience, mo bizin dir, dan le MMA osi. Me la fi osi ki konbat kont li, mo bizin dir ki Kouchi? Shruti. Shruti, Shruti. Ki inn tini, hein. Inn tini, hein. Inn tini so trwa round, hein. E kare, kare. 2 an. Wi, wi. Lantrennman, li ena li. Tre, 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 tre inpresionan, sa tifi la, mo trouv li tini drwa, kare, kare, li tini sa. Persepsion de bann paran pou lese le, Me sa fight la, kot Mouzna gagne par enn dezavantaz de lafi. Se pa enn fight ki li gagne kom unanimous decision, hein. Wi. Parski lafi ti trap the cage a deux reprises, finn et sanktione par larbit. Donk, kan departaz le rezilta, ben, sete pena. Petit décalage de points en termes d'erreur. D'erreur. Je pense que demin, nou pou bizin fer enn zafer kot nou kapav explik bann Morisien les règles, kouma donn pwin dan MMA. Wi. Parski pou mwa osi, hein, pou et onet, enn ti pe flou, je sais pas. Mo konn selman KO oubien pa. Si mo dir, fer li vinn enpe short. Sinplifie. Les deux athlètes zot rantre avek 10 pwin. Les deux 10 pwin, dakor? E zot rant 10 pwin pou sak round. Wi. Donk, ena 30 pwin. Dakor? Diran premie round, selwi ki dominn le konba, wi, e selwi ki pe et selman a pozision de defand, de se defand. Ena de, enn pe domine, enn pe defann. Donk, seki pe domine, evantielman, he keeping his points, e selwi ki pe defann, donk, li ena enn pozision. Non, c'est bon. Li ena enn pozision difisil. Wi. Ou bizin gard enn pozision difisil. Donk, epi, seki pe atak plis, seki pe amenn, pe fer laksion datak, sa, li gard so pwin. Ok. Dakor? E selwi ki pe, inn amenn anba pe defann. Donk la, zot pe dir, petet enn round, nou ena trwa ziz, petet ena pou dir 17, sa bien, bien rar. La, zot fer li vinn a la, 18. Wi. Ka dir bien, li ka, enn atlet, li 17, petet opponent la, li kapav mem zafer, me li lekontrer. Voilà, tou depan ziz de determinasion. La, tou kontabilize, lafin de trwa round. La, nou pou anons evantielman selwi ki gard so pwin ou selwi ki perd so pwin. La dernie fwa, nou ti trouv Zizou avek Ryan, Revenge ki ti ena, ti enn match ki pa'nn dir enn round. Sete par soumision, sa? Non, sete par TKO. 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 TKO, wi. Wi. Se kwa la diferans ant enn KO e enn TKO? Alor, enn KO, se kan enn atlet, li knockout. Li tonbe, li pa responsif. Dakor, li pa responsif. Bon, biensir, ena bann swin medikal ki arive, me enn TKO, se enn continuous blow of shots ki pe rantre pou enn period de, alon dir, pou amater, li enn period de 10 segonn. Dakor? Mintnan, enn title fight, li kapav al enn tigit plis, tou depan se kwa lanvergir di konba. Par exanp, enn title fight, li al enn tigit plis ki enn bout normal. Dakor? Mintnan, kan nou get li o nivo profesionel, li diferan la. Li konpletman diferan. Donk, se sa ke vreman le travay de larbit ki a linteryer de lakaz, se pa enn travay telman fasil kouma nou dir li, dakor? Parski li vinn avek boukou de zizman. Parski kan nou get li, mo bizin kapav zize, eski atlet la, eski li ena enn pozision kot li kapav defann ou eski li an danze? Se li tre inportan sa, parski enn kou ki mal porte, se lakaryer ou lavi normal de latlet ki pe et siprime. Donk, kan nou get li dan sa sans la, pou lezamater, se de 10 segonn, enn spam de 10 segonn pou le TKO. Me pou le profesionel, li enn tigit les ale parski li enn diferan kontex. Dakor? Parski nou pe get li an term de kontra e tou. Donk, li enn lot soz kareman. Me li enn zafer ki, where does the line stands between, pou sa zizman la fer la, hein? Kot zot kone, kot bizin les enn tipe plis, oubien, kouma zot dir sa? Kan nou les enpe plis, se kan latlet pe defann. Ok. When there's an effort from the grounded opponent to defend from the strikes. Me kot pena efor de defann, aster, ena diferan fason kot, par exanp, nou pran li dan enn soumision. Dakor? Kot nou pou demann latlet, "Blue, are you okay?" Si pena okenn repons, mo aret konba la toutswit. Donk, li inportan, kouma dir, ki bann briefing ki pase avan. Donk, nou dir latlet la ki to bizin responn par rapor si pe kriye to non, kan to dan enn pozision difisil. E kan nou get li an term de TKO, li vinn lor spam de letan ki li irresponsive a bann shot ki pe avoy lor li. Parski si li pran plis ki 10 shot, li kapav fatal. Li pran enn tigit plis de frap de ler normal, parski tou sa bann soz larbitraz ki'nn mete, se par rapor bann resers medikal ki'nn fer. Dakor? Li back pou sekirite de latlet. Donk, dan sa kad la, kan nou get li, se nou draw the line where the athlete, kan nou trouve li, enn, li pa pe kapav defann, e kan deziem, kan li pa kapav defann, a ki nivo sa bann soz la pe rantre? Parski kan nou get dan lantrennman, kan nou get dan enn konba, bann soz pa mem parey. Definitivman, lafors ki rantre, se vreman, L'enjeu est complètement différent. L'enjeu est complètement différent. Bann kou diferan, ladrenalinn dan latet, li pa parey ditou. Donk, dan sa nivo la, nou gete kouma li pe responn, se net from there. La dernier fwa, zis pou lanekdot, la dernier fwa, donk, lavey Abdallah ti fight, mo krwar li ti gagn enn ti laserasion dan arkad soursir. So landime, mo zwenn li a Port-Louis, li vinn ver mwa, li dir mwa koumsa, "Ben, I'm very sorry, dir ou bann staff medikal ki sa ler la, li telman sou ladrenalinn, e ki li pa ti pe gagn douler, me selman enn gro laserasion avek li, li'nn ouver la." E mo krwar le medsin ti pe al koud li, li dir le medsin, "Non, pa vini aster la, taler zot vini." Donk, li ti telman, donk, pou vous dire ki se enn spor ki demann boukou de resers medikal ki nou bizin fer pou etablir sa. Exactement. Si nou vinn lor sa aspe, kouma dir, TKO, KO, donk, on dit KO, se knockout, setadir, baw. Pena response, total out. Oubien TKO, se technical knockout. Vedir, teknikman, li pe gagn knockout. Vedir, les techniques sont là, the guy can't defend. Me enn zafer ki inportan. Get enn exanp, nou demande laspe amater e laspe profesionel. Nou ti fer enn konpetision, enn tan de sela, Rozil, kot larbit ti aret le konba. Parski se enn title fight, me pa bliye ki amater. Normalman, nou bizin les le frap pou enn serten moman, me vi ki enn title fight, nou les enn tigit ankor plis. Parski personn la ti dan enn pozision ki kapav defann, me enn zafer konpran bien. Bon, lezan ki ti avek li, inn dir, "Ba, pa ti bizin aret sa fight la." Me pa bliye enn zafer, ke larbit, li bizin normalman ant 10, 8, 10 segonn, li bizin aret li, si enn, kouma dir, li enn pozision de TKO. Me li les ziska 17 segonn. Pre 20 segonn. E mo'nn avoy sa video la, kat exper internasional, de kat diferan pei, ki zot konseye avek nou, bann larbit chevrone. Pena enn ki dir mwa, ena enn erer arbitraz. Parski the guy pa pe montre enn sign pou defann. Enn zafer konpran bien. Ou kapav dir ki atlet la, li korek li, me ki, kan li pe gagn kou, ki pe arive andan? Eski apre landime ki arive? Kone? Le corps humain, li pa, Lemosion. C'est une merveille, sa, hein. Des fois, sur le coup, pa pou res. E la, mo pas enn konsey bann coach. Fer tre atansion o nivo MMA, sirtou o laspe amater. Se vre ki tou vini pou gagne, me nou bizin konpran le kondision ki sa atlet la ete, e demin li bizin repran travay. Li bizin al lekol. Donk, parski larbit so rol, se pa donn pwin li, hein, dan MMA. Larbit so rol, se sekirite latlet la. Move ki pa kapav fer, e li, li la pou aret konba la. Kan bizin aret konba la, mo trouv bann konpetision ki finn fer Moris, konba inn aret apre, tou nene finn sot isi, pa isi. Bon, al fer resers, ou gete. Lipie inn kase, lame inn kase. Malerezman, ena dimoun, mem zot bann parti lekor, finn gagn bann problem. Me mo tre sagrin pou sa, vreman sagrin pou sa. Parski lafin lazourne, se bann individi, se bann imin. Se bann zenn personn ki ena enn fami, ki zot bizin viv. E la, mo met enn pwin tre, tre, tre for a bann dimoun ki pe rod fer bann zafer, petet avek bon lintansion, me avek move konsey ek move prinsip. Ou konpran? San voular akize personn, me tre atansion, MMA, pa get zis sa viktwar la, me get sa zafer ki apel personn la, demin li bizin rekontign lavi, li bizin rekontign travay. D'ailleurs que d'autant plus qu'à l'île Maurice, les athlètes ne sont pas, zot pa fer selman MMA, ils doivent se rendre au travail, ils ont bann aktivite ki zot bizin fer. Enn zafer inportan osi, seki medikal li pe fer avan li rant dan sa konpetision la. Si li pena enn blood test, be li diskalifie an plas. Fer seki ou le, pe ninport kot ou rantre, dan ki konpetision MMA ou rantre, ou pena blood test, ou diskalifie pou organiz sa evennman la. Ki fer? Parski ena sa ki riske. The risk of bleeding, li la. Me eski ou kone mwa ki mo kou de vi? Si mo ena epatit B, mo legan inn gagn disan. Mo tapou. Danzere. Kan mo fer sa, parfwa, kouma mo fer sa, mo swiy mwa ek disan, mo swiy mo disan. E mo tapou, ou segne ou. Me ki arive? Me eski sa bann sertenn personn ki pe, petet isi a Moris oubien an deor, bon, mo pa pe akiz personn, mo poz enn kestion. Eski vremem tousala pran an konsiderasion? Parski sa atlet la, li pa kone li aveg li, kelkepar, parski li, li aveg li ek so konba. Me seli ou sel ki pe pran sa sarz pou fer sa konba la, pou organiz levennman. Be serious. Non, me parski, non, se vre, hein, parski nou ena lavi de zatlet ki est en jeu, ouais, ouais, ouais. Mo'nn gagn enn ka, kot ena enn atlet zenn ki gagn epatit B, kan pe fer tes, bon, pa gagn ki detekte epatit B kan fer tes. Pa kapav konbat. Me imazine, li rant dan cage, afekte sa garson la, be swat li. Ouais. Li ame pa. Donk, sa, nou bizin, antan ki regilater, antan pa regilater, antan ki organizater e regilater antretan. Ouais. E nou bizin seye donn travay. Se tou. Parski paran la avoy zanfan kot ou, parski li ena konfians dan lorganizasion, li ena konfians dan travay, e nou bizin osi et a la oter pou reponn sa konfians la. Apre, laspe lasirans. Lasirans. Me ou bizin asire. Li inportan pou asire. Tou bann atlet ki partisipe, zot bizin ena enn asirans. Oui, oui, très, très important. Quel genre d'assurance qu'ils ont, Enn asirans blesir pou sa spor la. Ok. Pa lasirans zeneral. Ouais. Tou lasirans, tou konpagni lasirans donn sa kouvertir la? Non, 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 pa tou. Parski tou kapav done, parski mo pa al, mo pran enpe prospecting partou, me ena boukou pa done, nou pena. Ouais. Dakor? Me li pa pou donn ou antan ki enn pratikan de sa spor la, li pou donn lorganizasion. Se enn group insurance, sa. Donk, nou gagn lasirans pou MMA, pou bann atlet sou federasion MMA. Konpran la? Me si ou pran lasirans, ase, mo kapav pou dir ou, sa kone, be, mo pran lasirans X spor, be, ou vinn konbat MMA ek sa. E pa, non, ça ne se fait pas, hein. Me se ninport kwa. Sa, ou pou les laport ouver a tou sort kalite. Me ena bann dimoun ki insanse. Kiksoz ki kapav fer sa. Atul, 70 konbatan dan lalig, to pou et parmi les combattants dan lalig. Donc, ton père ne te fait pas de cadeau, là. Donc, start from scratch, depi anba, tu penses que to pou ena enn lavantaz lor bann lezot atlet? Honnêtement, mo lavantaz, se mwa ki kre li. Dan le sans ki, atraver mo travay ki mo'nn fer pandan tou sa bann ane la, biensir. E lantrennman ki pou determinn tou. Se tre inportan de vwar sa parti la osi. Ouais. Dakor? Parski, biensir, ça m'a pas été donné cadeau. Ouais, parski ena boukou loportinite pou rantre, me mo prefer pran seki mo papa inn dir mwa kom gid e atann de pouvwar me prepare ankor pou pouvwar arive. Ou bien, on va faire comme Islam Makhachev, send 2, 3 years to Dagestan and forget. Hein? Avoy li Dagestan, apre nou forget. Non, pou mwa, Dagestan, se... Trwa interrogasion. Pou mwa, Dagestan, li a Moris. A Moris? Pou mwa, Dagestan, pou mwa, nou kapav fer sa isi, hein, parski, Ofet, mo bizin enn zafer, se enn zoli pwin. Ofet, kan nou get seki nou ena a Moris, mo pa panse ki nou mank kiksoz pou evolie, onetman. An term d'atlet, an term de coaching mem, mo pa panse ki nou mank boukou de soz pou evolie, hein. Pou mwa, se vreman enn determinasion de tout un chacun ki bizin la, an term d'atlet, de vouloir vreman arive laba. Parski azordi, se vreman lefor de, get mwa, papa inn dir enn zafer taler la, se seki nou ena alinteryer, seki ena pasion ki determine kot nou arive, hein. Parski si enn dimoun vreman li pasione dan sa spor la, pena okenn rezon ki fer li pa kapav arive. Parski se enn swa sa, de leve gramatin, boner, al galoupe, de manze bien, de vouloir s'entraîner deux à trois fois par jour. Se lanvi de le fer ki vreman fer build enn atlet pou vreman ariv a sa nivo la. Parski ena enn sel lakle. Si mo pou dir ki mo pa pou al lantrennman azordi, mo pou ale demin, la mem se fini perdi, la mem. Fini perdi, parski se enn konba perdi davans, alor. Parski si lantrennman la pas bien e dir kouma li bizin ete, kouma nou dir li, konba la vinn fasil. Me tou koumans lor lantrennman kouma ete. Dakor? Donk, lasans ki mo ena, se ki mo ti ena bann paran ki ti ladan depi tre lontan. Mo bizin dir ki sa lane la pou fer aproximativman 20 an deza depi ke mo dan les arts martiaux. Donk, sa se pa enn sans, me se enn blessing, mo bizin dir ki enn privilez kanmem. Ouais. Hein, dan tou sa disiplinn la, konbien disiplinn to'nn pratike? Alor, disiplinn, bon, tout a komanse par le jiu-jitsu tradisionel, dakor, atraver mon papa, biensir, e osi le grappling atraver mon papa e le jiu-jitsu brezilien osi, enn tipe, e enpe de muay thai osi, avek tout petit peu de boxe anglaise, pas vraiment, mais plus de Muay Thai et de grappling et jiu-jitsu brésilien. Ouais. Eski li pou vinn fasil pou Atul trap le flambeau si bizin pou lavenir a Moris, pou le MMA? Wi, li fasil pou li kom tou bann zenn. Parey. Parski, Kouma mo pe dir, Atul, antan ke zenn, se sa, mo fer referans a tou le Morisien, hein, tou bann zenn Morisien. Morisien, parski, bon, gete, azordi, li pou anvi fer so karyer, debi so karyer, ba, I'm very happy for that. Me, kouma dir, tou zafer, se enn aki defor, hein. Donk, mo amenn boukou bann atlet deor pou konbat pandan plizier zane. Donk, pou mwa, personelman, le seleksion ete fe pa par mwa, malerezman, par enn lekip, hein. Donk, se pa mwa ki fer seleksion atlet. Wi. Me nanye pa anpes mwa inflians li, ki mo pa fer. Dakor? E parski li pa korek. Letik. Li pa korek. Wi. Konpran? Li pa korek. Enn, parski seleksion pa fer par sa. Seleksion fer par plizier kriter, sa, hein. Wi. Pa akoz dimoun la, li pe trenn 5-4-7, li vinn dir. Non, pa dimoun akoz li la, non. Ena boukou kriter ki nou pran an konsiderasion, petet nou kapav diskit lor la, kouma seleksion. Wi. Seleksion nou fer, parey kouma la seleksion pou la lig. Li fer par enn group de personn ki mo estim mo pa ladan. Wi. E mem nou fer nou award dernie fwa, se enn nomination committee ki nou fer les awards de nomination. Donk, tou sa fer par latransparans, parski koumsa, gouvernans e la. Mo panse, mwa, wi, boukou bann zenn, e dan lalig, ena boukou bann zenn, hein, mo inpresione. Boukou bann zenn, 20 an, 23, 25, 27. Se enn spor ki tous boukou de zenn. Nou pou kapav koz lor kriter de seleksion pou les athlètes, pou sa lalig la. Nou pou retrouv nou an studio apre enn paz de pub. Nou ena madam Marie-Thérèse Duval ki inn komante. Bonswar lekip Omka Foundation. Mo espere resi gagn enn solision pou Michael Virasamy. Wi, madam Marie-Thérèse, lekip de Omka Medical pe travay lor so case e zot pou rant an kontak avek ou tre prosennman. Nou ena madam Christelle Orlanda osi ki dir bonswar a tout lekip, God bless zot. Mersi boukou, madam Christelle Orlanda, kontign swiv nou. Donk, lantenn est ouvert, 52 58 96 71, zot kapav telefonn nou. On se revoit en studio après cette courte page de pub. Bienvenue dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot pe trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, chez Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou met lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou air medical escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie, ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. De retour dans les studios de Omka Santé Plus, kouma mo ti pe dir zot avan lapoz, Madam Marie-Thérèse Duval inn poz so kestion an komanter, kouma zot kapav fer zot osi, medam, mesie. Donk, li'nn demande si inn resi gagn enn solision pou son epou, Michael Virasamy. Wi, madam, nou pe travay lor la e lekip medikal pou rant an kontak avek ou. Madam Marie-Thérèse reponn nou, dir nou mersi boukou. Nou ena Misie Ishad Ramjan ki nou dir bravo à tous. Mo panse ki zot inn trouv Misie Avinash Ramtohul e son fis. Donk, Misie Ishad Ramjan ki nou dir bravo à tous, God bless. Mersi boukou, Ishad. Mo panse laprosenn fwa, ou osi ou pou kapav et sur le plateau de Omka Santé Plus. Donk, demin, la journée de demain pou et très animée à la municipalité de Quatre-Bornes, à partir de 10 heures du matin avec un blood donation avec Blood Donors Association. Et à partir de 19 heures, SGR MMA Festival, kot pou prezant lalig MMA à l'île Maurice. Kriter de seleksion pou bann atlet, kouma inn vini? Be, kriter de seleksion, se ki nou open, nou ouver linskripsion à tout un chacun, 18 plus, ki pou interese devlop enn karyer dan le sport, le MMA. Parski enn dimoun li interese pratik le MMA, tre bien, korek, me enn dimoun anvi compete MMA, sa se enn lot negosiasion. Pratik, tou dimoun kapav pratike. E se pou sela ke enn lalig, li donn sa atlet la sa larzer despas la, pou li prepar li, pou li konpran enn tigit dan ki lanvironnman li ete. Nou fer enn sware de konba, nou pran enn atlet ki fer X sport, nou pran li, met dan, nou negosie li enn semenn, de semenn, li rant dan cage. Me ki li pe fer dan cage? Wi, li konn, li konn seki li fer kom so sport, me MMA, bliye ki li inkorpor boukou aktivite dan lakaz. Se pou sela ki enn lalig, donk li donn tou sa laspe de devlopman la, e atlet la, li pou retrouv li dan la fason ki fo, pou ki li kapav vremem prepar li pou rant dan lakaz, pou enn tou bann zoli konba MMA. Se pa bann farfelu, gos drwat, hein, e atlet la si pou bien. E se la ki nou retourn fer sa lide koumadir koumansman la, what the road towards professionalism, professional MMA. That's what we are building. Lalig pou devlope, e zordi, mo tre kontan, fier osi ki nou ena kelkenn ki detenir le premie sintir lokal a Lil Moris. SGR Extreme Fight Belt. Se Ryan, Lil de la Réunion. Wi, Lil de la Réunion. Ryan, tre bon, tre bon atlet. Eski se sa nivo la ki nou kapav expect pou kapav Even highest level, even highest level. Sa mo dir la, se enn acheminman daktivite. E zordi, Ryan, nou pe donn li ankor daktivite biento la. E donk, zis pou revenir a sa ti bout la, la. Donk, Ryan detenir le premie SGR belt. Belt a Moris. Mo krwar sa mem premie sintir ki, sa mem premie sintir, mo krwar sa. Enn promosion lokal inn fer. La première des premières. E donk la, li pou bizin evantielman challenge so belt. Nou pou ena enn challenger pou li ki pe vinn de lexterier e a Moris. Donk, who will be the challenger for Ryan? Nou gard interogasion. E Afrikin, petet? On sait pas, on sait pas. Mo gagn de offer, mo gagn depi Lamerik. Avek enn mo gagn de Belzik. Ok. Who want to come forward. Bon, nou pa atann, mo bizin get so manager. Mo bizin get so manager ki dir avan. Kone, nou travay dapre enn prinsip. Nou pa pou al just announce things. Si tou konkli dapre lezakor ki nou pou fer, se enn lakor sa, hein. Once ki atlet li depas enn nivo, nou bizin fer enn lakor la. Lakor, non, nou fer enn lakor koumansman definitivman, me so lakor sanze. Dan bann diferan paramet ki rantre. Donk, if things are okay, savedir disi lafin fevriye, nou bizin anons li. Disi. Donk, who will be challenger of Ryan? Ok? E donk, la, so sintir pou et an challenge. Pou remet at stake la, hein, pou remet so sintir at stake. E si li gagn sintir, it's very good. Then, li bizin osi ena enn retour. E trwaziem, katriem, on verra. Parski pa bliye ki mo touzour travay avek bann gran, gran promoter dan lemond antie. Enn de bann gran promoter ki nou ena, se UFC, ki enn de bann partner kale de IMMAF, International MMA Federation. E nou ena loportinite a fer bann atlet gagn bann loportinite. Brave Combat Federation. Nou ena EFC ki an an Afrik di Sid. Nou ena osi bann promosion ki akote. Enn zafer ki tre inportan, petet mo elabor enn tigit lor la. Nou ena boukou promosion dan lemond. Wi. Boukou, milie, milie, milie promosion. Me get bien bann promosion, ki zot baz ete. He's very happy to announce, yes, mo pe al fer X, Y. Bon, me sa promosion la, ou bizin get so background deryer, wi, so afinite, so afiliasion osi, devlopman. Wi, wi. Wi, li kapav zordi, he's very happy, ena sa, me demin ki arive? Li pa pou la. Donk, akoz sa ki nou, o nivo lafederasion ek SGR, nou travay avek bann prinsip. Si nou pe konekte avek enn X promosion, li bizin enn promosion ki inn soutenir larout pandan dezane. Nou fer bann KYC, nou fer bann travay, nou get bann negosiasion. Li pa selman enn partenarya koumsa, hein. Nou ena boukou, boukou travay ki nou fer. Parski, pou mwa, personelman, se lavenir de latlet e sekirite de latlet. La, mo tann dir, ti ena bann personn ki finn al bann konpetision. Me nou bizin kone sa organizasion la, what is the rules of the game? Who are the people behind ki pe get sa konpetision la? E kan atlet la pe rant dan konpetision la, eski ena sa bann kriter ki nou dir, weight check, medical check? Me ena boukou pena. Ena boukou pena. Zordi, dimoun pe galoupe, e, mo pe al dan konpetision. Wi, mo pe al dan konpetision, wi, me ou bizin get bien, eski li align vreman avek seki ou pe rode ou kan ou pe koz ek mwa, bann fighter UFC, ou pe koz ek mwa, eski sa bann la inn fer parey? Non, ena lakestion osi ki se poz par rapor a eski nou ena bann, mo kapav term it like that, charlatan ki pou rod vinn fer bann fight e osi ki met an peril lavi des athlètes. Ou kone enn zafer kouma bien. Enn gran lanze la. Kan nou rant dan lanvironnman spor, zordi, hein, nou pran pa koz MMA, koz tou spor ki ena dan lemond antie. Inn sanze. Ena boukou kriter inn sanze. Lapros inn sanze, lafason inn sanze, e lezekipman inn sanze, tou inn sanze. Nou pa kapav dir 20 an, 30 an, li ti koumsa, zordi, bon, fer parey. Fo s'adapte, definitivman, fo s'adapte. Se enn mit. Mwa, me nou dan enn direksion ki vremem farfeli. Pa ek MMA. Oparavan ki ti ena? Ti ena ninport kwa. Kouma UFC inn finn et miz an plas? Se parski so rules, avan UFC ti et lebele UFC, ti ena bann lezot promosion. Promosion, wi. Dakor? Pa pou nom li, pa ena problem, pa pou nom sa promosion la, li pa bon. Me pa ti ena rules, ena ankor kat lalwa dan enn promosion. Me eski zordi, ou kapav pran enn zenn, ou met dan enn cage, ou dir pena lalwa, lager? Ah, c'est du grand n'importe quoi, hein. E ki nou, li va amenn 30 an bann sistem. Nou rekil an aryer, nou amenn bann sistem ki 30 an de sela ti pe fer. Nou dir ki inn ban dan bann pei, kouma Nevada, bann pei an Amerik, an Erop, inn ban. Parski lamem ki, kouma pou kone ki leta pou adapte X rules, Y rules oubien rules Z. Donk, pou kapav adapte sa dan lemond antie, zot kre unified rules sa mem. Ou pena, kan ou dir profesionel, ou pena, se pa existe la. Either you are pro or you are amateur. Amateur, se semi-pro, li pa tro trouv so plas. Me kot ena semi-pro? Kot ena, non, kouma pou dir sa? Ou pena semi-pro, pena, pa existe sa. Enn nominasion, ena semi-pro. Enn undercard, petet enn undercard, me pena semi-pro, li pa existe. Me se pou sa ki, kan le sistem pe evolie, kan UFC inn trouve ke li pa pou kapav kontigne dan le mwayin ti pe ena avan, parski tre danzere, mor dom. Pena kouvertir, pena reglemantasion, ena bann pei ti ban. Ban MMA, wi, kareman. Alepok, pa ti apel MMA, ti apel li, kouma mwa, bann fighting, bann cage fight. Non, mem pa cage, pa ti ena cage. Ground fight, bann zafer koumsa. Sime anba pon, gos drwat, ti pe lager. Mo apel sa, pa kone mwa. Enn fight club. Fight club. Wi, bann fight club. Sa film, fame film avek Brad Pitt la, avek Edward Norton, Fight Club. Bann fight club. Ke zot organiz bann fight klandestin, vwala. Non, me se sa, avan, dan bann pei, dan bann pei, sa, Brezil, vwala. Lager, fight club pou gagn kas. Me sa vinn enn mwayin pou gagn larzan, le devlopman. Bann fami gratis kan monte lao, la, met jiu-jitsu ladan, whatever. La, vinn enn mix de zar marsio. Me UFC inn bizin osi met bann reg pou li kapav adapte dan bann leta. Parski pa kapav fer enn evennman, me otman mediatize, apre, dimoun pe al lot kou, pa pe releve demin. Le risk est là, sir e sertin. Pa dir pena risk. Ou marse lor sime ena risk. Ou dormi ena risk, kapav leve gramatin. Kot ou ale, ou pena risk. Me le risk bizin mitize, li bizin enn risk ki, kanmem, li zerab kelkepar. Mem ki nou apel fer enn risk control evaluation, kouma dir, e sirtou kan nou vinn amater, sirtou kan nou nivo amater, me la, nou bizin tre serye seki nou pe fer. Tre, Moris, nou pena profesionel. Everyone are amateur level, but be serious people dan ki zot pe rantre e dan ki zot pe fer. La, mo pou bizin profit lokazion ki nou a lantenn, nou pe fer enn lalig. Eski Omka Santé Plus kapav kouver sa lalig la pou zot, dan son integralite avek media? Oubien, bien sir. Definitivman. Bien sir. Definitivman. Parski zordi, kone, zordi, les partenaires sont vraiment un des premiers. E mo pou pran enn ti letan osi pou salie nou frer Ishad Ramjan ki finn sa. Li met enn ti comment dayer avek nou. Donk, nou la pou promote sa, ena osi Abdul Rahman, Rahim, Abdul Rahim, ki pe donn enn koudme, ena Ba Naim osi, ki pe donn enn koudme. Koumsa, ena boukou kamarad ki pe donn enn koudme, hein, ki pe support nou dan diferan. Everybody is welcome on board, non? Kan ou pe fer enn bon travay, anyone who wants to. Mo pou pas enn mesaz bien stratezik zordi. Mo pou redir li, mo pe dir li ankor. La Fédération Mixed Martial Arts, li apartenir a tou dimoun sa. Me nou ena bann prinsip de baz. Nou ena bann mwayin abor ki nou bizin respekte. Donk, la fédération, tout un chacun ki interese zwenn la fédération pou debout zot karyer de atlet, oubien zot anvi kontign zot karyer de coach e amenn MMA dan zot curriculum, oubien zot anvi enn klib de MMA, zot anvi dan zot klib ki existan, zot anvi met MMA ladan, we are most welcome to welcome you. Se enn apel federater, sa. You are most welcome and we are most happy to welcome you. More than happy. Dakor? E o nivo SGR, nou ena osi bann oportinite de bann atlet pou konbat, me nou bizin al dan bann laliny d'adezion pou ki atlet la si, li santi li bien. Atlet la si, li la. E se pou sela ki nou ena bann partner ki donn nou koudme deryer. Enn de, se Omka. E apre, bann lezot partner ki ankor, ki la. Ki nou remersie dayer. Dayer, de fon di ker. Nou remersie zot tou, parski sa nou fer tre fier kan nou trouv bann event ki pe organize de cette envergure. Et rendez-vous est pris pour demain soir pour la présentation de la Ligue de MMA, SGR MMA Festival demain. Bon courage et bonne chance à Atul ki pou fer so debi. Et bonne continuation à vous, Avinash Ramtohul, en tant que patron de SGR. Et kontign devlope. Nou, nou la, Omka pou la, CEO osi inn dir li, le direkter osi inn dir li, nou la, nou pou donn koudme kot nou kapav pour le développement de ce sport à l'île Maurice, mais aussi au niveau régional, ki nou kapav met lame ansam, ki nou kapav fer sa. Donc, rendez-vous demain, mesdames, messieurs, à partir de 19 heures, aux municipalités de Quatre Bornes. Je vous laisse le mot de la fin. E pou mo de la fin, se mersi boukou, Omka Group, les frères de Dilou, et the whole team, the board, pou le soutien kontini pou nou bann atlet. De mem, mo kapav pa pou la, me les relations ki nou kree, li pou kontigne pou tou bann dimoun ki dan le sistem deryer. Définitivement, le système qui est très important. Atul, dernier mot. Alors, pour commencer, bon, merci beaucoup, bien sûr, pour votre support, surtout avec le travail que Omka fait, pas que pour le MMA, mais en général, on va dire. Merci. Et aussi, ben, mot de la fin, c'est rendez-vous pour demain. Rendez-vous demain. Rendez-vous est pris pour demain. On va passer une bonne soirée. Une bonne soirée entre familles. Une bonne journée. Oui, une bonne journée aussi. Une bonne journée aussi. Donc, mesdames, messieurs, si zot anvi al donn disan demin, blood donation, très important. Blood Donors Association ki pou laba à partir de 10 heures. Donc, rendez-vous demain pour une bonne soirée encore. Nou retrouv zot demin laba. Nou pou ena enn ti plato osi ki nou pou organize. E nou pou esey gagn maximum de participants. Donc, zot kapav vini ant fami, mesdames, messieurs. Donc, se pou enn moman détente et aussi, qu'on appelle entertainment sportif. Donc, merci beaucoup à vous, messieurs, d'avoir été des nôtres sur le plateau de Omka Santé Plus. On se donne rendez-vous demain. Demain. E zot pou gagn lokazion zwenn bann direkter ki'nn vini. Mo trouv zot fer zot lantre a la régie. E demin, nou kapav zwenn zot, mesdames, messieurs, à partir de 19 heures à la municipalité de Quatre Bornes pour SGR MMA Festival. Merci beaucoup. Mo pou retrouv zot an studio après cette courte page de pub. On passe en pub, Niraj. Coming to India for treatment and surgery is a very big decision. Many people used to hire agents to come for treatment in India, but agents are simply salesmen. When your health is on the line, you don't need a salesman, you need a medical partner. And at Omka here, we are your medical partner. We don't wait for you to arrive to India to start your treatments. Your treatment starts way before in your own country, where our own doctors and medical team consult the patients in their home country and start the procedure. We have our own team who handle all the paperwork, the visa assistance, and the flight booking tickets. On the other side, we have our Indian team ready, waiting for the patients to land in India. We take care of the A so that you can get to the Z. In critical emergencies, every second counts. And we have our own air medical escort team so that we can assist the patient whether they are in critical condition, emergency condition, and our medical escort team take care of the patient to travel to get the treatment in India. And also, if a patient needs to travel back to their home country with a medical escort, we have our own team, and that's why we can provide the best, the lowest cost for any medical escort worldwide. At Omka, we give you options of hospital, we give you options of accommodations. We are pan-India services where a patient can choose wherever they want to go in India to get their treatment. Talking about the guest house and hotels, we give you options, starting price as from 1500 Indian rupees, the lowest in Delhi. And we bring our own medical team for physiotherapy in patient's room so that we can cut costs and get the patient a better and smooth service. From your home to our hospitals, you are never alone. We are with you till your treatment is over. At Omka, we'll find the best doctors, the best hospitals, the finest accommodation and affordable, so that you come here for the treatment and get the treatment done smoothly. Whether you speak English or French or Mauritian Creole, we are here to provide you the best service in your language. So here, even for French-speaking person, you can come to India with Omka. You have the peace of mind. Choisissez la tranquillité d'esprit, choisissez Omka. Bienveni dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, se Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou met lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Planning a destination wedding. Mauritius is the place to be. Your guest security is what matters the most. Omka offers full medical coverage for your events. Our ACLS ambulance is at your disposal. Call us now for your booking. Chose sérieuse commence maintenant, mesdames, messieurs. Après passage de monsieur Avinash Ramtohul et de son fils Atul dans les studios de Omka Santé Plus. Donc, nou koumans pran zot lapel, zot kapav telefonn nou, mesdames, messieurs, sur le 52 58 96 71, ninport ki problem medikal ki zot ena, nou la, Alo Omka, pou pran zot lapel e nou pou kapav oriant zot ver bann meyer tretman ki ena. Donk, pou komante enn tipe laktialite de se swar, donk, tre inportan pou nou kone, nou trouve sur les réseaux sociaux, ena boukou dimoun ki pe gagn problem medikal, ki pe gagn problem, zot pros dan zot fami malad, zot ena, zot pa pe kone ki laport pou tape, zot kapav telefonn lemision ki nou finn met a zot dispozision, le nimero de telefonn 52 58 96 71. Zot kapav telefonn nou, nou pou fer nou enn devwar, koz avek zot e osi ekout zot. Lekout, tre inportan dan prosesis de healing, de gerizon. Donk, nou pou ekout zot. Nou promet zot ki nou pou met enn zorey atantif a zot. Zot kapav koumans telefonn nou, medam, mesie, sur le 52 58 96 71, oubien si zot anvi les nou enn ti mesaz, zot kapav les nou enn ti mesaz. Nou ena Yalesh Sham ki finn les nou enn komanter. Bonne continuation à toute l'équipe Omka pou le travay ki zot fer. Mersi boukou, Yalesh ki finn les enn komanter. Nou ena osi Madam Marie-Thérèse ki dir nou mersi boukou. Donk, kontign les nou bann ti komanter koumsa, oubien telefonn nou lor 52 58 96 71. Nou pou pran zot lapel, zot kapav koumans telefone toutswit. Nou dan studio de Omka Santé Plus, mo rapel zot, tou le vandredi, apartir de 18 er, nou met a zot dispozision, la, nou ouver lantenn, nou met Omka a zot dispozision. Dimoun ki pa kapav vinn zwenn nou dan lasemenn, zot pa kapav vinn get nou o biro, ke se swa o biro de Curepipe, Omka Foundation, oubien biro de Omka Overseas Medical Care Assistance Limited a Ebène, zot kapav telefonn nou mintnan. E si bizin fer dokter deplase, vinn kot zot, vinn rann zot enn vizit medikal, vinn konsey zot a zot domisil, nou pou kapav fer li. Donk, mo koumans atann zot lapel, zot kapav telefonn nou lor Mighty normal, lor WhatsApp, zot pou gagn nou. Telefonn nou, pa ezite, medam, mesie, nou kone se enn zafer tre sansib. Nou kone ki ena boukou dimoun sur les réseaux sociaux, toulezour nou trouv sa. Nou ki travay avek piblik, nou travay osi, se monitor bann reaksion e osi bann doleans de bann personn sur les réseaux sociaux, ke se swa an term medikal, sosial, oubien tou sinpleman, si zot anvi koz avek nou, si zot santi zot ki zot pou aleze enn tipe kan zot telefonn nou, zot pou koz avek nou, explik nou enn tipe zot problem ki zot fer fas. Donk, nou, nou pou fer nou enn plezir pran zot lapel e koz avek zot, ekout zot, koz avek zot, konsey zot, oriant zot ver bann dokter, bann spesialis, bann exper, ke se swa Lil Moris oubien a lexteryer, parski Omka inn koumans refer so bann pasian a bann klinik, a bann lopital a Lil Moris. Donk, zot kapav telefonn nou. Ninport ki problem zot ena, medam, mesie, zot anvi exprim zot, zot anvi koze, zot anvi ki zot lavwa et ekoute, et antandi. Donk, 52 58 96 71. Zot kapav telefonn nou. Nou ena osi Omka Foundation ki fer enn travay depi mintnan 3 an. Omka Foundation ki finn avoy plis de 300 pasian a letranze pou ale se fer swagne. Donk, mo ena enn bonn nouvel konsernan de pasian de Omka Foundation. Il s'agit du jeune Mohamed Ahad Konai. Si zot pou rapel, la dernier fwa, nou ti zwe so video donation appeal, kot zot ti remarke ki li ti ena enn problem o pie e ke nou finn aprann avek les experts indiens laba kot li ete sou la responsabilite de Omka Group. Li ena enn stent ki finn deza et poze e li pe swiv so reedikasion pou li kapav amenn enn lavi pli konfortableman ki kapav. Nou ena osi Oklou Mohamed Irshad. Zot pou rapel bien, sa zenn la, li, mintnan, nou aprann avek lekip medikal ki li pou bizin enn bone marrow transplant. Donk, tou sa bann tretman la disponib atraver Omka Group. Nou, nou spesialize dan oriant zot, medam, mesie, oriant lepiblik ver bann swin spesialize ki pa forseman ena a Lil Moris. Nou ena plizier lopital ki partner avek nou. Enn de bann pli gran chain of hospital, group of hospital dan Lenn. Donk, partner avek nou, nou ena le nimero 2 e le nimero 3. Donk, si zot gete an grosso modo, Omka, li encompass tou bann meyer service provider, bann medical service provider, bann lopital an Enn, bann gran chaîne d'hôpitaux ki partner avek Omka. Tre inportan osi pou zot kone dan lekosistem de Omka, Omka, apartir du 23 fevriye, not sa dat la bien, 23 fevriye a 25 fevriye, Omka pou partisip dan enn salon internasional an Inde, kot organize par la Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, an kolaborasion avek Health Advantage India, kot Omka pou et santral. Donk, Omka, sel group ki pena enn lopital, li pou parmi bann pli gran lopital ki ena dan Lenn. Donk, linportans de Omka dan le servis ospitalie e osi le servis de sante an Inde, Omka zwe enn rol tre inportan. Kouma zot inn kapav tande dan lavideo ki nou finn pibliye yer, non, avantier swar, nou ti pibliye enn video kot nou met enn extre du CEO, Misie Taslim Dilou, ki'nn explike koman Omka an Inde finn devlop so sistem. Donk, avek lavennman de Omka so own medical guest house e osi larelasion ki bann direkter de Omka ena avek bann lopital an Inde. Zot bizin konpran, medam, mesie, ke le direkter an Inde, zot travay san relas. Zot travay pou ki amenn meyer sistem, meyer swin a lapopilasion morisienn. Ena boukou dimoun kapav panse ki Omka, nou enn tipe dan le farfetch e osi dan le farfelu. Donk, mo ena le plezir vous annoncer osi ke Omka Foundation Hospital Project is on. Parey kouma nou ti fer Omka Membership, ki nou'nn gagn plizier aderan a se zour. Donk, osi enn mesaz a bann manm de Omka Membership Program. Zot pou et konvie tre prosennman pou la remiz, pou la seremoni remiz de zot kart a zot, zot kart ki pou permet zot benefisie de bann servis, ke se swa bann servis lokal oubien bann servis a linternasional. Mo rapel zot ke Indian local prices pou et permisib, pou et otorize atraver zot Omka Membership Card. Donk, si zot detenir Omka Membership Card, zot pou kapav benefisie si zot pou bizin al fer tretman aletranze, donk zot benefisie de Indian local prices. Donk, komision pou azan, kouma nou ti fini aboli lane dernier, donk sa, li kontigne. Avek Omka Membership Card, zot pou kapav, medam, mesie, benefisie de bann pri lokal ki bann Indian dan Lenn, bann Indian citizen peye dan Lenn, li inikman atraver Omka Membership Card, e kouma zot pe trouve, la vizion du CEO e founder of Omka Group, Omka Foundation Hospital is a must in the ecosystem of healthcare in Mauritius. Donk, enn foundation hospital, imazinn zot, medam, mesie, enn foundation hospital, dernie kri avek tou bann ekipman a la pwint de la teknolozi ki pou permet bann dimoun ki pa kapav afford zot tretman. Nou kone ki le problem, li pa selman enn problem medikal. A Lil Moris, nou, pandan 3 an, Omka Foundation finn evre avek le piblik. 7 zour sir 7, nou al rann vizit a bann pasian. Nou al get zot, zot lakaz, zot telefonn nou, parey kouma zot pe fer an se moman, 52 58 96 71. Zot telefonn nou, zot pran kontak avek nou, misie, madam, pa pe kapav fer nanye, nou'nn al get tou lopital ki ena, nou finn al get tou dokter ki ena, pena okenn solision pou mo maladi. Gras a lintervansion de Omka Group, zot retrouv zot pa selman et asiste finansierman, me osi et asiste imennman. Imennman kifer? Parski ou et akonpagne. All throughout the process, vous êtes accompagné des Mauriciens. Vous êtes accompagné bann manm de la fami Omka. Zot et akonpagne, parski zot bizin kone, medam, mesie, Omka, li pa selman enn group, li pa selman enn lekip ki pe fer enn travay, pe sap lavi dimoun. Omka, se enn gran fami. Omka, se la gran fami morisienn, se la gran fami diaspora osi a letranze. Nou finn gagn boukou kes ki sorti depi letranze, bann Morisien etabli an Erop, an Ostrali, mem Ozetazini d'Amerik. Zot pran kontak avek nou pou fer enn medical escort, par exanp, oubien sinpleman pou demande enn ti konsey ki kapav fer, parski nou kone dan sa bann pei ki zot ete la, healthcare li tre, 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 tre ser, mem an Angleter, NHS, tre, tre ser pou zot kapav al fer sa. Donk, kouma zot pe trouve, enn nou bann partner, Park Hospital, donk 17 lopito an Inde, plis de 4000 beds, multi-speciality, donk Park Group of Hospital, deziem pli gran group, si mo pa tronpe, deziem pli gran group lopito an Inde, donk ki finn permet nou tret boukou pasian de Omka Foundation a bann, si mo pou dir zot, medam, mesie, zot kapav pa tro krwar mwa, me selman li mo devwar pou dir zot an tout transparans ki ena boukou, boukou pasian ki nou trouv zot pri bese, zot pri de zot tretman bese par Park Group of Hospital. Dayer, nou salie misie Sanit e osi le medsin, Dokter Rokmadi ou Dokter Samir Kakar, ki inn fer zot enn plezir et avek nou dan bann emision ki nou finn fer oparavan. Donk, mo pou demann zot, medam, mesie, 52 58 96 71, apel nou, zot pou pas an direk dan lemision, oubien si zot inpe timid, zot pa anvi koze, zot kapav avoy mwa enn mesaz, kouma nou ena an se moman, de mesaz finn rantre. Premierman, mo pou fer mwa enn devwar lir li a lekran. Donk, nou ena Madam Virapen ki finn telefonn nou, dir nou ki li soufer de ostéoporosis. Ostéoporosis, enn kondision ki tous lezo. Donk, lezo afebli. Donk, li ena 58 an, li soufer de ostéoporosis e li pe demande kot nou kapav gagn enn soulazman pou so tretman. Donk, madam, je vais vous demander de nous envoyer tou bann rapor medikal ki zot ena lor sa nimero ki ou'nn avoy nou mesaz la. Donk, avoy nou tou rapor medikal e nou pou fer an sort ki lekip Omka Medical Ebene kapav rant an kontak avek zot. E si bizin fer dokter vinn rann zot vizit a lamezon, Omka Group met sa a zot dispozision. 52 58 96 71, call nou pou exprim ou. Alo Omka, se lemision ki nou vinn met a zot dispozision, internot ki pe get nou. Donk, si zot ena bann fami ki malad, oubien zot mem zot malad, si zot ena zot vwazin ki res dan bout semin kot zot ki malad, ki zot kone bann vie dadi, bann vie tati, bann vie dada res tousel, pena personn ki al get zot e ki zot malad, fer nou kone, nou, nou pou fer enn devwar al get sa bann dimoun la devan zot laport, nou pou al get zot dan zot lakaz. Nou ena deziem mesaz de lapar de madam, not madam Aurélie, age de 18 an, ki dir nou ki li soufer boukou de douler pandan so bann mens. Donk, ki konsey ki li ena par rapor, ki konsey ki li demande par rapor a alezman de bann douler? Donk, madam Aurélie, donk nou pou fer nou dokter pran kontak avek ou pou kapav donn ou enn counseling par rapor o douler de reg ki ou pe gagne. Donk, nou ena ou nimero telefonn e nou ena ou bann koordone. Donk, le medsin de Omka Group pou fer li enn devwar rapel ou, madam Aurélie. Donc, mesdames, messieurs, j'attends votre appel, 52 58 96 71. Entre-temps, mo pou demann à la régie si on peut passer la vidéo de patient de Omka Group, Abdul Sattar Abdus Salam, ki deza an Inde, li finn pran lavion yer, zot inn kapav get la vidéo sur Omka Foundation, la page Facebook de Omka Foundation. Li deza an Inde, pe koumans resevwar so tretman. Je passe la vidéo du patient Abdul Sattar Abdus Salam. Le numéro de compte, zot kapav fer zot kontribision, c'est le 000 450 149 980, 000 450 149 980. Total amount needed, c'est de 648 000 roupies. Donk, nou get sa ti video la e nou rezwenn zot an studio. Niraj fer koumsa avek mwa, dir mwa, savedir li pa ankor pre pou pas la video. Donk, mwa, medam, mesie, 52 58 96 71, mo pe atann zot lapel. Zot kapav telefonn nou, kouma ladernie fwa zot inn fer, boukou pasian finn telefonn nou e zot inn kapav gagn enn soulazman par rapor a la priz an sarz de zot ka, pardon, par Omka Group, kouma zot pe trouve sirtou bann platform de Omka, sur YouTube, sur Facebook, même sur TikTok, là où on est présent. Donc, zot pe trouv le travail accompli par Omka Group pendant 3 ans, plus de 300 patients ki finn gagn zot soulazman medikal, finn gagn zot tretman atraver, bien évidemment, la générosité de tout un chacun des Mauriciens, de la grande famille mauricienne, de la grande famille Omka, la diaspora aussi, qui nous a aidés beaucoup pour faire sa rev la vinn posib. Le rêve du CEO et de founder, Monsieur Taslim Dilou, ki inn met à la disposition tout un écosystème médical et aussi financier pou kapav ed bann dimoun. Est-ce qu'on peut passer en pause jusqu'à ki nou gagn la vidéo de Monsieur Abdul Sattar Abdus Salam? Nou pou ena le CEO ki pou avek nou sur le plateau. Si zot anvi telefonn li, koz avek li, mesdames, messieurs, 52 58 96 71, le numéro à faire pou ki zot kapav zwenn nou live sur l'émission, dans l'émission Alo Omka, enn emision ki nou pou la, nou pou live avek zot pandan tout la soirée ce soir, e nou anvi ki nou gagn zot response atraver zot bann call e atraver zot bann mesaz. On se retrouve en studio après cette courte page de pub. Bienveni dan biro Omka Eben. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Eben, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Eben Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, se Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Eben, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot li pa get enn pasian kouma li pe bizin fer tretman a lexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Eben isi. Nou air medical escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou informe. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor devan pasian. Bann dimoun mo'nn asize, toultan mo'nn bouze, mo'nn travay, kot ena pou ede, nou ede, me selman zordi mo dan enn sitiasion koumsa, li vreman pa fasil. Dokter lopital inn dir mwa koup mo lipie. Lopital inn dir mwa koupe. Si ou pena finans, ou pe soufer, koup ou lipie. Mo pena kontantman kot mo ete. Oui, allô, bonsoir madame. Oui, bonsoir. Vous êtes dans Allô Omka. Bonsoir. Oui, oui. Juste un petit renseignement avec vous. Oui, madame. Il y a une madame appelée Anusha Raghubar. Oui, madame. Mo pou demann ou pa pran okenn nom. Oui, nou kone, on a vu la vidéo sur Facebook. Non, mo ti kapav gagn so nimero personel, silvouple. Mo pe rode mem so nimero, mo pa pe gagne. Lerla mo ena trouv ou. Oui. Mo ena trouv Omka lor Facebook. Oui. E la mo dir, nek si enn kikenn kapav nek donn mwa so nimero personel, silvouple. Ok, mo pou esey get avek lekip si nou ena so nimero personel, nou kapav avoy ou sa hors antenne. Rappelez-moi votre nom, madame ? Mo apel Charlène Chottou. Charlène, d'accord. Allez, mo pou... Mo online la. Oui, vous êtes en direct, tout le monde vous entend. Vous êtes sur Omka. Allô, Omka. Ah, oui, oui, ah, sorry, hein. Enfin, si zot ti kapav, mo fer enn ti zafer pou sa madam la. Enfin, oui, mo pa kone, mo pe bien exprim mwa, mo pa pe kone. Wi, non, sa lemision la pou ou sa, madam, mo kone nou resanti parey kouma ou, nou finn trouv lavideo, plizier video nou finn trouve, e, Anfin, mwa, mo pa pe kone, mo pe nek scroll lor Facebook, la, mo nek al trouv sa nimero la. Wi. Mo dir, ekout, si mo kapav nek telefone, rod sa madam la so kontak. Me si zot kapav fer enn kiksoz pou sa madam la. Ou kone, leker fer mal. Exactement, madam. Ou kone, parfwa nou realize, si nou ti pou met nou, mwa, dan so plas, kouma nou ti pou, mwa, resanti, sirtou sa zanfan la. Definitivman. Parfwa, kan nou get sa bann video la, leker fer mal, misie. Ou kone, stigmatism nou, me si nou ti kapav fer kiksoz, me nou ti pou ena posibilite, nou ti pou fer li. Nou kone li difisil, me omwin bann dimoun, kouma dir, ki kapav, omwin bann asosiasion, anfin, mo pa kone mwa, a enn bon antander, fer kiksoz pou sa madam la. Ou kone li bien difisil. Ou kone lane dernier, nou isi, nou ti ena enn fami ki, anfin, mo pa pe rod dir sa mo la, atansion, li bles kikenn, me li fini ale avek sa mem maladi. Li bien difisil, sirtou pou lafami. Anfin, bann dimoun ki pas ladan ki kone. Me mo remersie ou, madam, pou ou lapenn ki ou finn pran pou telefone de lapar d'enn kikenn. Ou konn li personelman oubien ou zis trouv? Non, non, mo pa konn li personelman, mo zis trouv so bann video lor so, e mo remersie zot osi, parski boukou video mo trouve ki zot fer, zot ed boukou dimoun, mo remersie zot pou sa, mwa, au fond du cœur, parski ou kone, parfwa dan lafami, kouma dir, kan enn zafer koumsa pe pase, bizin dir, kouma dir, enn siklonn, zot la, kouma dir, zot pe donn enn lame, kouma dir, pou fer kiksoz pou sa bann dimoun la. Definitivman. Anfin. Me madam, ou ena boukou kouraz ki ou'nn telefone de lapar d'enn inkoni ki ou pa konn li personelman, me ou pa finn res insansib. Nou salie sa a Omka e nou pou fer enn demars si nou kapav met ou an kontak avek sa madam la. Silvouple, silvouple, misie. E ofet, exkiz mwa, mo pa ti kone si pa mo an live. Wi. Mo'nn al dir sa madam la so nom, anfin, mo pa kone, exkiz mwa si mo'nn al dir kiksoz ki pa bizin. Non, se pa grav, madam. Kan ou pe ed kikenn, ou pe fer avek enn bon lintansion. Donk, nou, on n'a pas de souci avek sa. Donk, mo espere ki madam la tann ou, tann ou lapel e ki li kone ki li pa tousel e ki ena enn popilasion morisienn deryer li. Mersi boukou, madam. Mersi boukou, misie. Silvouple, nek pa bliye mwa, nek fer mwa rann, mem enn ti mesaz, enn ti soz, nek fer mwa rant an kontak ek sa madam la. Definitivman. Mo'nn avoy li plizier mesaz lor Facebook, me li pa pe reponn. Mo'nn mem met enn post, tousala, me mo dir si kikenn ena so nimero, anfin, si kikenn pe tann mwa, nek avoy mwa enn ti mesaz, donn mwa so nimero. Dakor, madam, oubien bann internot ki pe tann nou, zot kapav rant an kontak avek nou pou kapav ed sa madam la, ed enn lot dimoun. Extraordiner, madam, extraordiner. Mersi boukou pou lapel. Mersi, mersi boukou. C'est vraiment touchant. Mersi boukou, misie. Au revoir. Au revoir, bonne soirée. Bonne continuation. Mersi boukou, madam Charlène. Madam Charlène ki'nn telefonn nou, li'nn trouv enn ka lor rezo sosio, li pa'nn kapav res insansib, li kone ki Omka kapav fer le pon pou trouv enn solision pou sa madam la, donk li finn desid pou telefonn nou. Mersi boukou, madam Charlène. Nou espere ki ena plizier Charlène ankor koumsa dan plizier landrwa dan Lil Moris an antie, ke zot kapav pa res insansib a douler de bann personn, sirtou dan kote medikal. Sa madam an kestion ki li pe koze la, se enn madam ki nou finn trouv so ka avan mem ki nou koumans lemision. Nou ti pe diskit enn tipe lor la, a la redaksion de Omka Santé Plus, e ki nou kone ki se enn moman tre difisil e ki, kan tou dimoun tourn ledo avek ou, nou kone ki ete sa, parski nou, bann manm de Omka Group, nou'nn pas ladan nou isi, tou dimoun dan Omka Group, kelkepar, nou finn ena enn experyans kazi similer, kot nou retrouv nou ki pena personn a nou lekout, pena personn ki pe la pou tann enn lame pou ed nou, ki pou donn nou sa ti koudpous kot nou kapav sirmont enn moman difisil. Donk, madam Charlène finn telefonn nou, li finn pas a lantenn. Mersi boukou, madam Charlène, ki'nn telefonn nou pa pou li, li'nn telefonn nou pou enn lot dimoun ki pe bizin led. Mersi boukou pou sa gran konpasion ki ou finn fer prev e ki ou finn pas a lantenn de Omka Santé Plus dan Alo Omka pou fer enn enn reket pou ki nou kapav met lame ansam pou ed enn lot madam. Nou kontign resevwar zot lapel, medam, mesie, 52 58 96 71. Mo pou demann a Niraj si nou kapav fer Misie Taslim Dilloo rant dan studio. Nou pou ena le CEO avek nou. Donk, si zot anvi koz direkteman avek Misie Taslim Dilloo, zot pou kapav telefonn nou lor 52 58 96 71. Nou pou pas lapel an direk. Zot kapav telefone si ou pe bizin bann ransegnman medikal oubien si zot pe bizin ki nou fer akseler zot prosesis pou zot kapav resevwar de led medikal, zot kapav resevwar zot tretman. Donk, zot kapav telefonn nou sur le 52 58 96 71. Kouma madam Charlène fek pas a lantenn, li pa finn telefonn nou pou li. Parey zot alamezon, si zot konn dimoun ki dan enn sousi medikal, zot konn enn dimoun ki dan enn problem medikal, zot kapav fer zot devwar de sitwayin e montre boukou de konpasion, e zot kapav telefonn nou de lapar de sa bann personn la. Nou, nou pou fer zot enn devwar pou ki nou kapav met zot an liezon. On passe en pause, nou sanz batri dan kamera e nou revinn dan studio avek le CEO e founder of Omka Group, Misie Taslim Dilloo. Bann dimoun, mo'nn asize, toultan mo'nn bouze, mo'nn travay, kot ena pou ede, nou ede, me selman zordi mo dan enn sitiasion koumsa, li vreman pa fasil. Dokter lopital inn dir mwa koup mo lipie. Lopital inn dir mwa koupe. Si ou pena finans, ou pe soufer, koup ou lipie. Mo pena kontantman kot mo ete. Ni mo fami, ni mo mama. Enn fason koze, mo mama, mo papa gagn mo traka plis ki zot traka. Tousala kalsifikasion lezo. Ou trouve mous pe vini la. Mo ena enn larter ki pas la, e mo ena ner inn detase. Inn koumanse par Streptobacillus. Vwala sa, se bann kalsifikasion ki sorti dan, kan fer debridman la, la gagn sa, vwala. Ena enn abse la. Ok? Enn, kouma, pa abse sa, se enn glann. Inn fer koupe, inn tire. Kan mo'nn sap lor desenn dal, mo'nn tonbe, mo'nn al tom dibout. Letan inn fer opere, inn tir sa soz la, inn fer tir sa glann la, mo lipie inn retourn normal, ti ena enn ple la. Korek, ti ena sink zagraf. Alor mwa ki mo'nn fer, mo'nn panse, apre de trwa semenn, mo panse mo'nn bien, mo'nn korek, mo'nn al travay. Be, zot met zagraf metal la, ok? Mo'nn al travay, dan loto la ti ena lera. Lera, dan aircon loto gagne sa, hein, lera. Ena lera zot de se sa inn gagn dan mo zong. Kan inn fini, mo'nn rins mo lame ar zavel, plis ena enn hand cleaner ki nou servi, bann mekanisien lot lot. Mo'nn lav mo lame ar sa, mo pa ti kone sa mikrob la tas dan mo zong. Mo lagres, mo laser pe koule, mo donn loder. Lor 33em tes ki bann la al kone mo'nn gagn Streptobacillus atraver. Anfet, kouma mo'nn al gagn sa, sa zagraf la inn desire, inn desir mo laser. Letan mo'nn al klinik, mo dir dokter, be, mo pe gagn brile la, mo pa fer aksion la la. Mo al pran sa mikrob la, mo met ladan. Mo trouv mo dernie laport, mo'nn vinn tap laport Omka. Mo trouve ki ena, kouma dir, nou pe mont step by step, nou pe monte. Mo pa'nn trouv mwa lor palie, inn res an plas. Me mo atann enn bon repons de zot. Bienvenue dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot pe trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donk, se Omka, nou believe tre fortman dan le prinsip de linovasion. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie ki nou pou inform nou. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Coming to India for treatment and surgery is a very big decision. Many people used to hire agents to come for treatment in India, but agents are simply salesmen. When your health is on the line, you don't need a salesman, you need a medical partner. And at Omka here, we are your medical partner. We don't wait for you to arrive to India to start your treatments. Your treatment starts way before in your own country, where our own doctors and medical team consult the patients in their home country and start the procedure. We have our own team who handle all the paperwork, the visa assistance, and the flight booking tickets. On the other side, we have our Indian team ready, waiting for the patients to land in India. We take care of the A so that you can get to the Z. In critical emergencies, every second counts. And we have our own air medical escort team so that we can assist the patient whether they are in critical condition, emergency condition, and our medical escort team take care of the patient to travel to get the treatment in India. And also, if a patient needs to travel back to their home country with a medical escort, we have our own team, and that's why we can provide the best, the lowest cost for any medical escort worldwide. At Omka, we give you options of hospital, we give you options of accommodations. We are pan-India services where a patient can choose wherever they want to go in India to get their treatment. Talking about the guest house and hotels, we give you options, starting price as from 1500 Indian rupees, the lowest in Delhi. And we bring our own medical team for physiotherapy in patient's room so that we can cut costs and get the patient a better and smooth service. From your home to our hospitals, you are never alone. We are with you till your treatment is over. At Omka, we'll find the best doctors, the best hospitals, the finest accommodation and affordable, so that you come here for the treatment and get the treatment done smoothly. Whether you speak English or French or Mauritian Creole, we are here to provide you the best service in your language. So here, even for French-speaking person, you can come to India with Omka. You have the peace of mind. Choisissez la tranquillité d'esprit, choisissez Omka. De retour dan studio de Omka Santé Plus, lemision Alo Omka. Mo rapel zot, medam, mesie, se zot lemision. Zot telefonn nou ninport kan zot bizin nou. Zot kapav telefonn nou an se moman mem, 52 58 96 71. Nou ena enn profile lor Facebook, enn komanter ki du nom de MBC Info. Donc, je pense pas que se kont ofisiel. Donc, li finn dir ki fin desam, tou dimoun ki ena kont an bank, inn resevwar intere an saving, zot ti kapav fer enn don a bann institision kouma Omka. Nou ena Pipo Sailesh, Pipo Sailesh ki dir nou, ayo Bondie, ed sa bann dimoun la, mo kone lapriyer, wi, me sa bann ka tretman la demann finans, silvouple, o nom de sa bann pasian la, si kikenn kapav fer mem 10 roupi de kontribision, nou tou kapav kontribie kiksoz, panse sa bann dimoun la ki pe soufer. E li'nn dir osi enn gran mersi a madam Charlène, non, se madam Charlène mem, se Charlène ki'nn fek koz avek nou. Donk, madam, lekip pou fer ou gagn nimero de sa personn la, si nou ena nimero de la personn. Grand plaisir pour moi d'accueillir dans les studios, dans ce studio, Monsieur Taslim Dilloo, founder and CEO of Omka Group. Donk, medam, mesie, si zot anvi telefonn Misie Taslim Dilloo, zot kapav telefonn nou. Li lamem, CEO lamem. Si CEO dir kapav pran, ale toutswit, nou kapav fer ou al gagn ou tretman toutswit. Donk, Misie Taslim Dilloo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bonswar, bienveni. Mo pou demann ou koz enn tipe pli pre dan mikro. E sirtou, parski nou kone ou bien timid, ou koz tre, tre dousman lor mikro. Mo pou demann ou azordi dan Alo Omka, koz enn tipe pli for, koumsa tou dimoun pou kapav tande. Premie kestion ki mo ena pou ou, Alo Omka, se enn emision ki nou desid pou ouver lantenn a bann dimoun. Donk, lepiblik, li kapav telefonn nou. Kifer lanpati de Omka Group koumsa avek lepiblik? E assalamu alaikum, e tout lapopilasion, bonswar. Tout lapopilasion morisien. E, Ali, premie zafer, mo remersie twa pou to gran travay ki to pe fer. E kifer nou'nn ouver lantenn pou lapopilasion, biensir, nou'nn trouve ki, vwala, Omka, le bi kan nou'nn kre Omka, se pou ed lapopilasion. Ok? E nou pa'nn koumans mision koumsa, ou nou'nn trouv li akoz enn biznes pou fer enn travay. Non, nou la, nou kone ki nou ena sa commitment la pou amenn enn solision pou bann dimoun ki vreman dan difikilte. E li tre inportan ki mintnan, kan nou grandi, nou pe expand, ki nou kapav ed la maximum lapopilasion dapre nou kapasite. E lantenn, li fer nou vinn vizibilite plis, e osi, bann dimoun ki pa pe kone kouma pou kontakte nou, zot ena enn opsion pou rant an kontak avek nou toutswit e kouma nou kapav sav zot lavi. Sa, se enn tipe le bi di studio, di Alo Omka. E sa, se tre inportan pou lapopilasion morisienn, kouma nou kapav amenn enn solision pou zot. Trouv, depi 2017 mintnan ki Omka Overseas Medical Care Assistance Limited opere, ou finn get boukou pasian, ou mem personelman, ou finn amenn boukou pasian aletranze pou kapav al resevwar zot tretman. Eski le problem de tretman medikal a Moris, eski li enn problem ki ankor touzour pe pran de lanpler? Problem la, li la. Nou ena plizier bann multi-speciality treatment ki pa available Moris. Nou koz enn sinp, se enn transplant lefwa ki pa kapav fer a Lil Moris. E sa bann exanp ki nou kone ki, vwala, nou pe oblize ouver laport, nou bizin kontign ouver laport avek Lenn ou bann lezot pei ki nou travay pou resi amenn enn solision. Se tou sinpleman sa. Rod enn solision pou sa bann dimoun malad, ki nou kone ki kan enn dimoun malad dan enn fami, detres, lafami mem, tou dimoun ozalantour, li rant dan enn detres extraordiner. Kot sa lide pou vinn an asistans de sa bann dimoun la, de sa bann manm de lafami la, vini? Nou koz depi 2017. E background, mo infirmie. Mo'nn koumans travay, mo dan premie batch de Apollo Bramwell, kan li ti koumans so lopital. Savedir avan mem Apollo Bramwell ouver, met so premie pier, se nou premie batch nursing ki ti kree. Se premie private nursing school ki ti ena Moris. E nou rant, mo ti dan premie batch, dan premie batch, inn fer mwa aprann boukou kiksoz avek lexperyans, parski ti enn prive, li pa ti gouvernman, li enn asosiasion prive ki BAI alepok ti ena. E ti ena enn vizion pou amenn enn solision pou Lil Moris. E dan sa premie batch la, inn permet mwa aprann boukou kiksoz, diferaman avek minister so nursing school. Inn permet nou gagn le premie diplom a Lil Moris pou nursing, wi. Se premie diplom ki ti ena, be, tou ti ena sertifika. E sa inn permet mwa aprann boukou kiksoz. E anmemtan, Apollo pe devlop so lopital, pe mont so lopital. E mo'nn gagn sa oportinite la pou aprann kouma enn lopital, enn multi-speciality hospital, e Apollo se private hospital, pa ti ena Moris. Wi. Inn mont sa lopital la, e mo'nn gagn akse avek bann la pou aprann boukou kiksoz. E mo'nn travay dan cath lab laba, apre mo diplom an nursing. Mo'nn kontign aprann, mo'nn fer mo BSc a Leeds Metropolitan, Langleter. E kot sa inn permet mwa aprann ankor kiksoz an term de medikal, expert dan sertin domenn kardiak. E lasal operasion, sete mo domenn ki mo ti ete. Cath lab, se enn plas kritik, ki bizin aprann boukou, bizin ena boukou de disiplin e de riger pou kapav travay dan enn departman koumsa, wi. E osi, bann gran dokter isi, a Lil Moris, ena ankourazman pou fer training dan Cardiac Center, kot Apollo ti fer mwa al Cardiac Center pou enn training spesializasion pou fer lasal, pou fer loperasion kardiak. E sa inn permet mwa konpran boukou kiksoz. Pa selman enn infirmie ki travay dan lasal, non, me enn infirmie ki gagn lexperyans lor leadership, kouma enn lopital inn monte, ki savedir JCI. Apollo, sete premie JCI accredited dan Losean Indien ek dan Lafrik. Wi. E mo ti parmi dan sa batch pou amenn sa akreditasion JCI la a Lil Moris. E Dawood Rawat ki ti fer enn exelan travay pou Moris, hein, li met enn bote koumsa. E anmemtan, sa inn permet mwa aprann boukou kiksoz. E mo lafami, enn fami ki dan biznes, ki antreprener, textil. E mo'nn trouve ki, vwala, nursing li la, mo'nn fer apepre enn 3 an, 4 an dan Apollo. E mo'nn gagn expertiz kardiak. E anmemtan, mo'nn gagn loportinite pou travay avek enn laboratwar ki apel Medtronic. Medtronic, li fer tou pacemaker, cardiac, valve, stent. Wi. E mo ti reprezantan atraver Unicorn. Unicorn, se enn lider ki ena a Lil Moris, an term de konsomab ek osi medikaman. Mo ti travay avek zot, enn gran respe a Misie Sadek Varda e Misie Ganesh osi, ki toultan zot ankouraz mwa pou fer enn kiksoz, e zot fer mwa konfians osi. E boukou tender nou'nn travay, boukou kiksoz nou'nn plase dan gouvernman e osi dan prive. E sa inn permet mwa ankor enn fwa rant dan enn leadership lor kote konsomab, me mo servi mo skill infirmie, lasal operasion, pou kapav amenn solision. E sa inn devlop mwa osi pou konpran ki nou pe manke a Lil Moris, parski nou pe gagn bann laboratwar amerikin ki mo pe reprezante pou Moris ek sertin pei Lafrik. E mo kone ki, vwala, ena kiksoz ki manke, e ena kiksoz ki bizin amenn Moris, e atraver tender, atraver minister, nou travay boukou kiksoz, e boukou bann prodwi inn koumans rantre. E an tan e lie, nou ena bann prodwi, par exanp, enn prodwi ki apel Reveal Link. Se enn prodwi ki li study ou leker, ki ou met li an sibkitane, pre avek ou leker, e li study ou bann risk kardiak, et cetera. Wi, wi. Ti ena boukou bann dimoun ki ti pe gagn problem leker, pa kone se kwa le problem. E nou ena, wi, mo ti amenn premie Reveal Link a Lil Moris, nou ti fer sa dan Victoria Hospital, so Cardiac Center, so Cardiac Center, Victoria Hospital. Mo rapel bien, Dokter Doma, e ti fer sa avek Dokter Doma dan lasal operasion, e se mwa ki bizin dan lasal operasion, plas prodwi la, plas limplant. E sa inn amenn mwa, inn grandi mwa mem an term de infirmie, me osi inn permet devlopman le kote medikal dan Lil Moris. Sa se enn prodwi, nou amenn ankor bann lezot prodwi ki pa ti ena a Lil Moris. Savedir, kan mo ti pe travay mem, mo karyer, se amenn enn solision dan pei, e nou devlop li kan Apollo ti la, e kan mo ti kit Apollo, se mo koumans lor kote bann prodwi. Mintnan, ou pa, sorry, mo koup ou, ou pa selman pe rod solision dan Moris, ou dan Lafrik osi. Lane dernier, ou'nn res pli boukou dan Lafrik ki dan ninport ki lezot pei. Tre rar ki nou gagn ou lor plato isi. Lafrik, kouma ete pou devlope Lafrik, le sistem healthcare? Wi, Lafrik, se enn gran kontinan li mem. Mo terminn sa kote mo karyer la, e kouma ki nou plase, e osi mo permi, ena enn oportinite pou mwa osi, pou mo, bann la kone kifer mo'nn kre Omka, ki rezon nou'nn kre Omka. E apre sa, mo'nn gagn oportinite pou travay Itali, enn laboratwar ki apel LivaNova, li fer heart and lung machine. Savedir, kan nou aret enn leker, se nou bizin laparey ki bizin aret, pomp disan. Aret leker. E dan tou, bizin dir, dan tou loperasion, lasal operasion ki ena Moris, ena mo lame, le kote cardiac surgery. Se nou koumans set up bann specialist center e kre le cardiac surgery avek laparey ki nou ti ena pou amenn a Lil Moris. Nou pe koz cardiac center. Wi. Nou pe koz Wellkin. Nou pe koz City Clinic. Nou pe koz Clinique du Nord. Zot met sa bann laparey ki apel LivaNova, se enn Rolls Royce, pou kapav dir, an term de heart and lung machine. An term medikal, donk, se du haut niveau. Du haut niveau. E sa laparey la, li amenn boukou solision e nou sir ki nou pasian kan pe fer loperasion kardiak, se safe. Savedir nou pe fer enn loperasion leker, nou kone ki pasian la, li pe gagn meyer laparey ki pa pou ena bann problem ki vini apre loperasion. E li tre inportan sa, nou servi the right equipment, the right teknolozi e osi laparey pou amenn enn solision pou enn pasian ki fer. E azordi, mo very, very proud to say ki Moris, li form parti de bann meyer kardiak ki ena atraver Lafrik. Ah wi, hein. A Moris, nou pa pou kapav deny sa, hein. Nou pa pou kapav deny. A Moris, swin kardiak ki gagne, extraordiner. Extraordiner. D'ailleurs, sapo a Dokter Ganesh e so lekip ki fer enn travay extraordiner. Mo papa mem ti fek fer bypass e inn fer avek Dokter Ganesh e Dokter Sooknandan, que je salue d'ailleurs. Gras a zot, mo papa an bonn sante azordi e li pe kapav fer so bann zafer. Enn gran respe a Dokter Ganesh, bien sir. Mo la azordi, se Mo dir, kan ti infirmie, ti dan sal operasion, se li donn mwa boukou sipor pou aprann. Pou aprann, e zordi mo la, se tou sa bann dokter la ena zot lame ansam ek mwa pou nou kapav devlop enn kelke soz isi a Lil Moris. E kan mo koumans travay laparey kardiak, ki ti baze Itali, avek enn konpagni isi ki ti pe reprezant li, e li permet mwa pou al Lafrik. Li permet mwa pou devlop Lafrik, parski nou ti ena bann laparey pou reprezant an Afrik, pou plas bann laparey la dan Madagaskar, et cetera. E kan nou plas laparey, tretman, nou explike, nou train bann cardiac surgeon, nou explik zot kouma bizin fer e kouma pou bizin plas bann valv, et cetera. O moman ki zot koumans servi laparey ki servi dan Lerop, servi dan Lamerik, se mem laparey ki servi, ki nou pe servi dan cardiac center isi, ou cardiac, dan bann lopital prive isi. Se mem laparey, mem standard, mem Madagaskar osi parey. E train dokter, me apre enn sertin letan, apre enn 3 mwa ou 6 mwa, dokter la inn gagn so expert, inn konpran laparey, inn gagn so sertifika de Itali, Ivanova ou Lamerik, ki nou donn zot ki certified, li kapav servi laparey la. Zot opportinite ouver dan Lerop. Nou pa pou kapav anpes personn travay dan Lerop. E Lerop bizin Afrikin pou travay dan zot lopital, parski zot bizin, an demann. E bann la bouze, al dan Lerop pou travay. Nou retrain enn lot dokter, nou revini, nou retrain enn lot dokter. Reparey ankor enn fwa. Dokter gagn experyans, apre sa gagn opportinite pou travay dan lezot pei, an Erop, pou resi fer sa. Nou pe koz Lafrik, ali. E mo'nn trouve ki, vwala, nou plas laparey, bann la inn aste laparey ki vreman ser, hein, koute sa bann laparey la. E finalman, nou trouv nou bann pasian res standby. Nou, nou met laparey dan Lafrik pou kapav fer loperasion toutswit, sov lavi dimoun dan Lafrik. Se pa pe pran pasian pe al dir ou la, se nou pe fer tretman on the spot, dan pei. A Moris mem. A Moris ou dan Lafrik ou Madagaskar, ou pei ki mo ti pe met laparey. Finalman, nou trouve ki pasian bloke, tretman pa pe kapav fer parski surgeon la mem pena. Alright? E la, nou pe koz an 2017, ki le vizion inn koumanse, ki le medical tourism an Inde pe pran enn filier, pe grandi, grandi, e Linde pe vini avek enn meyer pri. E an 2017, an 2018, FICCI, e FICCI se Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. Industry, inn invit mwa. Parski mo deza fer laparey, mo deza fer network, e nou deza dan konsomab, nou deza pe fer sa bann prodwi la isi, tender, et cetera, pe travay Lil Moris, nou pe grandi, nou pe happy, mwa, mo fini grandi personelman. Mwa mem, mo ti fini grandi, mwa, mo ti fini ena tou bann zafer ki pe bizin, imazinn zot, e nou pe vann enn laparey, se vreman enn bon domenn, e ki finansierman osi, ti korek pou mwa. Me finalman, kan nou trouv, kan mo'nn al an Inde pou invitasion de FICCI pou esey devlop le sistem, gete ki sipor ki lopital Linde kapav amenn an Afrik, le bi sete pa Moris. E mo'nn konpran ki, vwala, ki ena enn opsion ki ena pou nou bann pasian. La, nou pe dir an 2017 la, hein. E ki bann opsion ki ena pou nou bann pasian, si an ka pena tretman ou kelke soz, e li vre, pena tretman dan boukou bann pei Lafrik, nou dir, ok, nou ena enn opsion pou kapav sov lavi dimoun, me selman medikalize. Savedir, mwa, mo skill ki mo ena avek Lafrik, e osi mo travay ki mo deza fer pou amenn evolision, inovasion, teknolozi dan pei Lafrik, ki mo'nn amenn deza souvan a Lil Moris. E mo dir, vwala, nou kapav servi sa opportunity la pou sov lavi dimoun osi. Mo'nn koumanse, e de lopital inn koumanse, mo'nn koumans avoy de trwa pasian an Inde, bann pei ki ena, e osi, nou'nn trouve ki bann pasian inn happy, zot inn gagn zot tretman, e le kou osi inn bese. Le bi, se sov lavi dimoun toutswit. E sa e rekomande par WHO. Si pena tretman dan enn pei, se nou bizin servi le pei vwazinaz ki pli pre, ki pli pre pou al fer li gagn so tretman. So tretman. E sa, inn permet nou pou konpran enn tipe Linde, pou konpran enn tipe kouma sa fonksione. E lerla, nou konpran ki, vwala, ena enn problem, pa selman problem ki ena dan Lafrik, e osi Seychelles, Losean Indien, kom Seychelles e de trwa pei ankor. Mo'nn koumans le konpagni de Omka, Overseas Medical Care Assistance Limited. Mo dir, ok, se enn filier ki mo bizin pran challenge momem, koumans enn nouvo domenn, ki pa ti fasil. Imazinn zot, mo deza pe korek, mo deza pe travay, mo deza happy avek mo lavi. Me dir, Bondie inn kre met mwa la dan domenn medikal. Mo pa ti anvi vinn nursing, ok, me inn Kan Bondie inn deside enn kelke soz, se ena enn bi deryer. Wi. E mwa, mo enn krwayan, ale. Mo enn krwayan ki mo kone ki mo ena pou kit sa lemond la pou ale. Me avan kit lemond, si nou kapav fer kiksoz pou lapopilasion, vreman, li pou, li pou, go for it. Nou bizin seye. Bizin fer li. E mo sipor, mo lafami ti par deryer mwa, mo frer, Taufik, ek Shahrukh, e mo mama osi, papa, zot ti deryer mwa, parski zot deza ena biznes. Nou dan biznes poul, nou dan biznes textil. Nou ti ena bann show ki nou ti pe fer, bann fashion show ki ti la, parski se enn karyer ki la, e kontign la mem, le fashion, le textil. E bann enn ankourazman ki to anvi koumans enn nouvo fil, to anvi koumans enn nouvo, me kone ki si ena, ninport ki arive, parski pa ti existe sa, dimoun pa fer tretman alexteryer. Wi. Ti ena, ti tre rar, li ti tre rar. Ti pe ale, dimoun ti pe ale kan ti pe gagn difikilte, me pa ti ena enn ekosistem, pa ti ena enn servis kot nou, pa ti ena enn servis ki dimoun la kapav, enn one-stop shop, kouma dir, zot vini, zot bizin servis, enn tretman, donk. Exakteman. Donk, ou finn met sa, enn dimoun la, inn met enn komanter, Misie Taslim, Madam Violaine Léoville, li met enn komanter, li dir, sa enn dimoun ki merit enn dekorasion pou le 12 mars. Li remersie ou, li dir ou, mersi misie pou tou seki ou finn fer dan domenn medikal. Donk, e madam pe dir ki piblik pe trouve ki le 12 mars, bien. Non, me boukou, nou, deko ou. Boukou, boukou dimoun pa konn mwa personelman. Wi. Zot zis trouv mwa pe pran pasian pe al deor. Wi. Pran pasian pou al deor, se pa enn biznes sa, li. Se fode ou leker, ou kone ki ou'nn kre sa pou kelke soz. Wi. 2018, inn koumanse, mo'nn koumans parey. Mo'nn koumans konpagni isi a Lil Moris. Le bi, se pran pasian Sesel, pou amenn Moris. E parey kouma mo dir zot, pou kre konpagni a Lil Moris, se pou devlop Moris, nou ena enn gran lopital. E li welcome azordi, se ki la, ki ena tou infrastriktir, ti ena robotic surgery, ti ena tou bann zafer. Wi, ti top notch, top notch, kan ti fek ouver, wi. Anfin, devlopman inn arive, li ankor top, li ankor ena tou so teknolozi. E biensir, toultan mo siport mo bann lopital Moris, ki City Clinic, ki li Sikir, ki li Artemis, ki la Moris, kot nou kapav trouve ena enn solision, nou bizin kapav, sa se nou lil, se nou pei, mo pa pli kontan mo pei ki enn lot pei. Wi, nou la, nou grandi la, nou bizin kontign amenn enn solision. Le bi, se pran pasian dan Lafrik, Sesel, pou amenn Moris, parski mo deza ti pe travay avek Sesel, avek minister laba, lor kote konsomab, tender. E mo ankor rapel le CEO du Victoria Hospital, e li dir mwa, ok, li pou, li bon. Victoria de Seychelles, ou pe dir la, hein? Ki li pou keen, parski mo deza ena enn bon relasion avek zot lor term konsomab, ekipman, et cetera, ki pe deza pe plase, ki li bon, ki si ena kiksoz pou kapav fer Lil Moris, li pou bon. Mo dir, mo fer sa liaison la isi. Madagaskar, mo dir, mo pe avoy an Inn, et cetera. Bann ka ki pa kapav fer, nou koumanse. Me kouma nou koumans domenn la, nou trouve ki, vwala, ena kiksoz osi, bann ka ki vreman difisil a Lil Moris, ki pe bizin vwayaze a lexteryer, e li form parti de lekosistem ki nou fer. E pa nou koumans li koumsa, nou koumans pran pasian momem, mo koumans vwayaze, mo medical skill, mo nursing skill, mo pran pasian, mo train mwa lor aviation, mo konpran aviation, mo kone ki pe bizin plase lor aviation, e mo koumans travay. Pran pasian la, a lexteryer, momem mo ti pe fer tou ka a lepok, kit Moris, ale vini, parski mo ena enn commitment. Mo kre enn sistem, mo ena enn commitment pou lepei mem. Imazinn, mo koumans biro, mo koumans fer de ti Facebook, et cetera, ki nou la. Dimoun koumans vinn avek nou. Dimoun koumans kontakte nou, blood cancer, leukemia, pena tretman isi a Lil Moris. A lepok, kouma nou ti an 2018 la. E nou koumans ouver laport, e bann pasian ki ti bizin akonpagne par enn medical team, mo ti pe fer, mo fer li, e oksizenn dan avion, ale vini, tou le semenn ale vini, ale vini, kit lafami, kit tou, kontign ed lapopilasion, kit madam, kit zanfan, kit tou la. Kit tou la. Kit tou e pran le risk osi. Li pa fasil pou to tousel to ale e to bizin kapav enn sistem laba. Koumanse, pa ti ena biro an Inn, et cetera, selman biro Moris, travay direkteman avek bann lopital. E Artemis Lenn, ki donn mwa enn gran sipor o koumansman, vedir, e fer nou bann pasian gagn enn very comfort. E mo koumans fer mo bann air medical escort, bien, e bien ekipe, avek boukou pasian, bien sirtou oksizenn, bizin dan avion, e bizin bann ekipman, bizin bann zafer. Mo koumans investi mo prop, sa ki mo ti ena, mo koumans met li ladan mem, parski mo trouve ki nou pe sap enn lavi dimoun la. Imazinn twa, li tap tou laport ki ena, e pena solision la. Wi, wi. Ki nou bizin fer? Mo kit zot ater, ou mo kontign rant dan mo textil, mo pe fer fashion, nou pe fer tou tip de model ki pe exporte a La Réunion, pe fer, nou dan poultri, nou ena tender poul ki nou gagne anmemtan, nou pe travay, nou pe grandi an term de biznes. Ki mo fer? Mo kit sa lavi konfor la ou mo get pasian? Mo kontign lavi konfor la plito, ou mo get mo pasian, enn nouvo, enn larout ki pe bizin fer. E kan dimoun i vini, vinn dan biro, i plore, aswar, 7 er, 8 er aswar, vinn get mwa dan biro. Ti biro ti ena vizavi NIC, boukou dimoun pou kone. E nou koumans le sistem avek lopital direkteman. E an tan e lie, nou trouve ki nou bizin enn lekip ki pe bizin laba an Inn. Nou koumans plas bann koordinater laba pou kapav pran responsabilite nou bann pasian morisien. Parski mo pa kapav pran pasian isi. Mo gro travay, se pran pasian de Lil Moris pou al kit li an Inn, dan enn safe condition. Wi. Pran pasian la isi, explik li tou detay. Gro travay, toultan fer isi. Gro presion. Gro presion isi. Se pa enn koordinater ki mo ale, mo atann enn pasian vini. Wi, mo get pasian dan lopital, mo pran mo file, mo signe, ou fer loperasion. Non, ou pran pasian la, mo pran pasian la avek mo lame, e le gro risk ki ena dan laviasion, et cetera. Nouvo la, ale. Parski pe aprann la. Se pou aprann la. Pe aprann kouma pran pasian la. E nou trouve ki pasian la pe resi, nou resi fer enn ekosistem, nou resi met nou, nou resi fer bann kiksoz. Bon, arive rant an Inn, se bizin enn koordinasion ki ena. Ler nou plas bann koordinater laba, koordinater koumans travay, parey, nou koumans grandi, e arive, ale vini, ale tou le semenn la, tou vol ki ena, mo ladan, parski mo pena finans pou pey enn dokter. Mo pena finans pou pey enn biro. Mo lwe enn biro, mo pena finans pou kapav sustain enn gro lekip. Avek selman de personn a biro, Curepipe, nou fer li, mo koordinatris isi a Lil Moris pe fer travay ki pe bizin. E mwa, mo nek pran mo pasian, mo vwayaze, mo ale, kan pe bizin dokter, mo bizin rod enn dokter, mo bizin pey li aster. Wi, wi. Mo bizin pey, si bizin dokter alepok pou fer li, bann serten ka ki very critical, mo bizin fer, me bizin pey zot. Se enn medical escort ki arive. Pou mwa, personelman, kot mo kapav fer pou enn pasian, mo pasian pena finans, mo pa charge zot, ou konpran? Mo pa fer, kot mo kapav fer, mo fer. E inn ariv Covid, Covid, Bondie gran. Alepok la, bann la pe fer metro. E diran Covid, pena okenn flight ki vwayaze, tou flight cancel. Me nou gagn sa oportinite la parski staff ki pe mont le metro, sorti Lenn, enn vol ki ti bizin ale vini tou le semenn. Wi, wi, ti ena sa opsion la, donk, pou bann travayer, bann travayer ki ti pe vinn travay avek, pou metro sa, hein, pou metro. Avek konpagni LS, si zot pou rapel. Nou ena, mo koup enn ti kout, Misie Tassim, nou ena linfirmie de Omka Group, Misie Samir, ki finn met an komanter. Ena boukou dimoun dan komanter ki'nn dir nou, ki'nn tag enn madam. Ena madam Charlène osi ki finn telefonn nou par rapor o mem ka. Donk, nou ena lekip medikal, donk linfirmie ki'nn met enn komanter la, ki dir ki'nn fini kontakte sa madam la depi Omka team, and she will contact us back if child ongoing treatment does not work. Donk, tou bann dimoun ki, anfin, lagrann fami morisienn, ou pou trouve, ena, ou pou bizin trouve ena enn madam lor Facebook ki an detres e par rapor a so zanfan ki malad, ena boukou dimoun ki'nn tag nou dan so video, e osi dan sa emision la, ena boukou dimoun ki pe dir nou gete ki kapav fer pou sa madam la. Mersi boukou a Nazir ki finn inform lepiblik ki Omka finn fini pran kontak avek Nazir, enn zenn infirmie. Enn zenn infirmie, hein, tre, tre devoue. E li pou grandi definitivman. Definitivman, hein, li pou grandi definitivman. Mwa, seki mo kontan avek li, se kelkenn de tre direk. Se enn kikenn ki, si kapav fer enn travay, li pou dir, "Wi, nou kapav fer travay la," e li pou kapav devlope, gete kouma pou kapav fer. Qu'on salue d'ailleurs Samir, ki very welcome, mo panse, dan Omka Group. Ena enn lot dimoun inn met nimero Juice, please. Madam, l'émission ce soir n'est pas pour Juice. L'émission de ce soir, Madame Nishnaz Kodabox, donc l'émission de ce soir, donc, si zot ena kit problem medikal, zot kapav telefonn nou sur le 52 58 96 71. Nou ena le gran plezir ena an studio avek nou, comme vous pouvez le voir, patron de Omka Group, mesdames, messieurs. Patron la, limem la, si bizin telefone, fer enn travay avanse, mo panse nou pou kapav fer li. Donk, telefonn nou oubien les nou enn mesaz. Ou ti pe dir nou, Misie Taslim, Covid vini, Covid vini, bizin pran pasian ale. Covid vini, bizin pran pasian ale. Ke li bon mo rezim li, parski ena boukou kiksoz ki'nn pase apre, ki dimoun pa'nn konpran. Wi. Omka kouma inn forme. Ok? E Covid vini, dokter ariv enn ler, nou gagn sa vol la, nou gagn sa vol la, nou gagn opourtinite pou kontign sap nou lavi pasian. Parski imazinn twa li, liver transplant la. Pa kapav atann. Pa kapav atann. Ena brain tumor la, pa pou kapav fer isi, al Moris, pena opsion la, pena solision la. Boukou ka kidney transplant, pa kapav fer, parski surgeon mem pa pou kapav vwayaz al Moris la. Wi. Parol Bondie, Bondie gran, Bondie toultan inn avek mwa. Bondie toultan inn avek lekip Omka. Mo zis demann li, li donn mwa. Nou pe trouv sa vini. Mo zis demann li, li amenn li la. Mo dir, mo lafwa, mo krwayans ki mo ena avek Bondie, li la, li konekte avek mwa, li tann mwa kan mo koze, parski nou ena enn kiksoz pou fer, nou ena enn bon niyet, nou ena enn bon lintansion pou sap lavi enn dimoun, pou fer li dan enn sistem. Mo redir zot, mo'nn kit mo konfor, mo'nn kit mo biznes textil, ki mo happy, mo extra kontan, mo enn dimoun ki ti ladan, mo'nn grandi dan textil. Depi tipti, tay difil dan lizinn, et cetera. Avek mama, e textil toultan pou res dan mwa. E biensir, mo pou devlop li, ariv an tan e lie, mo pou ratrap li. Sa, se enn lot zafer. Ou bien kontan abiye selman, an tou le ka. Boukou dimoun dir, ou bien kontan abiye, very smart. Pankor gagn letan la. Telman inn travay, inn focus lor sa mision la, mo pankor rant bien kouma viza, me vwala. Ena ankor pou vini. Mo bizin kit tou sa life ki nou ti ena la, ki mo redir, sa life ki nou ti ena. Se enn commitment profesionel ki ou finn pran. Ki mo dir non, pou mwa, se Bondie inn met mwa la, inn met mwa dan, as a nursing officer, ki enn dimoun ki konpran sa ki mo pe fer, travay ki mo pe konpran, mo pe fer li, pa net pran pasian pe avoy alexteryer, non, servi mo konesans, skill ki mo ena pou amenn enn solision. Parey, mo bann pasian inn bloke, mo bann pasian ki ti pe bloke al Moris, vol inn koumans vini, konekte avek gouvernman, lepok MSM, san okenn difikilte, maximum sipor bann la inn donn Omka pou kapav fer le liaison, sap lavi dimoun. Parski le gouvernman mem pa fasil pou tir enn so dokter pou avoy an Inde. Sirtou pandan enn pandemi de Covid-19. Exactement. Bann la inn fer li, biensir, zot inn fer li, me Omka, private, ti ena boukou pasian kot ti pe vini avek nou, parski li pa ti fasil pou bann la pran enn case pou ale, e kan dokter la retourne, li bizin retourn karantenn. Bizin fer karantenn, ti ena karantenn sa lepok la, wi. Karantenn. Bizin fer karantenn. E se enn parkour ki ti bizin fer dan mo karyer ki mo'nn fer, ki mo'nn met enn commitment. Si nou ti fer li akoz ka sa li, mo pa pran pasian akoz Covid, mo met mo lavi an danze. Definitivman. Personn pa ti pou fer. Tou dimoun pe res dan lakaz. Tou dimoun pe res dan lakaz. Mo ena mo madam, mo ena mo tifi ki ti la. Mo tifi ti ena 2 an a lepok, e sa dat la an 2020? 2020. 2020. 2020, wi. Karantenn, le 24 desam, emergency case, parey, vol pe ale le 24 desam, pe retourn, pe al Lenn. Mo ena apepre enn dizenn de pasian ki nou pe met an group, ki bizin fer vwayaze. Mo tousel infirmie, parski okenn dokter pa le fer zot lane andeor Moris. Andeor Moris. Donk, ou pran le risk, ou pran. La, ena boukou dimoun, kouma ou dir, ena boukou dimoun ki pa konn le debi, pa kone kouma inn pase, kouma inn fer, ki bann o, ki bann ba, ki finn ena. Zordi, par lagras Bondie, par lord Allah, nou trouve ki Omka Group pe grandi. Omka Group, zordi, ena so departman Air Medical Escort, ou pa ti pe gagn dokter avan, zordi ou ena dokter ki permanan, ki la avek nou. Permanan avek ou. Ou ena ou lanbilans, Home Care Service ki finn lanse, ou ena foundation ki finn vini. Se difisil a fer, si enn zenn ki anvi inspir li de ou parkour, eski se difisil, se enn zafer ki bizin boukou commitment? Se enn zafer ki bizin boukou commitment. Si nou pou travay kom enn koordinater ou kelkin, to la, li, to kone ki mo'nn train, ki anvi fer li akoz kas, me li pa pou al de lavan. Wi. Me kan zot pe fer li akoz kas, zot pe bizin pran bann mafia la, konekte ar zot. Wi, wi. To konpran kouma mo dir twa? Ki nou trouve koumans vini boukou dayer, hein, dan, To konpran? E ena boukou kiksoz ki arive, me taler mo kapav explike enn tipe plis an detay. Covid arive, mo terminn enn tipe lor sa, pe terminn lor akote mo karyer la. Covid inn rantre, fer karantenn, 24 desam, dan karantenn, kit pasian an Inn, retourne dan mem vol mem. Fer lane, fer Nwel. Oh, dan karantenn mem la? Karantenn la. Ok? Me pou mwa, tousala li pa enn zafer ki mo sagrin. Mo kone ki sa dimoun la, zordi inn retourne, pasian la inn retourne. Par exanp, ena enn dimoun ki bien famous, li pou konn mwa, li enn zournalis mem. E ki li an Inde an se moman mem. So tifi fer tretman e li la, li korek azordi, e sa bann lepok la, sete karantenn. Se lepok Covid. E at least, nou'nn fer mo mision kot mo bizin vini. Mo kone devan Bondie, mo'nn fer mo travay kouma mo bizin. Se pa enn koordinater, mo'nn pran enn pasian, mo'nn kit li laba, swa mo atann enn pasian, mo vini, wi, mo dan lopital la, mo marse dan lopital, mo pe marse, wi, ou tretman avek dokter la, ou tel ler ou tretman, sa se an koordinasion, se bann staff ki fer. Se bann staff lopital ki fer. Wi. Pran enn pasian pou ale avek le risk ki'nn pran, fer karantenn, fer lane, retourn Moris. Le 2 zanvie, le 4 zanvie, mo tifi so aniverser, fer 3 an, li gagn 3 an, mo pa la avek li. E sa, vreman, ti tous mwa sa ler la. E kouma zot kone ki nou koumans sa domenn la, papa ti desede, e mo'nn dir mo met enn commitment ladan, se pou sela, e mo kone sa ki mo'nn fer, mo papa pe gagn li dan so kabar, pe gagn li dan so, dan... Donk, tou bon aksion ki pe fer, donk, o non de, ba, Idriss Dilloo, se sa, ki ou ti met lintansion pou fer sa konpagn la. Misie Taslim, ou finn sa enn tipe de ou background, rezime, ou background, ki fer, lekestion to poz mwa, ki fer mo'nn koumans Omka, ki rezon mo'nn koumans Omka. Mo pa bizin explik li toulezour, tou detay, me zordi mo gagn loportinite, at least, konpran le parkour ki fer Omka, ti kapav pa fer Omka. Mo ena lezot biznes ki mo kapav fer, konsomab, medikal, la parey ki la. Me kanmem, le bi, se pou sap lavi dimoun, donk koz Lafrik ar mwa, se pou Lafrik. Moris enn lil de 1 milion popilasion, Nigeria se 200 milion popilasion. E laba, boukou pli difikilte ankor ale. Wi, linfrastriktir, tousala, li pa... Pe devlope. Pe devlope. Sanzman pe arive. Me bizin sa skill la, bizin sa network la, Lenn, pou kapav amenn solision, ou mem Larabi Saoudit ki pe travay enn gran travay pou Nigeria. E sertin pei ki ena lezot pei ki travay, ki ed fasil, parski depan le liezon ki ena ant tel pei e tel pei. Moris nou bon an Inn. Nigeria, so level avek Larabi Saoudit, li much more easy, toulezour ena vol, e le pri ki bann la osi pe done pou bann pasian an Nigeria, li vinn. Nou ena plizier pei ki nou pe travay an mem tan ki nou pe koze isi dan studio la. Enn kestion ki mo ti anvi poz ou par rapor a pri. Pri kot fer tretman pou bann pasian morisien ki ale. Ou avoy pasian, nou kone nou a Omka, nou get meyer tretman at lowest cost. Kifer vinn avek sa filozofi de lowest cost? Kifer bizin ena sa cost factor la ladan pou ki permet enn Morisien al fer so tretman aletranze? Le pri tre inportan. Isi, nou Moris, nou kone ki boukou dimoun ena enn loan. Bizin dir, preske tou mem ale. Preske tou dimoun ena enn loan, ena enn loto, li bizin aste pou li kapav fer, li bizin aranz so lakaz. Oblize. Li pe travay enn lapey minimum. Li bizin ale, nou koz enn lapey de 30 000 roupi, enn approximate, enn dimoun pe gagne lafin di mwa. Kot li pou trouv 300 000, 400 000 roupi pou al fer so tretman la? Pena. Kot li pou trouv 500 000 roupi pou al fer so tretman? Avan mo koumans fondasion an 2022, nou pe kapav amenn sipor, kot nou pe kapav donn sipor, kot nou pe kapav fer, nou pe fer, enn dimoun bloke dan ICU. Mo lame anba ros, kouma mo pou ed li? Nou ed li, finans ki mo ti ena, mo ena sertin pasian ki bloke an Inn, li pou tann mwa zordi, se enn imam so ka la, ki res dan Henrietta, Vacoas. Enn frer avek mwa. Pa pou nom so nom parski li fini ale, li pe tann mwa, li ti invit mwa la pou, ti ena enn program dimans, e malerezman ti ena enn lot program familial, ki ti ena plizier bann, ti ena enn program pou tou bann, ti ena award ceremony. Non, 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 pou Dawati Islami, ti ena enn award dan J&J Auditorium. Me ti ena enn program familial ki bann la ti fini commitment familial vinn avan. Me sa, mo pa'nn resi ale. Me ariv enn ler, inn res dan ICU e 800 000 roupi bill ki bizin done la, kot to pou trouv sa la? Mo pou trouv sa la, li. Lopital pa pou larg ou la. Tan to pa peye, lopital pa pou tir lekor la, la. Tou kone la, tou kone, lopital pa pou tir lekor la, la. E dan Lenn, dan pei, li vinn avek mwa, enn commitment avek li, inn arive. Maler arive, lavi, lamor pa trouv dan nou lame, desede, e kouma pou bizin fer? Dan nou pos, sa ki nou ena, ant mo bann frer, nou dir, nou pa kapav les so lekor res anplas dan lopital la. Nou'nn ede la osi. Nou'nn ede, resi tir li, fer so mayet, fer tou bann zafer pli vit posib. E tousala, li form parti de commitment ki nou'nn fer, ki nou donn nou pasian, e li kontign, commitment la, li kontign grandi, commitment la, li kontign avanse, e an 2022, nou trouve ki nou pa pou ena. Tou sa ki mo ena, mo met ladan. Kot pou trouve la? E se pou sela, an 2022, nou koumans nou prop fondasion, parski tou bann lezot organizasion ki ti la, nou kone kisannla nou pe koze, zot ti pe travay avek Omka. Parski personn pa konn Lenn la, li. Wi, wi. Kan mo koumans Lenn, personn pa konn Lenn kouma bizin fer, kouma bizin fer tretman. Parski zot trouv mwa, zot fer li, aster zot pou fer par zot mem, aster zot mem, zot pou avoy zot pasian alexteryer. Nou pou koz sa parti fondasion la e avoy bann ki pou avoy pasian dayer alexteryer, apre enn kourt poz de pib, mo krwar, Aki, to pou bizin sanz batri enn ti kout. Medam, mesie, 52 58 96 71, ninport ki problem medikal ki zot ena, Misie Taslim Dilou avek nou sur le plateau, nou pou gete kouma nou kapav rezoud zot problem. On se revoit en studio après cette courte page de pub. Bienvenue dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze alexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav prolifer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav provide e nou kapav ed bann pasian. Isi, nou ena nou lekip Medical e Aviation Coordinator. Donc, chez Omka, nou believe très fortement dans le principe de l'innovation. E vi ki nou lekip tre zenn, tre dinamik, donk, enn de bann pilie de nou brand, se linovasion an limem. Se akoz de sa ki tou solision ki nou fer dan tou departman, li baz lor kreativite e linovasion. Alor la, nou dan biro Finance Officer e Human Resources. Bonzour, Azna. Bonzour, mwa Azna Ramjan, Finance and HR Officer Omka Group. Mo responsab pou zestion finans e resours imenn. Biro Omka Ebene, se tre inportan dan nou ekosistem. Nou bann pasian, li pe gagn enn servis isi lokal, kot ena dokter, ena nou lekip medikal, kot nou kapav gid enn pasian kouma li pe bizin fer tretman alexteryer, ou enn air medical evacuation, kot tou kiksoz an term de healthcare, li pas direkteman dan biro Ebene isi. Nou Air Medical Escort, li pe grandi avek bann dokter permanan ki la. Nou foundation, li pe amenn enn sipor extraordiner e bann lezot proze ki pe vini ankor an tan e lie. ki nou pou inform li. Omka inn kre so prop sistem an Inn, Omka ena so prop medical guest house, Omka inn kre so prop medical team e osi so ekosistem ki baze an Inn. Nou met enn lame ansam pou nou kapav donn enn meyer konfor nou bann pasian. Niraj asiz dan rezi, li fer 5, 4, 3, 2, 1. Nou al laba. Misie Taslim Dilloo an studio avek nou. Nou pou abord laparti kot la kreasion de Omka Foundation mintnan. Ou dir mwa, ou gagn mesaz? Wi, ena enn mesaz, enn pasian de Itali ki, kouma nou travay, se nou call, nou telefonn 24/7 on. E nou gagn bann call anytime. Savedir mo telefonn, li la, li bizin on. E mo res lor call 24, li pa tegn sa telefonn la. Li pa tegn. Si mo dan avion, li pe divert enn ant nou bann lekip medikal ki pe bizin. E la, zisteman, nou ena enn ka ki pasian stranded dan Itali. E bizin tir li de Itali pou amenn li Moris. E se sa nou mision. Nou pe fer sa toulezour la. E kouma nou pa kapav market bann Nou pa kapav, pasian prive, nou pa kapav, malerezman. Boukou dimoun Si ou donn mwa permision, mwa, mo kapav fer li, me selman etikman parlan, Non, nou pa pou, nou, sa toultan, ou kone, mo'nn train dan lopital ki apel JCI. Me confidentiality tre inportan. Boukou pasian prive, lasirans, et cetera, zame nou pou montre. Me parey, toulezour nou ena enn de video, enn de foto, nou kapav montre ki nou pe fer. Par exanp, Larabi Saoudit, et cetera, nou kapav montre. Me la, zisteman, la, nou ena enn ka ki mo lekip medikal pe bizin gete. Ki case sa, hein? Se enn case. Ki tip de maladi? Dir ou la, hein? Donk, medam, mesie, antretan, mo rapel zot ki zot kapav telefonn nou, 52 58 96 71. Nou an direk dan lemision Alo Omka. Nou ena le gran plezir akeyir parmi nou azordi, se swar, nou ena le CEO and founder of Omka Group, Misie Taslim Dilloo, ki avek nou. Donk, 52 58, call nou pou exprim ou ninport ki doleans medikal ki ou ena, ou kapav pas a lantenn dan Alo Omka avek mwa mem e Misie Taslim Dilloo ki est en studio avek nou. Mo rapel zot osi, Omka Membership, donk, fer zot adezion a Omka Membership, zot pou ed nou sov pli boukou lavi. Donk, ou ti pe dir nou, donk, Wi, se enn anpitasion e diabet e Diabetik. Diabetik. E mintnan, la, bizin tir li dan Milan. Pou amenn li Milan, pou amenn li Moris. Milan, Moris. Moris. Me tousala nou gagne, ena kot nou ena Ostrali, ena kot nou Resaman, ti ena enn Ostrali la. Ostrali, Ostrali, long vwayaz. E pasian ti dan enn landrwa ki retire, wi, retire. Nou bizin pran private jet, amenn li Perth. E Perth, nou pran li, nou vinn atraver Air Mauritius. Mo bizin salie Air Mauritius, ali. E sa fer mwa kone diran Covid, diran sa bann letan la, e bann la konn mwa bien. E kouma zame mo rod lavantaz avek kelkesoz. Konbien mo vwayaze, mo kouma bann servi mo Gold Card, an term pran kiksoz avek li, ou mo pran enn tiket avek zot, parski toultan mo focus lor mo mision. E sa kan se kout mo vwayaze la. E Air Mauritius, fransman, gran mersi a Air Mauritius, tou lekip ki la. Proud. Nou ena nou aviasion pou nou. E sa permet nou boukou, boukou pasian, e reysi amenn solision. Stretcher, et cetera. Zame Stretcher, lor Air Mauritius, so pri, li inbatab, hein, pou pasian morisien. E wi, sa, se pou bann pasian morisien. Me mintnan, nou pe grandi, nou ena lezot aviasion, par exanp, Ethiopian Airlines, ki nou enn partener, li, ki pe donn nou bann meyer pri pou bann pasian afrikin. E nou pe resi kraz lezot soz. Emirates, mo'nn koz avek zot, pou nou kapav donn nou enn better price pou nou bann pasian, parski nou travay boukou avek Emirates osi. Me bann airlines, se nou bann partener, nou bann partener direk, direk. Si ou pou trouve dan lavideo ki nou mete de Omka Ebene Office, ena enn departman d'aviasion e medical and aviation coordinators, formidab travay ki zot fer laba osi, koordine avek bann airline e koordine avek lekip medikal anmemtan. Ou rann ou kont ki se enn job ki ou finn kre, ou finn form dimoun pou travay ladan? Exakteman. Se enn job ki'nn kre, ki mo'nn form bann dimoun pou travay, pou met enn lafors e pou amenn le konsep. Savedir kan nou enn leader, se nou bizin train nou lekip pou kapav vinn enn leader zot osi. Pou kapav pran le responsabilite, si mo pa la enn zour, mo'nn kit lemond la, mo'nn ale, pe pa Travay la bizin kontigne. Se sa pou lavi dimoun kontigne. Se sa ki mo'nn kre. Me malerezman, ena dimoun inn mal servi li. Zot inn gagn de valer, Zot konn enn tipe lor Facebook, ki gagn, zot konn, dimoun konn zot enn tipe, me zot vinn bann voler. Zot vinn bann kiksoz ki fer bann zafer, pena bann regleman, pena bann etik, se zis akoz kas. Savedir, pe fer enn dimoun ale, bizin pran kas ar dimoun. Wi. Pena etik, ale. Wi, wi. Si enn dimoun bloke dan ICU laba, kisannla ki pou tir li pou amenn li la la? Wi. Ki se la kot Omka Group ti evre pou abandonn azan, pou fer azan nepli existe. Donk, peti a peti, nou pe resi fer li, nou pe grandi lekip, nou pe grandi lekip, nou ena nou own medical doctor, nou own aviation doctor, ki travay in-house avek nou, ki permet mwa redwir lepri. Avan, mo ti pe pey enn dokter. Wi. Wi, kan dokter pe vini, mo bizin fer pasian la pey dokter la, mo pena swa. Li vre, mwa, mo infirmie, mo kapav pran, mo ena enn limit de mo travay ki mo ena. Me nou bizin respekte nou dokter ki toultan, kan mo sapo infirmie dan avion, dokter Mangli pou dir, kouma mo travay, se mo infirmie. Yes, sir. Mo bizin dir li, dok, ki, go ahead, mo ena enn emergency, dok, ki, mo bizin ekout mo dokter ki pe dir mwa, mo bizin, mo kapav CEO, mo kapav fondater, me kan mem mo sapo infirmie, mo met mo infirmie. Se mo bizin respekte mo dokter ki bizin donn nou. Wi. Nou, ki li ki advice, li ki pou donn orders, li ki pou, ou pou bizin ekoute, ou pou bizin kapav. Ena boukou dimoun defwa kapav pa konpran kouma enn infirmie de Camp Caval a Curepipe, azordi, li vinn enn patron dan enn sistem ki li finn met an plas limem. Mwa, anfin, avan ou reponn, mwa, mo pou dir ou enn sel zafer, hein. Ou kone, defwa, dan lavi, tou kiksoz pa'nn marke pou tou dimoun, ou dakor mwa? Si inn mark sa pou ou, antie lemond pou anpes ou gagn sa zafer la, vinn sa kelkin la, personn pa pou kapav anpes ou. Si pa'nn mark pou ou, si zot tou fer zefor pou fer ou vinn sa, ou pa pou kapav vini. Dakor mwa? Dakor. Ou ena mem filozofi ki mwa la, la. Bien sir, Ali, to la pandan 3 an la? 2 an? Pou al lor 3 an. 3 an, Ali, to nou. Ant nou, nou an piblik, nou pe kapav koze. Eski kit zour mo'nn fer kit patronaz avek twa, mo dir twa, mwa ki bos isi, ou nou koz noumem la, nou dan plato, ki tou dimoun pe tande. Nou met li fran, nou met li fran zordi, bann internot ki pe get nou. Non, pa vreman. Me kan ena pou met kasket CEO, kouma ou dir, ou bizin met ou kasket CEO lor ou, dan lintere di group. Bien sir ki nou, nou la pou abide. Mo lavi, mo'nn grandi avek, mo dir, paran dan textil, mo'nn grandi dan biznes, mo'nn trouve textil, kouma inn grandi, kouma inn exporte La Réunion, et cetera. Ariv ler kan Lasinn inn rantre, biznes textil inn crash. Bon, nou pe tou kone sa, ki lepok nou pe koze, biznes textil crash, kot ti ena tou, hein. E kan biznes textil crash, bien sir, a lepok la, paran ena bann det, ena tou bann zafer la, ena gran lizinn textil, e pe bizin ferm lizinn textil. Travay tonbe. Travay tonbe, sorti dan enn gran plas, pe al dan enn ti plas. Mo'nn trouv li, mo'nn trouve ki se pa larzan ki fer enn kiksoz. Se pa nou pou met enn nou ego devan e mwa mo bos la, e mo ena larzan la plis ki twa. Mo bizin sa mantal. Me Bondie pa'nn dir nou fer koumsa. Bondie dir nou, nou bizin pena okenn diferans ant ninport kisannla. Either li blan ou li nwar, li ris ou li pov, li enn Arab ou swa li non-Arab, se enn sel, tou parey. Me si Bondie inn dir sa dan nou liv sakre, nou pa kapav sanz kiksoz, nou pa kapav dir non, nou ena enn bos, nou ena enn soz. Mo pa believe ladan, yes, se enn protokol, enn tit bizin ena, ki bizin travay, mo bizin pran responsabilite le travay ki mo ena la, mo bizin met li la. Mo bann staff, mo bann lekip, se mo bann frer, se mo bann On est devenu presque membre de la famille maintenant. Se nou enn fami. Parski mwa, mo'nn witness li personelman. Me malerezman, ena dimoun inn mal servi mo fason, inn mal servi li. Mo ti panse si mo ti inpe pli strik avek sertin dimoun, zot ti pou konpran ki ete. Me still, mo pankor strik avek sertin kiksoz, me li pe vini. Ena sertin zafer legal ki bizin rantre. Strik maintenant. Me mo redir, Eras, atansion, si ou dir pou fer strik maintenant. Non, non, pa nou, se bann dimoun ki'nn fane avek nou, Ali. Se bann ki met tas lor nou, Ali. Si rod fini Omka. Inn koz manti pou fini Omka, ki nou konkin larzan. Mwa, mo pran larzan, mo met ladan, tou zafer li la, tou zafer kot nou kas laplapar dimoun. Lopital pey nou, nou travay, wi, mo ti kapav grandi mo tousel. Si mo ti anvi fer larzan. Me non, zot inn servi, zot inn mal servi sa, zot inn trouv larzan deryer li. E mo dir zot, involv fami ladan, involv kikenn ki mo donn zot opsion pou travay isi, e finalman, zot inn trouve ki, zot inn trouv enn opsion pou gagn kas, pou fer kas, parski zot inn trouv mo Range Rover, zot pa kone kouma mo gagn Range Rover. Ki ou reponn bann dimoun ki dir sa Range Rover la, roule avek plak nimero personalize, ou drwa, non? Si... Me avan fondasion, mo ti aste sa. Imazinn twa, avan fondasion, avan mo mont fondasion, mo ti aste sa. Mo ti fini grandi, mo ena biznes, lezot biznes, nou ena fami, mo bann frer ansam, nou ena biznes tender pool, nou ti ena, nou travay. Textil, lot kote pe travay, rob maryaz pe vande. Me mo viv avek enn lafami ki bien soude. Mo pran loto, sakenn pe met so ti larzan ansam, nou roul loto, me mo viv, mo bann frer, mwa. Mo bann ser avek mwa. Si nou, si la, sa mo dir zot, si nou enn kolaborasion familial ant zot, si dimoun pa nepli get familial. Wi. Mwa, zot marye, sakenn get pou li aster, wi. Sakenn get pou li, pou get so madam, li pou viv zis pou li. Wi. Me si Bondie inn dir, kouma inn dir nou viv enn lavi la, si nou aplik li, me zot pou gagn barakat dan travay la. Zot pou kapav ase plis ki sa. Wi, definitivman, wi. Me ant nou frer, nou met nou ti lapey ansam, nou kapav fer li. Kapav permet ou aste enn, de, trwa, kat, mem si ou kapav. Ou kone, mo ti ena enn kamarad, enn dokter, ti pe aprann ansam avek mwa, e enn Pakistane imigre a Glasgow, dan Lekos. Li ti pe aprann ansam avek mwa. Li dir mwa, "My father is a doctor, his brother is an engineer, and our," li ena enn lot tata ankor ki enn dokter ankor. Zot res a trwa frer, sakenn zot zanfan, zot res dan enn sel compound. Zot dir nou, be li pa difisil pou nou pou afford Range Rovers. Li pa difisil, parski zot tou chip in ansam, zot tou met kas la ansam, e zot, ninport ki ler ki sannla ena pou servi loto la, li servi loto la. Donk, li a dispozision de lafami, ou konpran? Me se sa le sekre ki nou kapav fer kiksoz, ena ankor kiksoz ki nou kapav fer kan nou ena enn kolaborasion ansam, met lame ansam. Wi. Imazinn twa kan moman textil tonbe a lepok la, e nou dan biznes, nou dir twa, dan biznes, e nou bizin al travay, nou bizin kontign, nou ena det, nou ena problem la. Wi. Laferm Plaine Verte. 10 zour, mo dan laferm Plaine Verte, nou pe travay, mwa ek Taufik, ek Sharok. A lepok la, Sharok ti pti. Nou pe travay e nou pena pou retourn Curepipe, ti difisil. Bizin res dan Port Louis. Bizin rod enn transpor la pou retourn. Non, res dan laferm mem. Ena fami laba ki donn nou lakaz pou kapav fer seme, begne, retourne gramatin, rekoumans travay. To sorti, koumanse, savedir nou dir le 15 desam la, le 1er zanvie, pe pran kamion, pe retourn Camp Caval aster. Wi. To sorti kler, to vinn nwar enn sel kout. Travay dan laferm Larimagon la. Larimagon. To brile. Anba latant, to brile, to vinn sarbon. Me nou travay, nou fer li, pena nanye ki fer nou per dan lavi. Definitivman, kan ena pou travay, bizin travay, hein. Se sa ki mo'nn dir o debi de lemision, mo'nn dir ki tou manm de Omka Group, tou dimoun ki travay isi, somewhere, somehow, nou finn pas dan difikilte nou isi. Kot nou ti pe atann ki enn dimoun vinn donn nou enn lame pou ris nou, pou tir nou ladan. Mwa osi, personelman, nou finn pas, papa so travay tonbe, pa pe kapav zwenn le de bout, nou pas dan boukou difikilte. Zordi, kan nou trouv sa bann pasian la pe vinn get nou, Mister Taslim, kan pasian la vinn avek sa hope la, nou kone ki ete sa hope la, parski nou osi, nou ena, mo dir sa toultan dan live, mo'nn al tap laport boukou dimoun, mwa. Boukou ONG, boukou asosiasion. Ou kone kan ou gagn sa refi, sa dir ou non, pa pou kapav fer nanye pou ou la, la. Ou kone ki ete sa? Ou kone ki ete sa? Kan pa pe kapav fer nanye, ou trouv tou laport, sel laport ki pa pou ferme toultan, nou dir kan poz latet la anba, sa laport la, li pa pou ferm zame sa. Bondie, li la, li donn nou bann difikilte, me nou bizin aprann lor difikilte. Sa ve dir, nou pas dan difikilte, nou konpran ki larzan, li enn zafer ki zis bizin roul enn sistem. Si nou met li dan leker, sa travay ki apel Overseas Medical Care la, ki sertin pe panse se enn biznes, ou pe trouv sa kom enn biznes, ou pe rod fer parey kouma nou. Wi. Me zot pa pou success zame. Ou mem mo pe dir li fran. Sa bann staff ki ti travay kot mwa la, ki fer konplo, ki fer konplo, ki to ti la, e ti pe rod piez twa isi, ali to okouran de sa. Kouma zot vinn kouyonn twa isi pou dir twa, we, nou fer parey. Kouyonn mwa la, pa kapav kouyonn. Non, li laverite, nou lor enn platform, nou pe koze enn tipe fran zordi. An tout fransiz, hein, nou pena, nou pena. Zot pe rod fer parey kouma nou, zot rod fer parey, ou zot pou met kat, sink foto Facebook, ou zot pou met so partener avek sertin lopital, ou zot pou fer bann CME isi. Enn sel zafer ki mo ti dir li, mwa. Donk, kan kokin mo travay, kan ti la, ti asize, ti pe koze ansam dan biro, swadizan bon dimoun. Non tit ki Hafiz. Ah, mo pa pou permet ou dir sa. Non, mo pa pou dir dimoun, mwa. Sa, mo pa pou permet, mo pa pou permet ou dir. Asize dan biro. Wi. Mo, li ti pe dir mwa, tel dimoun pe rod fer parey, tel dimoun fer parey. Parey la. Mo ti dir li enn sel zafer, li pou rapel li. Mo dir li, mwa, les dimoun la fer sign kokin nou travay, so barakat ki li pe gagne laba, li pou vinn dan konpagni Omka, parski nou leker prop. Me finalman, li et pieze, li mem, avek sertin konplo ki'nn fer. Me, biensir, Bondie avek nou. Mo pa gagn letan fokis lor sa bann problem la ki zot fer, mwa, mo fokis lor mo mision, parski mo ena enn mision. Ti ena pou devlope. Mo ena enn zafer ki mo ena pou devlope, biensir, Lenn, tou sa konplo Lenn vinn ansam. Mo lekip Lenn, koordinater Lenn, ki zafer pe pou sanze la, li. Aster mo ena letan, parski mo fini devlop sa ki mo bizin devlope. Mo rant dan lot etaz mintnan, retourn Moris pou fer mo travay ki mo ti bizin termine. Dezan, zot blok mwa, zot lor sertin kiksoz ki mo ti bizin trese, remet enn sistem, ou devlop le sistem la bien. Mintnan, inn ariv enn ler pou montre lapopilasion laverite. E zistis, zistis, tou, zistis pou tou, tou, tou. Mo pa pe badine. Ou pa paret pe badine la. Mo pa pe badine. Ok? Imazinn ou, enn dimoun ki pena travay, vinn kot mwa dan mo lakaz, kot mwa, koz avek mo mama. Sipliy mo mama donn li enn travay kot li, parski pe le bwat sorti Langleter, vini pou le bwat, pe le bwat isi. Li vini, plore avek mo mama, dir li, donn li enn travay, si kapav travay kot mwa, donk, fami pa kontan met dan travay, pa tro bon sa. Pa rekomande sa. Li vini, li dir, "Ok, vini." Kan mo pa Moris, li pe fer konplo par deryer. Ou kone ki sa li? Pik enn kouto ar ou, kan ou pe donn enn dimoun la so bouse manze. Ou'nn pas dan tou sa la. Mo pran sabar, mo pran, mo atann, mo dir non. Bondie kone ki fer. Nou dir, nou pase dan gran difikilte. Nou pase dan bann difikilte ki ena, me mintnan, inn ariv ler pou bann la. Biensir, nou tou kone nou loz case, difamasion, nou loz case ki pe bizin, case pe koste. Enn case an kour, nou pou les sa a lakour. Bann la pou bizin reponn lapopilasion. Li kapav pou fer tou, li kapav pou koz manti ar dimoun, me ena enn zafer ki apel lazistis, ena enn zafer ki apel lakour, ena enn zafer ki apel papie. Ou kapav koz ar ou labous, labous. Lalang la, li bate li. Sertin la, li fer ou lalang bate, koz manti pou degrad enn dimoun. Boukou latak koumsa ki nou pou gagne ankor e nou pou res gagne parski le travay qu'on fait. Me zis pou dir ou, nou ena enn profile Facebook, Grace Grace, zis pou dir ki Omka est le best dans le soutien, le suivi et surtout pour l'espoir. Mersi boukou, Grace Grace. Ou trouve ki kalite komanter ki ou gagne? Mersi, mersi. Ou trouve ki kalite travay, ki kalite apresiasion ki ou pe gagne de ou travay? E nou live lor trwa platform. Mo pa pe kapav lir mesaz, mo pa pe kapav lir komanter partou, me ou gagn lepiblik avek nou, avek travay ki Omka pe fer. Tou staff avek ou. Leker prop e lapopilasion avek nou. Zordi, li pe permet nou kone ki, vwala, kan nou dan bon semin, kan nou pe fer enn travay ki drwat, nou travay, nou lintansion, se pou fer enn kiksoz ki prop, otomatikman, ena, wi, ena sertin dimoun ki koz boukou kiksoz ki pa korek, me ena pli boukou ki konpran laverite e ki kontan nou. Azordi, mo dir, lapopilasion avek nou azordi, lapopilasion avek Omka azordi. E, biensir, nou ena boukou kiksoz ki nou bizin devlope lokalman mintnan. Pou lapopilasion, tou sa benediksion ki nou gagne la, tou sa lapriyer ki nou gagne, tou relizion, ale, zame nou, definitivman, sa nou tenir a zame nou pou fer enn diskriminasion, hein. Non, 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 zame. Pa pou ena, parski nou pa koumsa. Nou pa pou permet sa isi. Nou pa koumsa. Mem si ou dir bizin permet mwa, mo dir pa pou kapav permet. Nou pa pou koumsa. Pa pou kapav permet, parski tou dimoun parey, we all bleed red, parey, tou dimoun parey. Nou get zot tou parey. Ena mem ki kapav dir ki sa pasian la, nou ti bizin pa al get li, nou ti bizin, non, tou dimoun parey. Tou dimoun parey. Niraj, nou sanz kamera, nou sanz pil, nou sanz batri dan kamera, ou ankor touzour online. Paret mo tousel alor. Hein? Paret mo tousel. Non, me ou'nn fer sa travay la, solo zordi, toultan mo dir dimoun, sa studio la, li apartenir a ou, se ou studio. E li enn gran plezir pou nou resevwar. Pou mwa, mo dir non, li apartenir a lapopilasion. Demin, mo pe kit sa lemond la, mo pe ale, mo ale. Ou finn met sa inisiativ la isi, ou finn met sa inisiativ. Li pou lapopilasion, e pou li, pou lapopilasion, li pa politik, nou apolitik. Wi. Mo trouve ki politik nou pa rantre. Gaspiyaz. Non, li enn lot zafer. Kreno, li enn lot kreno, wi. Sakenn fer zot travay, me nou mision apolitik, e biensir, experyans, travay, e nou konpran nou travay, nou domenn ki nou ena. Se nou pena, nou pa gagn drwa ena okenn kouler politik, nou pa gagn drwa okenn nanye. Wi, nou siport le gouvernman ki pe travay. Nou bizin donn nou sipor, nou, as a private entity. Nou bizin kapav donn enn sipor le gouvernman. Mo trouve ou finn pran sa, ou pas boukou letan dan Lenn, ou pe dir, parey kouma APJ Abdul Kalam ti dir, "Don't ask what your government can do for you, but what can you do for your government?" Donk, ninport ki gouvernman ki la, nou, nou pou la, nou pou bizin donn koudme, nou pou la pou donn koudme. Mo pou dir ankor enn fwa, kan ex-rezim ti la, MSM, e zame zot met okenn baton dan larou. Zame. Sete le dokter Jagutpal ki ti minis alepok, non? Ti minis, Jagutpal ti minis, zame zot met okenn baton dan larou, parski zot kone ki nou pe fer enn bon travay. Wi. La, ena, isi, parey. Non, la, petet ou pa okouran, ou kone ti ena lapolis ti vinn dan biro kot nou? Sa se serye, me li pa sazi okenn politik, li pa sazi okenn de soz, non. Se enn protokol ki bann la anvi kone exakteman kouma nou pe fonksione. Zot mal gagn ransegnman. Wi. Me zot la, zot, lekip medikal inn explik zot ki ena, ki pena. Zot bizin ransegnman, zot kapav telefonn newsroom de Omka Santé Plus. Donk la, nou pou kapav donn zot ransegnman ki bann zafer ki ena, ki pena. Non, me lapolis, li bizin vinn fer so travay, non? Wi, dayer, ki de azan ki nou bizin protez nou, okontrer, kan la, nou la. Me de azan la, ou kone ki ti inpresionan ladan. Zot inn vini, zot inn vinn felisit nou, zot, pou travay ki nou fer. Ou kone konbien polisie mo'nn ede? Wi, ou kone konbien polisie mo'nn ede? Ki dan difikilte nou'nn ale. Nou, pou mwa, se, wi, zot pe fer zot travay, zot gagn konplint, zot bizin fer zot travay, me nou montre zot ki nou pe fer. Nou ena misie Shakil Kodabakas ki dir ou, "Well done, bro." Mo pa kone si pa li kamarad avek ou. Li dir, "Well done." E nou ena madam Grace Grace ki les enn lot komanter ki dir, "Merci beaucoup pour l'espace que vous avez fait pour ma fille, je vous remercie." Tou dimoun pe remersie ou pou sistem ki ou finn plase e ki pe permet dimoun gagn zot tretman. Ena enn kestion ki boukou, boukou dimoun atann. Nou pe koz enn tipe, mo pa aret kestion, zis sa i rant dan mo latet, e good. Nou ena avoye unlimited patient atraver Morisien. Wi. Ok? Ena sertin, kone, kan nou fer bon travay, ena sertin ki pou rantre, ena de demon ki pou rantre, pou anpes travay la rantre. Nou dir enn mision ki pou ena, se nou bizin expand ankor plis ankor. E mo limit, kot mo pe arete, se Palestine. Kan nou rant Palestine, nou pou rant, se sa le limit de kwa ki nou fer. Kan nou fer li, nou fer li bien. Pa pou pran larzan, pa kone si larzan la pe rant laba, sa non. Ar nou lamem, nou bizin fer travay la. Wi. Sa se le bi. Ok? Si ti bizin ramas boukou larzan lor fondasion, vit, vit, to ti pou kapav met enn, nou pe ed tel dimoun dan Palestine. Wi, me larzan pankor rantre, sa se letap ki pe ena. Me tou sa bann pasian ki nou'nn ede la, ki nou'nn siport dan ninport ki fason, zordi, Omka pe grandi, mo remersie tou, tou, tou sa dimoun ki'nn koumanse an 2017, pou mo premie pasian ki mo ti avoye an Inn, ziska aster la la. Se Akoz zot ki Omka inn koumsa azordi. Akoz sa, zot trouv ena lanbilans azordi ki Omka pe kapav sustain, nou Air Medical Escort, nou medical clinic ki ena a Ebène. Osi, nou studio ki nou pe kapav fer kiksoz pou sav lavi ankor dimoun isi, e osi nou lanbilans, so platform ki pe grandi. Se gras a nou bann pasian. Li pe dir mwa mersi, mwa, mo pe dir pasian la, mo remersie zot ki zot inn fer nou Omka konfians, e sak sou ki inn rant dan Omka, se zordi enn lot dimoun pe gagn so lasante, ou enn servis, enn dokter ki la zordi permanan, se gras a nou bann pasian ki inn al fer tretman e ki nou pran larzan la, nou bring it back to the society. Ena Marzia Nusrin ki dir, "Alhamdulillah, seki ou fer pou dimoun, Allah pou rekonpans ou e ou lafami e Omka team Maurice and India is the best and doctor and staff of hospital Signature and Park." Ou rann ou kont ki ou gagn dwa dimoun koumsa? Ansam avek ou, nou isi, nou pe gagn dwa ansam avek dimoun. Kan nou get li paz Facebook, ale, mem mo dir, ena dimoun ki inn fer, zot anpes sa, zot anvi anpes sa mision la. Le demon. Shaitan. Li vinn travay kot mwa, li anvi aret sa mision. Sa, nou prop dimoun ki inn fer sa avek nou, ali. Li anvi aret nou mision. Me azordi, kan nou lir sa, avek sabar, avek pasians, kan nou drwat, nou redir ankor enn fwa, kan nou drwat, nou kone nou pa ankor enn dimoun, so, pi ankor nou ede, kot kapav mo ede mwa. Wi. Parski mo mind, se pa fer enn biznes lor travay la. Mo mind, se devlop enn sistem, ekosistem. E kan nou ede, nou fer, azordi, nou get, nou lir sa bann comment la, li, ena kout aswar, 2 er, 3 er dimatin, lir tahajjud, lir ki la, mo lir sa bann mesaz la, kantite benediksion ki nou gagne. Ou lir bann comment ki mete lor Omka? Bien bizi, kone bien bizi, mo kone zot ena enn sistem, sakenn ekip zot sistem, kot mo kapav share, mo share, kot mo kapav fer, me nou lir, bizin lir, ena kiksoz kan ou gete, ki vreman nou feel, hein, nou feel ki sa bann benediksion la ki la. Tan nou ena sa benediksion popilasion la avek nou, enn sel dimoun so lapriyer, li vo boukou sa. Wi. Enn sel dimoun so lavi, nou sav dimoun sa. Dan nou liv inn marke, si nou sav lavi enn dimoun, se nou sav limanite antie. Definitivman. Definitivman. Wi. Kifer nou pa konpran ki nou fer enn zafer? Ok, mo pa bon, mo fer enn kiksoz erer. Tou ti kapav vini avek nou. Me aler la pa ti ena okenn sipor ali. Bizin fight tousel la. Wi. To kone twa, alepok la. Me azordi, kan nou lir sa, nou kone ki nou ena pasians, nou fer mision. E osi enn mision pou sav lavi dimoun kan zot dan difikilte. Kifer bizin aret enn mision koumsa? Si ena enn erer, bizin koriz erer. Amelior li. Amelior erer. Se problem, ena la. Amelior sistem la. Ou la, ou pe travay dan, to travay dan konpagni la, to trouv ena enn erer, to bizin dir, "Mwa, Teslim, sa enn erer, li pa bon. Si nou fer sa koumsa, li pa bon." Wi. Nou trouv enn solision. Pa selman mo vinn dir ou, non, be, ou pa konn fer travay la, mwa, be, mo kraz pou ou, mwa, ale, mwa, mo kraz pou ou, ou gagn kontak enn lopital laba, ou ni ale, lopital la bizin pou travay avek ou. Se lopital la ki pou fer ar twa, li pou rod biznes, li pou rod kas ar twa, li. Wi. Me komie tan nou pou al koumsa? Le bi, se pa pran pasian toultan pou avoy alexteryer. Le bi, se mo ena enn anbilans pou sav lavi dimoun toutswit la. Se bizin kapav rod enn solision dan pei mem. Enn Foundation Hospital pe vini. E mo trouv lekip Niraj ti tir enn kot ki Niraj inn mete, dir mwa, tre inportan pou nou met sa. Mwa mem, mo pa ti tro okouran de sa, Foundation Hospital pe vini, parski ou bann soz enn tipe, ou fini fer li ziska lafin, lerla ki ou pou vini, ou pou dir, vwala, li pe vini. An pasan, nou ena Unique Sunshine, ki met enn komanter ki dir, "We are in competition with no one, but we are in competition with ourselves to become the best version of ourselves each day." Unique Sunshine la, ou kone kisannla sa? Sanctuary Welfare Association. Zot okip bann zanfan otreman kapab, bann zanfan ki mentally challenged, tousala, physically challenged. E sa madam la isi fer enn travay extraordiner pou lasosiete morisienn, hein. Nou remersie li dayer pou so travay ki li fer. E li dir ou ki you need to become the best version of ourselves each day. Toulezour leve, li enn nouvo challenge, non? Toulezour. Toulezour. Sak segonn, la, la. Koul res rantre mem. Nou ena enn emergency la, nou bizin kapav, lespri bizin on. Ou bizin toultan, ou pa pou kapav bwar enn kiksoz ki ou lespri pa pou la, non. Ou bizin la, anytime, enn call to pe gagne, nou bizin kapav reponn dimoun la, dir li atann enn ti moman, nou met enn solision pou li. Niraj pe ale? Niraj inn ariv tar, il est 21h30 preske. Nou ena Nadir Roman ki met enn mesaz ki dir nou, "Guys, please, esey gete ki zot kapav fer pou ed sa madam la, so tipti garson." Donk, misie Nadir, mo fer ou kone ki lekip Omka finn fini rant an kontak avek sa madam la. Ena Rachel osi ki'nn dir, "Please, Omka, help the child." Madam, nou finn fini rant an kontak avek ladam konserne, ki tou dimoun inn trouv so video sur Facebook. Misie Taslim, anfin, nou rant ladan, nou pe koz tou seki bizin koze zordi. Ki ou reponn a bann kritik ki dir ki Omka li fer kas lor latet dimoun? Mo pena pou reponn zot. Sa ki ena kit kestion, nou ena enn otorite, nou ena tou lekip ki travay, nou ena enn lekip finans. Anytime, mo invit tou dimoun ki pe bizin pou vinn biro. Si ena kit kestion, zot vinn dan biro, zot vinn poz zot kestion avek lefinans. Pran kontak ar zot kan zot vini. Zot vini. Parski kapav. Ena boukou inn vini, kone kan zot ekout dimoun. Wi. Eh, waswasa, nou apel li waswasa. Nou dir li mirmir. Mirmir, hein. Se mo ki nou servi, se le waswasa ki li la. Me kisa ki fer sa? Kisannla ki vinn anfas avek mwa, li dir mwa, wi, Taslim, to'nn fane. Pena pe eskalie, personn pa vinn anfas ar mwa, zot inn kapav fer li lor Facebook. Samem parski zot ena enn platform pou kapav koze. Vinn anfas avek mwa, zot koze. Mo la, mo poz zot, mo nimero telefonn toultan, li pa sanze, li res parey mem, li portab la zame tegn mem li. Vini, vinn demann, vinn dir mwa ki ena, ki pena, mo kapav explik zot kisa, ki manti bann la pe koze. Ou santi ki ena enn diskriminasion anver Omka de la part du public, e defwa, mwa, anfin, personelman, nou koze, mo dir ou li, Diskriminasion, ale, termine. Bon, petet zot kapav panse, be, ah wi, be kouma zot inn kapav fer sa e lezot dimoun pa pe panse ki ena enn soz, ou santi sa ou? Ete, mo pou dir fran, ena, nou koumans sa lepok, kan travay la, pa mo tousel ki fer, ena plizier organizasion ki fer li, e zot ankor fer li. Tou kone, bann la kone kouma fer li. Zot fer, nou travay an kolaborasion. Wi. Li fer, li ena so pasian ki pe avoy tel lopital, mo respekte, so pasian gagn drwa al avek li. Nou ena enn tifi ki apel Pity Burton, li pe fer li parey. Li, depi alepok, li pe fer. Okontrer, ti koumans enn de mwa avan mwa li, parski ti deza vwayaz, et cetera, ti li pou fer li. Eskalie, zame, zame, okontrer, kan ena enn de konferans, mo ale, mo get li, mo fer li, kan ena enn de konferans, li vinn kot mwa, li get, nou koze. Ena enn difikilte so pasian ena laba, mo pe kapav ekip li dan mo guest house, mo pe ekip li dan mo guest house, mo pe get li. Ena enn de zafer siport ki mo ti bizin avek li, mo siport, se enn travay ki vreman, si enn dimoun ena enn commitment pou fer li, me ena enn gro, nou ena enn gro rezo, nou ena enn pasian ki bloke dan ICU, mo pe kapav amenn li, retourn li isi a Maurice, san okenn cost a li. Mo pa bizin charge li parski mo kapav fer li avek mo lame, mo ena tou ekipman, mo ena investi lor tou ekipman. Enn dimoun inn bloke, inn fer so tretman, so tretman inn kout 1 milion, inn bizin bloke dan ICU. Sa kout la pa pou kapav fer nanye, bizin tir li, retourn li. Mo pa pe charge pasian la pou retourn li, pou fer enn dokter peye. Parski ou pe kapav tir li ou mem, ou nou pe retourn li dan pei, nou retourn li dan so pei, kouma letan li pe res ICU laba peye, nou amenn dan lopital gouvernman, bann la kontign so tretman. Se enn ekosistem ki mo'nn kree pou sap lavi enn dimoun, pou compete avek Omka ki number one. Dan Lenn nou number one, ale. Wi, wi. Azordi nou gold partner avek FICCI. Donk, partner FICCI mean, to ena Apollo, to ena Fortis, to ena tou sa bann gran lopital la. Tou a ou dispozision la. Nou travay an kolaborasion avek sa lopital la, an Enn, ale. Pena konpetision dan medikal. Si enn dimoun anvi al Apollo, nou donn li so servis Apollo. E li pe pey mem pri. Si li pe al Fortis, li gagn so tretman Fortis. Pou ena enn koordinater laba, se pa koordinater ki vinn patron Omka. Definitivman. Definitivman. Ou kapav aprann travay avek mwa, me ou pa pou kapav vinn Omka zame, parski kan ou bloke laba, ou bloke laba. Mwa, mo kapasite ki mo ena, ena kot mo pa bizin dokter mem, mo pran pasian la, mo pou retourne, mwa. Dan ninport ki fason, mo pran pasian la, mo pou retourn dan so lakaz, mwa. Batri? Batri down? Ale, nou pou okip sa batri la. Nou ena Misie Alvin AMG ki dir bravo lekip. Li pa'nn ekrir lekip, li'nn ekrir lepik. Lekip, lekip, sa. LEPIK, donk se bravo lekip. Alvin, mersi boukou pou sa komanter la, tre, tre apresie de lapar de Omka Group. Ou vinn avek enn group mintnan. Li nepli Overseas Medical Care Assistance Limited, li vinn enn group an antie. Ou ena diferan departman, ou ena diferan, pa bon? Kamera pa bon? Donk, pena charge dan kamera, pa grav. Pa grav, Niraj. Si pena charge dan kamera, pa grav. Nou, nou kapav fer travay marse. Donk, pena charge dan kamera. Bienvenue dan biro Omka Ebene. Nou akonpagn bann pasian dan zot parkour medikal. A Omka Ebene, nou ena fasilite pou gid bann pasian e fer zot reabilitasion. Alor, kouma zot trouve la, nou an plin operation meeting ki nou fer sak semenn. Enn filier, se bann pasian ki vwayaze a lexteryer, e enn lot filier nou ena, se bann pasian a Moris. Nou ena bann pasian lokal ki zot vinn get nou a Ebene Office, e isi, kouma zot trouve, nou ena bann infrastriktir ki nou kapav get enn pasian, anmemtan donn li so bann swin lokalman. E nou ena bann infirmie, nou ena bann ekipman, nou ena bann medikaman ki nou kapav pou li fer bann tretman lokalman. E si pasian la bizin enn institision medikal, kom enn klinik ou mem enn swin a domisil, sa osi nou kapav. De retour dan Omka Studio, kouma zot trouve, enn kamera inn down, donk sa pa anpes nou fer nou travay, nou kontign nou diskision. Donk Omka Foundation inn vini 300 pasian, 300 plis pasian, nou kapav dir, ki'nn ale, nou ena lalis de tou le bann pasian ki nou ankor pe fer zot contribution update, nou ankor pe kolekte larzan pou zot. Ou ti panse enn zour pou kapav ed tou sa dimoun la? Kan ti koumans Omka, le bi se pou ede. Se pou ede, pou amenn enn solision pou bann pasian ki vreman pe bizin trouv enn tretman a lexteryer. E le vizion, se mo pa ti plan pou amenn enn fondasion pou kapav pou ed lapopilasion, parski mo ankor dir twa, mo enn antreprener, mo kontan mo lavi, mo ti pe travay trankil. Kan rant ladan, nou kone ki presion ki ena. Me kan mo bann pasian pe gagn difikilte laba, et cetera, nou koumans fondasion, e wi, kan nou, le bi pou koumans le fondasion, se pou ed maximum ki mo kapav. Kan mo dir maximum ki mo kapav ale, se pou ed tou lapopilasion. Enn kapasite pou mo kapav ed tou lapopilasion, ninport ki difikilte ki ena, e kouma mo bizin amenn solision la. Azordi, nou kone ki nou bizin siport Lenn. Kapav, dan 6 mwa, nou dir nou pa bizin siport Lenn. Al enn lot pei. Moris mem, pou bizin kapav amenn kapasite pou ed sa, pou fer tretman isi. Avek tou teknolozi, avek tou bann network ki nou ena, biensir, nou bizin kapav amenn enn solision pou kapav ed maximum pasian dan enn sistem, fer konfians. Pasian Lafrik kapav vinn fer tretman Moris, devlop le business medical tourism Mauritius, e kapav ed ankor plis. Nou kapav pas enn lapel, nou kapav pas enn lapel la, mo panse inn ler vreman pou fer sa Foundation Hospital la, hein. Alor, e nou ena enn kapasite, Bondie donn nou enn serten kapasite pou sap lavi enn dimoun, hein. Nou happy, mo proud ki nou fer li bien, nou fer li avek leker, nou fer li avek tou lekip. E le klinik, hospital ki ena Moris, biensir, nou bizin devlop sa ansam. Nou bizin travay ansam, met enn lame ansam. Parey kouma Lenn travay, Fortis, Apollo, et cetera. Nou bizin kapav met enn lame ansam ar sa bann lopital la, kot nou pe amenn sa bann expert la, isi a Lil Moris. E nou fer li avek Minister Lasante, e Anil Bachoo, li bien okouran ki nou ti amenn bann dokter isi. Me, vwala, sa se, inn aprann, inn konpran, apre, li anvi fer par limem, se bon, li gagn drwa fer par li, li ok. Me nou, nou anvi fer met nou lame ladan, se nou domenn. Kan nou fer li, nou pa fer li lamwatie. Nou fer li enn plan strategikman, kouma nou fer sertin pei Lafrik, kouma Nigeria, et cetera. Wi. Nou pe fer li ansam. E pou mwa, se le public hospital, private hospital ki vreman pou bizin kapav amenn bann solision, bann kiksoz ki vreman, bann teknolozi ki vreman kapav amenn solision kot pasian pou bizin kapav fer tretman isi mem a Lil Moris. Pasian ki sorti gagnan. E le Foundation Hospital, ali, wi, se enn realite. Mo ti koz sa lor meeting e nou trouv lekip media inn happy, fini met li. Non, kone lekip media pa pou tarde kan, parski zot kone, zot kone mo koz, mo kone zafer la pe vini, savedir si nou trouv li, si nou dir, savedir nou kone, parski nou kone nou fason travay. Enn Foundation Hospital, li tre, tre inportan dan enn pei. E le private hospital ki et dirize par enn profit hospital, ki ena, e nou koz la bann gran lopital ki ena koumsi Care, City Clinic, tousala, se nou bann lopital, se nou, Moris la, nou ena sa bann infrastriktir la ki bann la pe fer extrememan bien ale. Zot pe travay, zot pe fer kiksoz ki pe bizin. E nou, an tou ka, kan nou dir nou pe amenn reverse medical tourism, se nou pa pe badine. Nou gard, nou fini anklans travay la. Nou fini anklans travay la. La, nou gard Lenn pou sertin pei Lafrik. Me pou nou, nou pou bizin fer. Nou bizin, sa lane la, li pou bizin amelior, resi gete kouma nou pou fer, ki sistem ki bizin aplike, epi travay lor sa, ena enn gro travay ki pe fer par deryer. Kot nou pou trouve dan 6 mwa, kot nou trouve pou ena kiksoz ki pou fer isi mem. Ali, nou pe koz tou sa bann pasian la, wi, dan nou responsabilite, tou dimoun, lapopilasion kone. Me imazinn zot, nou resi fer enn maximum, nou pa bizin pey sa tiket la. Nou pa bizin fer pasian la vwayaze pou al pey enn guest house, sa. Ok, e nou resi redwir le kou ki ena. Avek nou bann expert ki ena an Enn, an kolaborasion, enn sistem ki nou plase. Li pa enn sistem ki enn dokter pou fer kas isi lor latet dimoun. Wi, li enn domenn. Bizin, bizin. Li enn domenn, li enn domenn ki nou bizin fer li. Bizin peye pou gagn servis. Nou bizin fer li, me si nou resi ouver nou mind ki, vwala, nou kapav fer boukou kiksoz ansam, ena boukou zafer ki pou Dayer, nou kapav mem lans enn lapel, mo panse, si ena dimoun ki ena terin, ki anvi met a la dispozision. Donk, li most welcome. Nou koz sa la, nou ena le Project Foundation Hospital. Enn Foundation Hospital, li form diferaman. Li pa form parey kouma tou lopital. Se enn kiksoz ki et kontribie par le piblik ou par le CSR ki nou la, ki nou avek nou CSR, et cetera, ki pe vini, nou fer 3 an. E kont an tou sa, tou bann zafer drwat. E sa, li pou permet nou amenn enn kiksoz, enn solision. Ok? Pa savedir kan nou pe amenn enn Foundation Hospital ki nou pou gat le biznes bann investiser ki lopital ki'nn amene isi, non. Non, non. Pa ditou, non. Okontrer. Pou donn enn koudme plis, mo panse, parski nou pou kapav fer healthcare vinn aksesib a plis de personn. E osi, nou elev le standard ki pe bizin ena. Definitivman. Apre, nou bizin enn pei, nou bizin enn pei ki an bonn sante, ki prodiktif. Donk, mo panse, mwa, enn Foundation Hospital is the ultimate goal. Ou dir ou ultimate goal, se ale an Palestinn. A Moris, Palestinn, pa koumsa mem ale. Ou bizin ena bien enn bel bagaz. Ena enn gro travay, ena enn gro travay pou pe fer, ena enn gro travay ki pe deza fer. Azordi mem la, Nigeria, Shah Rukh ti ena enn reynion avek Nigeria la, hein. Nigeria nou fonksionn parey kouma ete isi. Pasian vwayaze al Larabi Saoudit, et cetera. Azordi nou ti ena enn reynion avek African Union. E li pa, non, mo dir, li pa parey, sertin pei pa parey kouma Moris. Ena boukou travay ki pe bizin fer laba, plis ankor. E imazinn zot dan ki level nou pe travay, e ki standard nou amenn Omka. Proudly Mauritian, proudly. Sa mem mo ti pe dir ou taler la, defwa dimoun kapav dir, "Eh, be kouma trwa ti zenes dan Kan Kaval inn sorti, inn resi amenn Omka lor sa nivo la. Eski, anfin, ti bizin donn enn ankourazman, non? Nou resi met Moris kadrikolor dan boukou pei Lafrik, dan boukou plas. Pa panse ti bizin, me ena dimoun inn dir bizin dekore le 12 mars la. Ale, nou pe fer enn travay. Miraj, le 12 mars pare, pare zot, hein? Petet nou gagn enn DCSK parmi nou, oubien enn MSK, DOSK. Nou rod Nobel Prize la mem plito. Nobel Prize. Meyer pri la pou gagn li lao sa, pa gagn. Exactement. Nou ena Angel, Angel, ki dir nou, alhamdulillah. Sharouk pe anvi rant ladan la. De mo, Mister Sharouk, Mister Sharouk pe diboute, ba, malerezman, nou bann kamera inn down, nou pe bizin servi enn sel kamera. Misie Taslim Dilloo, mersi boukou. Ou finn epargne ou letan enn tigit, ou finn vinn dan nou humble studio isi a Omka Santé Plus. Au nom de toute l'équipe de Omka Santé Plus, mo tenir a remersie ou pou konfians ki ou finn plase dan sa lekip zenn, ki nou pe fer nou maximum pou esey fer quelque chose de bien pou lasosiete morisienn e ke zordi, mo pa kone si pa zot realize ki on est porteur d'espoir pour beaucoup de familles et beaucoup de personnes. Donc, mesdames, messieurs, kouma zot inn trouve, mem avek ou san kamera, mem avek sez ou san sez, nou, nou la pou fer travay la marse, ninport ki fason ki nou bizin kapav triangle, kase, ranze, gete kouma pou fer pou travay la marse. Mo demann a tou lemonn ki est présent ici dans le studio, nou ena Misie Sharouk, Misie Sharouk, venez, tout le monde, vinn avek mwa, Niraj, vinn avek mwa enn ti kout, Zahir par la. Salam alaikum. Wi, Niraj, li bon, bann la konn, bann la bizin konn Niraj, kisannla Niraj, aujourd'hui, c'est très, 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 très rare ki nou gagn tou sa dimoun la ansam avek nou. E Niraj, kouma zot trouve isi, Niraj qui s'occupe de toute la partie technique de tout, hein, tout seki zot trouve ki prodwir lor Omka Santé Plus, lor Omka, lor Omka Foundation. Se sa ti zenes la ki fer sa, ki we are very proud of you, e ki li pou kontign fer se travay, mo kone bien. Donc, il y a Aki aussi qui est là-bas, Aki dan rezi. Donk, zordi, enn tipe tar, nou pou fer li, nou profite, nou fer li, parski, e Misie Sharouk, yes, sir. Misie Sharouk, enn kestion pou ou, ou la, ou avek nou pandan, on est en direct pendant plus ki 2 er tan aster, nou an direk. Enn ti zafer, mo pe zis demann. Mo demann enn de zafer, mwa. Si procurement kapav fer nou gagn enn ti kamera ki tini enpe pli lontan, on va dir, nou pa gagn sa problem. Departman finans pe get sa live la, la. Si departman finans pe get sa, zot kapav. Akoz 5 kout. Donk, bann direkter, li dir non. On a more serious note, 3 ans de Omka Foundation, nou finn ed plis de 315 pasian aster, avec des hauts et des bas, avec beaucoup de challenges, beaucoup de, nou pa pou dir difikilte, mais avec beaucoup de challenges ki finn vini. Ou linpresion, komie tan ankor Omka? Omka is for life. Omka, nou finn met sa la, mem si demin nou, nou pa lor later, le trwa frer Dilloo pa lor later, li bizin res kontigne sap lavi dimoun continuously. Nou finn plas enn sistem, enn zafer ki mo'nn aprann depi tipti, se nou fer bann bon aksion, e mem si nou kit later, nou ale, sa bann bon aksion la, li bizin kontigne, e nou kontigne gagn rekonpans dan lodela. Se sa ki nou pe aplike. Kouma dir, se nou pa viv pou sa lemond la, nou viv pou lavi apre lamor. Sa nou finn aplik sa dan nou lavi. Omka, Omka Fondasyon, Omka Group, zordi li la, nou finn pas dan boukou batay. Nou finn pas dan bann moman difisil. Azordi, ou trouv lapopilasion pe remersie nou, pe dir nou, lekip, zoli travay, pe fer sa. Se pa enn fim. Se enn realite kot zot pe retrouve ki kalite travay ki Omka pe fer. Azordi, mo ti o biro a Ebene. Mo finn zwenn bann pasian azordi parey. Azordi, kouma mo pe dir ou la, Omka, se bann pasian pe vinn avek nou, pe dir nou, mo finn tap plizier laport. Mo finn galoup partou. Me Omka is the last hope. Sa, se pa enn fim, sa. Se enn dimoun ki an soufrans ki pe dir sa la. Alor, nou, kan nou tann sa la, se nou bizin rod tou opsion pou li atraver lemond, pou kapav geri sa dimoun la, pou kapav rod enn solision pou li. Si enn dimoun dan difikilte tap nou laport, nou bizin trouv enn fason pou nou kapav amelior so lavi e fer so soufrans ale. Se sa le bi de Omka, kouma nou travay. Nou ena enn lekip medikal, nou ena enn lekip an Inde, nou ena enn lekip plizier pei ki pe travay sou le nom de Omka. E Omka is a brand now. An Inde, nou finn al laba, an Inde, nou finn, le FICCI, se Chambers of Commerce, India, se, zot pe felisit nou pou sa travay ki nou pe fer la. Panse, trwa zenn dan enn ti pei Moris, nou al dan enn pei Lenn, bann la pe dir nou sa bann parol la. E sa donn nou pli kouraz pou amenn plis pou bann pasian. Mo'nn trouv zot pe koze lor project hospital, sa se enn solision. Pou le moman, nou pe kapav amenn bann pasian an Inde pou sap zot lavi, me pou long term, li pa enn solision, sa. Le solision, se isi. Wi. Dimoun la bizin kapav gagn so tretman isi. Nou ena enn madam ki finn met enn komanter, Azima Medou, ki dir, "Alhamdulillah, keep on going, keep it up." Nou pe gagn komanter, Mersi boukou. Nou pou keep it up. Nou ena ankor boukou proze ki pe vini. Ki pe soutenir lekip de Omka, lekip miz an plas par, nou pa pou dir mastermind, me nou pou dir par seli ki finn et bless pou kapav rasanble enn lekip koumsa, e ki azordi, plis de 300 pasian ki finn benefisie led de tou un chacun, de tou bann Morisien. Mo fer enn erer. Mo fer erer. Se pa 300 pasian ki nou ena dan fondasion. Vinn la, vinn la. E boukou plis, e boukou plis ankor. Kan nou koz le community ki nou fer, le primary health care ki nou fer lokal, savedir kan nou koz de fondasion, kan nou dir nou amenn enn fondasion, nou pa selman pran pasian, 300 pasian, nou avoy alexteryer. Tou sa community outreach ki nou fer la, free of charge. Community outreach ki nou finn fer pandan lane dernier. Tou sa community outreach ki nou fer, tou sa bann pasian ki nou gete dan bann plas ki vreman pov. Ki mo pa ti la, mo ti pe get li, mo ti pe get zot, kouma zot ti pe fer li, get kouma zot ankor pe fer li, hein, dan bann landrwa ki bien, bien defavorize. Se plis ki, pa selman 300 pasian ki nou fondasion inn ede. Wi, nou fondasion, le bi se pou ed lakominote. 300 plis pasian inn avoy alexteryer pou al fer zot tretman. Me nou finn get boukou plis pasian dan community outreach. Community outreach, kouma inn arive, se vre, ou ena parfetman rezon. Unlimited, ali. Se unlimited kan nou pe kalkile. E mintnan, an 2026, kan nou dir 2026, nou finn stabiliz bann kiksoz ki bann inn fer, kone, kan nou ena enn mision, nou ti kre enn lekip, kan lekip inn fer enn konplo pou fini nou, mo ti bizin fokis redres sa lekip la. Inn fer mwa, inn pran mwa sa enn an edmi la, pou redres tou sistem ki bann la inn fer, e biensir, li pa fasil. Azordi, nou number one an Inde, e mo back to country now. Mo back in Mauritius now, boss. Kouma dir twa, mo fer enn kiksoz la. An parlan de konplo. Mo pa pou permet ou pran, non, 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 an parlan de konplo, mo pa pou pran non. Mo anvi explik lapopilasion sa konplo ki finn fer la. Me mo pans pa se ler pou dir sa, nou ena enn kes. Nou ena enn kes an kour, nou les sa kes la fini pase, sa lane la mem li pou fini pase. E la, popilasion pou trouve, mo pou explik lapopilasion sa konplo ki finn fer la, zot pou dir mwa fim indien. Hein? Non. Inn fer pou fini tou lekip ki ena isi, an ka, si to pa'nn join bann, si pa'nn anvi met lame ar bann la, savedir zot fini plan pou fini tou la. Me mo pou, tre biento, lapopilasion pou trouv sa konplo ki finn fer pou aret Omka la, enn lekip ki finn monte pou desann Omka. Me par lagras Bondie, Omka inn vinn de fwa pli for. Mo fek pe dir sa, Taslim. Nou number one in India. Definitivman, nou ena ankor pou ale. Mo pe dir li sa, si kikenn anvi met tas lor ou, ki ou pa, personn pa pou kapav fer, personn pa pou kapav fer sa. Ena enn zafer, ena enn koordinater ki la, e enn dimoun ki kre Omka la. Li depan, enn dimoun ki pou pran papie pou pas dan lopital, wi, ou tretman laba, ou tretman la, e kan li gagn difikilte, li blok anplas, kit pasian la ater, ouswa zot get larealite, zot et pieze, zot et pieze. Me nou ti pe koz enn tipe lor hospital. E wi, nou ena enn plan ki nou ena pou fer avek sa bann lopital ki ena Moris la mem. Kan nou pe koz de Foundation Hospital, se enn lame ansam avek sa bann hospital ki ena la. Wi. Definitivman, pou bizin met tou ansam. City Clinic, bann la pe fer enn travay, zot pe sap lavi dimoun, zot pe fer tou ki pe bizin. Se enn lame ki apel, ki pou met ansam ar sa bann klinik la, ar sa bann lopital la, pou kapav amenn enn solision ankor plis. E vwala, sa se enn zafer ki pe vini, ki pou bizin fer. Lokalman, nou koz community outreach. Nou pou bizin go much more deeper lor community outreach, nou pe fer li, nou pou bizin kapav fer kiksoz pou dimoun la, pa tou dimoun ki bizin vwayaz a lexteryer pou fer tretman la. Avek nou kolaborasion ki nou ena bann klinik ki nou deza la an Lil Moris, ki nou deza pe fer, nou ena plizier pasian de Seychelles, de Madagascar, ki vinn la, nou stabiliz zot avek dan bann klinik. Bann la kone. Mintnan nou devlop li, nou amenn nou lafors, mo bien met mo lafors, mo bien met mo lenerzi an Inn, zordi nou number one. Me kan nou fini vinn number one, mo koumsa, mo fason li la, kan mo terminn enn mision, mo kontan go toward another mission. Pa kapav res an plas. Pa, li pa mwa sa. Pou nou vinn number one, se boukou sakrifis deryer sa. Lexanp de mo frer mem, depi 2017 ziska azordi la, sa sakrifis ki li vinn fer pou Omka, kit lafami, kit so bann zanfan, al get pasian, an Covid, fer karantenn, zis akoz pasian. E definitivman, pou fer sa bann sakrifis la, pou vinn number one, se par sa. Definitivman, pena okenn travay san sakrifis ki Enn plan ki 7 an, 8 an de sela, ki finn forme, ki finn imazine, ki finn vizione. Zordi kan inn ariv sa level la, ou trouv enn dimoun yer inn leve, e pou dir, non, yer linn leve, e dir zordi mo fer kouma Omka la. Wi, li bizin pran ou letan pou kapav vini. Definitivman, sa apre, depi 2017, pou inn ariv ziska zordi. Li enn long mision. Li met toutan so latet dimoun, ali. Sa, mo vinn, ki Bondie, li bizin ki Bondie pou atrap li. Get dimoun pe dir la, alhamdulillah, keep on going, keep it up. Well done, bravo lekip. Donk, recognition la, li pou vini, li pou vini avek kalite travay ki nou fer, e osi dimoun kone, popilasion kone ki kantite dimoun ki nou ede, e ki kantite dimoun ki nou ankor pe ede, ki, gras a zot, medam, mesie, gras a Morisien, finn reysi kapav permet sa bann dimoun la resevwar zot tretman aletranze. Mo les ou le mot de la fin parski on est bientôt 22 heures. Nou res bizin al lakaz, aki pe gagn fin, mo krwar li pa ankor manze. Non, mo amenn manze. Ena manze, non, nou gagn manze. Nou kapav kontign ankor la. Me parski Kono Grill, Kono Grill, non, Kono Grill, me Kono Grill, la, non. Donn zot manze, bann la kapav res enn tipe pli lontan. Kono Grill ki nou salie, kamarad Istiak Konay, frer Istiak Konay, an pasan, ki li osi donn enn koudme dan boukou travay ki kominoter. Donk, kot ena koudme ki pe done, kan pe fer bon travay, nou bizin dir fer bon travay. Le mot de la fin, si ou ena pou dir ki, mo met de mikro divan ou la, misie Taslim, tou dimoun tann bien. Vinn la pre la, met de mikro divan ou la. Mo gete ki mo'nn rate, mo kalkile, mo panse ki mo'nn rate, mo kapav dir enn de zafer, parski pa souvan ki to pou dir mwa vinn lor plato. La, si mo pa ti invite lor plato, mo vinn dan biro la. Li forse, li rant dan. Mo la, mo pe asize, mo pe get bann la travay. Lerla li dir mwa rantre, lerla mo rantre. Mo gagn oportinite pou koze. Non, parski ena dimoun panse ki, kouma dir, ninport kan, ninport ki ler kapav rantre. Me non, se pa koumsa, se kiksoz de tre etabli e ki ena, donk, e vwala. E protokol a swiv. Nou met enn, nou kone, nou koumsa, kouma nou pe koze isi, lapopilasion kone nou biro, li friendly koumsa mem. Kot ena enn presion, kot ena enn kiksoz, nou lekip Omka, so dokter, so infirmie, so bann staff, lanbilans, tou travay avek enn presion. Tou travay avek presion parski nou pe travay pou, avek lasante enn dimoun, nou pe travay, nou pe ouver enn semin pou enn dimoun ki malad, nou pe fer enn kiksoz pou lapopilasion e nou kone sak, biensir, fondasion, li rantre apre sak sou ki ena lor fondasion e sak sou ki nou gagne lor Omka Limited osi, ki lopital pey nou pou nou travay, nou service provider. E zordi, bann gran lopital kom Max Hospital, le group mem, e nou ena bann exclusivity plan ki nou ena pou Lafrik, ki nou pe fer. Moris, 1 milion popilasion, nou pe dir Lafrik, Nigeria, par exanp, 200 milion popilasion, kot nou ena enn gro travay a fer. Ou konpran? Si nou konsidere pou dir sap lavi enn dimoun, li pa selman nou bizin get zis Moris, nou asize, nou pe fer enn biznes, nou pe fer enn kas ou kelkesoz, non. Nou bizin kapav amelior nou sistem. Nou bizin kapav aksepte si nou ena enn defo dan nou, nou aksepte le defo e osi nou koriz nou erer ki nou ena. Se sa kan nou pe koz, nou pe grandi le sistem, se nou bizin kapav amelior le sistem ankor enn fwa. E parlan de, sorry, mo koup ou, parlan de koriz erer, ena boukou dimoun bizin konpran, zis inpe nou seve ki blan, nou labarb ki vinn inpe blan, me laplipar anba 40 an isi, hein. Zot rann zot kont ki nou average age dan lakonpagni, laplipar pa ankor ariv 40 an. Non, non. Wi, se vre. Laplipar pa ankor arive. Niraj pa ankor ariv 30 an. Marye la, non? Niraj pa ankor ariv 30 an, Aki pa ankor ariv 30 an, Zahir pa ankor ariv 25 an. Wi. Me selman nou trape, nou kapav monte, nou ena Madam Ruksana ki dir, "Alhamdulillah, good job, inshallah, Allah pou protez zot, Omka pou al bien lwin." Amin. Nou dwa avek zot, group Omka. Nou ena Nishan Kalicharan ki dir, "God bless you all." Nou ena Rafik Tapsi ki dir nou, "Subhanallah." Tapsi? Nou ena Rafik Tapsi ki dir nou, "Subhanallah." Nou ena Ruksana ki dir, "Subhanallah," avek Rafik Tapsi ki dir nou, "Amin." Amin. Donk, ben, Tapsi, mo remersie ou. E Rafik, sa, non? Rafik Tapsi. Wi, remersie ou, ben, Tapsi, e zot konn lemision ki nou fer. E nou ena enn lot, Souhel MSUH, ki dir, "Alhamdulillah, keep it up." Le komanter defil, donk li kontign ale mem koumsa, donk mision la, ou kone, kan trape, trap li bien. Ya, aster nou dir enn zafer, tou sa ki zot trouve Omka, sa ki nou montre la la, se zot pa trouv nanye mem. Tou sa ki nou fer la, zot pe trouve, wi, nou fer, nou fini ariv, non. Se zis, it's just the beginning. Se la, aster nou pe koumanse. Se aster nou koumans nou larout. Isi, a Lil Moris, e kot nou kapav sap lavi, nou sap lavi, kot nou kapav ouver laport pou lexteryer, nou ouver laport lexteryer. Nou remersie Bhai Taufik, ki aktielman an Inde, e zordi li kwizinie zordi. Zordi li kwizinie, zordi li kwizinie. Wi, Taufik, li kontan kwi, li kontan kwi. Li avoy enn video kot li pe kwi. Li kwi, li kwizinie. Mo remersie Bhai Taufik, mo gran frer, ki tou so bien ki ena isi, tou so bann, wi, pou kit Moris pou al dan pei la, li pa fasil sa, li pa fasil sa. Wi. Mo'nn laba 3 mwa, 4 mwa avek li, mo resevwar li, sa bann zour la, li pa fasil sa, ek so polision, ek so bann zafer, ek so zanfan, ledikasion, et cetera. Mo remersie li fon di ker ki Allah donn li kouraz pou li amenn sa mision la, parski kan li'nn trouve ki bann la inn fer fos avek nou, li vini avek mwa, li dir, li vini, ti dan mem sa lepok la, kot bann la ti, mo dir, kan li dir konplo, se konplo, se hijack. Hijack, se hijack nou bann pasian a lepok la, e Taufik ti laba, e sa ler la, mo pa ti, mo ti Madagaskar. E tou sa la, popilasion pou kone biento, parski nou ena enn kes lakour ki ena lor sa bann dimoun la. E apre sa, an tan e lie, mo panse lindi, mardi, pou ena bann evennman ki pou ena lor sa size la. E pou mwa, mo remersie lapopilasion pou zot konfians ki zot inn fer nou. Si zot inn fer nou konfians lor sa, me mintnan, se le vre game koumanse, nou koumans le vre game, kouma nou kapav fer enn kiksoz pou lapopilasion isi, avek nou bann expert ki nou ena, avek nou bann lekip ki nou ena, osi nou pe grandi lekip. Mo pe dir sa ki anvi avoy zot CV pou kote nursing, nou pe immediately recruit four nursing officer, e la. Très important, donk, bann nursing officer, si zot anvi join Omka, anvoy nou vos CV. Zot kapav vinn depoz li direkteman a Ebene, zot kapav avoy li lor bann nimero telefonn ki zot trouve afise lor paz Facebook. Nou ena Sehanaz Kamali ki dir, "May Allah's blessing be upon you all." Amin. Nou ena Ouzey Pirou ki dir, "Masha Allah, manz ar li." Nou ena Rabia Djabou ki dir, "Keep it up, God bless Omka Group." Mersi boukou. Alhamdulillah. Hein? Nou remersie lapopilasion, nou remersie tou. E osi, kan nou dir, vwala, lemision koumanse, e nou, kan nou pe dir, nou bizin kapav ed sa dimoun ki pli mizer la, ali. Ok? Omka Fondation, li pou bizin kapav ed sa dimoun ki pli mizer la, e osi le dimoun ki pli ris ki ete dan Moris. Se sa, Omka. Justice for all. Lasante pou tou, e nou donn tou parey. E pou mwa, 2026, nou pou konsantre boukou, boukou, boukou lor primary health care isi a Lil Moris. Nou ena boukou kiksoz ki nou pou kapav fer direkteman, nou fondasion pou kapav help locally. Alright? Sertin tretman ki pou kapav fer, sertin bann tes ki pou bizin fer lokal, nou pou fer le sistem roul extrememan bien isi. Ok, kouma dir, mwa, mo bi, mo pa kre Omka ki pou res toultan la, obviously, pa avoy pasian toultan alexteryer. A dir, non, bizin dir, non, dimoun pa konpran. Sa ki travay la, inn trouv zis sa kote, sa bout ki ti bizin fer li la. Zot pa konpran ki mo ena par deryer. Zot pa konpran ki le bi ki mo ena par deryer. Me vwala, mwa, mo dir ankor enn fwa ki se just the beginning, e se le komansman de tout lemision ki nou ena. Wi, se le baby, enn fondasion 2 an edmi, nou ariv sa, tout lapopilasion kontan nou. Kan nou pe dir enn zafer. So far, wi, response ki nou pe gagne avek dimoun, ke swa. Sa ki pa kontan nou, savedir li zalou nou. Mo pe sap lavi dimoun ki pena larzan, me ki pa bon ladan. Mo trouve ki fami ki pros, ki bann fami ki ete, bann fami ki trouv loportinite pou kraz nou, zot kraz nou. Nou kone ki, vwala, wi, nou pran nou alepok, 1400 bann ane de sela, kot nou profet, kisannla ki ti lennmi pou li? Ou ena rezon la, hein. Tou okouran, so prop tiatia. E pou mwa, se enn zafer ki li vini, nou konpran ki, vwala, zalouzi li pou form parti de lafami, ki zot pa pou kapav les trouv nou grandi. Nou trouve ki fami ki la, ki pa pou ar twa kan to gagn problem. Nou konpran, si bann la pa konpran nou travay, ou sertin dimoun pa kontan nou travay, ou nou bann ex-pasian ki pe siport sertin dimoun ki pa kone ki rezon, me zot ena enn problem ar nou. Zot pena enn problem avek nou, kwa. Problem toultan pou gagne ar dimoun, sa. Pou mwa, se, si mo pe pran enn dimoun ki mo pa konn bay ladan, mo pa konn li, mo ena get li so lipie, vremem inn traver, so last hope, li fer loperasion isi, li fer tou. Mo panse li enn fami, otan li pe dir mwa enn fami lwintin, kan mo ti al get li. Wi. Oh, mwa? Wi. Wi, ah wi, wi, mo krwar mo mama so enn kouzin, oubien li pe dir mwa, kan mo ti al get li lakaz kot li, parski li telefonn mwa, li dir mwa, mo dan Moris. Vinn get li. Ti ena bay Rafik. Bay Rafik. Bay Rafik. Hein? Dallas. Dallas, roti Dallas, roti Dallas, wi. So roti top. Mwa, mo dir enn dimoun, si ena pou al manz roti, parski bay Dallas, al manz roti. La publicité gratuite, la. Bay Rafik, li telefonn mwa, li dir mwa, Testim, enn sel dimoun dan landrwa, to la mem la. Harry Couvent, non? Harry Couvent, li get li. Mo, isi la, kouma mo pou dir non, mo pa pou kapav dir non zame dan mo lavi, mo pa pou dir non osi. Mo ena get li, mo pa fami avek li, ali. Wi. Bizin al gete. Me li dan difikilte, ki mo fer? Ki mo pe fer la? Mo pe konn dimoun la, mo pe donn li priorite la? Non. Ou san mo pe sap lavi enn dimoun ki dan difikilte la? Me ki pa bon ladan? Bizin sap lavi. Ki pa bon ladan? Minister fer so travay, li bon, li fer so travay, me ena sertin, nou kre enn sistem, dimoun anvi fer so tretman alexteryer, kifer nou pou anpes li al fer so tretman alexteryer? Ki so problem? Me si mo pa konpran, pena, pa gagn drwa ena problem. Okontrer, tout lapopilasion, tout organizasion, ONG ki ena, nou met enn lame ansam, nou fer travay la. Zot kone nou expert dan Air Medical Escort. Zot pa pou get nou Air Medical Escort, zot pa get pou fer enn dimoun ki pe travay dan Minister Lasante, zot pe travay, zot pou fer travay la, zot pou fer biznes lor latet dimoun la. Sa li bon. Dayer, sa, apropo. Mo kre, mo pe pey enn dokter isi, nou met enn dokter ki permanan isi pou travay. Ki pou zot kapav, nou kapav lower zot cost of Air Medical Escort. Azordi, ena dimoun pe pey selman 25 000 roupi pou Air Medical Escort, ali. Wi, wi, mo'nn trouve, hein. Worldwide, to pou ale dan lemond antie, pa existe sa. Al tap lor internet, mwins ki 1000 dolar, hein, ou pa pou gagne. Al gete kot sa ete. Parski le bi, se pa biznes. Le bi, nou bizin pey sa staff la, definitivman. Pa bizin pey, zot pa, kouma zot manze dan lakaz, pa bizin pey infirmie la, pey dokter la so travay. Definitivman. Nou ena Roxana ki dir, Allah donn zot kouraz, lekip Omka, zot fer boukou sakrifis, zot lafami, zanfan. Allah donn zot kouraz e pasians, gard zot an bonn sante. Nou ena osi Misie Samir, linfirmie de Omka Group, ki pe met enn komanter, ki pe dir ki ena two males and two female nurses ki nou pe rekrite a Omka Group. Donk, Misie Taslim Dilloo osi inn fini dir li, si zot interese, vinn donn nou koudme, rant dan sa travay de Omka la, si vous êtes infirmier, e avoy nou zot CV. Ena misie Gulshan Angnou, mashaallah, misie Gulshan Angnou ki dir, mashaallah, non, misie sa ou madam, je sais pas, vous m'excuserez, qui que ce soit, may Allah bless you all for this marvelous deed. Keep it up, keep on growing. Nou ena madam Marilyn Young ki les nou enn komanter ki dir, bonsoir à toute l'équipe. Merci infiniment pour tout votre accueil, la patience de tous et vos gentillesses. C'est comme un autre chez nous. Bonne continuation et merci infiniment à tous. Be blessed always. Amin. Donk, madam Marilyn Young ki pe donn nou enn tipe de benediksion. Donk, koumsa, kan nou pase, zot pa dan Moris. Donk, mwa, mo al enn tipe lor terin partou. Kot nou ale dan Moris, dimoun dir nou bravo, Omka. Bravo pou sa travay ki zot pe fer la. Ena dimoun, ena defwa ki zot baffle. Savedir kan zot pa konpran kouma pe kapav fer sa travay la. Zot pa pe konpran mem kouma dan lespas de 3 er tan nou pe kapav ramas 700 000 roupi pou bay Zakir. Kouma dan lespas de 1 er tan edmi, 2 er tan, nou ramas 250 000 roupi pou Kala Dalidou, ki'nn kapav al fer sa. Donk, zot pa pe konpran, zot baffle, zot dir nou, kouma zot pe fer sa travay la? Sel repons, mo panse, mwa, sel repons ki mo donn tou dimoun, se, to kone kan to ena barakat Allah, twa, to ena proteksion avek twa, San dout. E travay la fer, e to travay vinn fasil pou kapav fer li. Ena boukou dimoun ki nou trouve, zot gagn difikilte pou ramas. Parmi sa lalis ki ou trouve la, ena boukou ki res pandan de semenn. De semenn. Me selman di moman ki nou met lame, nou koumans atake, li vini. Somewhere, somehow, nou pa kone kouma li sorti, me li vini. Ou ti pou imazine, dan lespas de 3 er tan, lane dernier, nou ramas 700 000 roupi pou enn pasian, landime met li dan avion, fer li ale. Konpran? Me linpak ki nou pe fer, linpak de C'est du jamais vu. Mo pa pou dir du jamais vu, me se plito enn zafer ki nou mem, anfin, mo panse osi ou pou resanti sa personelman. Se enn zafer ki li pa done a tou lemonn de viv sa. Ou kone sa ki, sa, pa satisfaksion, me ou kone ou resi ed enn dimoun. Ah ouais. Se enn dimoun, ouais. Parski ena boukou dimoun, ou al rod led ar zot. Bel, bel promes fer. Bel, bel papie fer ou signe. Compliance lor compliance lor compliance. Dernie ler, ou pa gagn led. Mwa, zordi, mo kapav dir o e for, boukou laport mo'nn al tape, mwa. Pou mwa, pa ti enn problem medikal, li ti enn problem, mo papa ti pe travay, ti ena boukou det. So lakaz al sezi. Mo pa onte pou dir li. Dimoun pas dan problem. Dimoun pas dan problem. Selman mo pou dir, depi toultan mo pou dir dimoun sa. Mo dir mo mama isi, mo dir mo papa isi, mo dir, to kone, tou sa tan mo'nn travay lezot plas, zame mo'nn resi kapav fer enn zafer. Kan mo'nn rant Omka par lord Allah, la tande, mo lakaz sape. Zordi mo ankor pe res dan mem lakaz ek mo mama, ek mo papa, ek mo madam. Sa se gras a zot. Ah, ouais, ouais. Non, sa se gras a, sa se enn moman ki toultan mo pou dir, toultan mo pou dir, si ena ninport ki zafer, ninport ki dimoun kapav vinn dir sa, ena Pam Pierre Louis ki'nn met trwa pwin. Pam Pierre Louis, trwa pwin. Mersi boukou, madam, pou vos trois points. Nou pou rann lantenn mintnan, mo panse, inn ariv enn 10 er, 10 er 10. Dernie, apre sa, nou pou dernie, me nou termine. Yes. E dernie ti 5 minit ankor. Sa 5 minit la pa ariv demi-er. Savedir, nou remersi tout lapopilasion, ankor enn fwa, e zot inn fer nou konfians, zot inn fer nou konfians, e de konfians mintnan, zot inn trouve ki travay ki nou fer bien. Li pa enn travay ki fasil, li pa enn travay ki zis pe pran pasian pe avoy alexteryer pou ramas kas lor enn kont enn dimoun. Non, se vreman dimoun la dan difikilte, akoz sa ki li bizin tap laport Omka Foundation. E pareyman, se enn sistem ki rantre. Kone, bon, nou koz zakat, zakat se enn zafer ki bien sansib, e dan lafwa mizilman ki li tre inportan pou kone kot nou zakat pe ale. E nou, nou zakat ki nou pe servi, nou pe servi zakat la le pli vit posib. Enn dimoun so zakat li konte kan nou pe servi li toutswit. Si enn dimoun li met enn so zakat enn plas, e larzan la i res anplas, e zakat la, li pa pou konte tan ki li pa'nn servi. Pou nou, nou larzan ki nou fer, nou make sure, nou compliance, nou lekip, make sure ki sa bann zafer la, li et swivi tre bien. Kot zakat, kan pe gagn li, li pe servi toutswit lor pasian la, so tretman. E sa, li tre, tre inportan. Ena osi nou proze lokal mintnan ki aktiv. By next week, ali pou fini koumans mediatize, parski nou rol se fer lapopilasion konpran ki travay nou pe fer. Nou pe bizin, nou pe fer boukou kiksoz ki lokalman, nou pe kapav fer boukou bann zafer ki ena, parski vreman, pasian pou al alexteryer, se enn zafer ki li reel, nou pa pou kapav arete, nou pa pou kapav dir non, pa pou kapav, pasian pa pou al deor, non, li enn zafer ki la. An paralel de sa, nou pe esey amenn enn sistem ankor, enn sistem kot nou pou kapav, bann dokter, bann surgeon, ki pou kapav fer sertin loperasion isi, e sertin tretman pou bizin kapav fer avek nou bann partener ki nou ena isi a Moris, e mem bann surgeon ki la, ki pou met enn lame, fondasion, pou bizin kapav ed sa dimoun la ki bloke dan ICU isi, a Lil Moris. Fondasion pou bizin kapav ed sa bann dimoun lokal la, parski kan malad, ou pa get kouler, pa tou pasian ki pou bizin alexteryer, nou dir, the reverse medical tourism, kan li enn zafer li fer. Ok? E pou nou, mintnan, nou ena enn gro lalis pasian ki la, parey kouma Ali pe montre, enn gro lalis pasian ki la. Se zot dan difikilte, e zot bizin nou sipor, zot bizin lapopilasion so sipor, nou fer li, nou ed maximum ki nou kapav. Sa ki ena, ki nou trouve pou fer, sa ki dimoun ki pe kontribie, zot form parti de Omka. Bann pasian ki ena la avek nou, savedir tou mo bann pasian depi 2017, zordi Omka, li resi amenn sa solision la, zot ena zot lame ladan. Parski larzan ki lopital inn pey nou, nou bring it back to the population. Parey, Nigeria, si pe grandi, komie pasian pe vwayaze, nou pe grandi Nigeria. Sak pei ki nou pe amenn reveni, nou pe grandi pei la mem. Pou mwa, se bizin amenn enn standard dan pei, bizin amenn sa solision la, sa opsion la, direkteman dan pei. E mintnan, avek lakonfians ki zot inn fer, e biensir, ti ena bann difikilte ki ti ena, ar bann ex-staff ki ti la, e tou sa bann ex-staff ki finn la, get ready, zot ler pe koste. Mersi boukou. Bilal, ki avoy nou enn komanter. Assalamu alaikum, group of Omka wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. May Allah give you salamat, sehat, rahmat and barakat in your work, and you are the best group, everyone. Brothers of Omka, amin, amin, Allah, thumma amin. Nou ena, sa se Ousser ki comment. Li dir, "Alhamdulillah, my brothers." Nou ena Majdia Nousrin. Bien plore, bien plore kan ti dan difikilte. Ben, mersi Samsad, Ben Samsad, mo apel li Ben Samsad. E pou ti la, siport toultan, e kan dan difikilte, kan. Mo dir zot, lafami tre inportan. Lafami, si ou ena sipor lafami. Donk, get sa gran fami Omka la ki pe dir la. Marzia Nousrin, "Let them talk nonsense, they are jealous of you and Team Omka. This won't put you." Hey, lekran inn tegn! Kamera inn tegn, pa grav. Let them, Allah will give you barakat in your work. Farida Baharai ki dir, "Masha Allah, tabarakallah." Donk, li komanter pe tonbe, pe ale mem, bon comments. Sharouk, le mot de la fin. Alor, sa, pou sa bann komanter la, se, mo remersi zot tou pou zot comment. Zot ankouraz nou, sa bann comment la, sa bann dwa la, sa bann lapriyer la, samem ki donn nou plis kouraz e fer Bondie ed nou, donn nou, fer nou fer plis zefor pou bann pasian. E toultan nou finn get pasian avek leker. E kan nou trouv enn pasian bien retourn dan so pei, se samem ki fer leker kontan. E sa, li vo plis ki milion. E nou finn kontigne, enn, nou koumanse par enn, de, nou ale, zordi nou vinn sa kantite pasian la. E kouma Teslim pe dir, se ke le komansman, se ke le debi. Pou mwa, mo kapav dir li pli fasil. Tou sa tan la ki zot trouv Omka, pandan 2 zan edmi, ki zot trouve Omka Foundation, se pli fasil pou lapopilasion konpran. Enn latab biyar, nou bizin instal so bann boul avan. Nou ti pe aprann kouma pou instal sa bann boul la. Non, non, nou pa ti kone kouma pou instal sa bann boul la. Boul nwar omilie. Wi. Nou finn, parey kouma nou dres lekip, nou finn dres sa bann boul la, la. Me aster ki nou koumans zwe la. Wi. Aster ki nou koumans fer travay ki pli bizin ankor la. Ou fini netway ou cue. Tou netwaye la. Ou fini pas lakre lor cue. Tou la. Maintenant, it's time to play the game. It's time to play. Enn lot ankor ki mo bizin dir, lapopilasion pe trouve. Le minister pa pe trouv nou. Ou amenn sa frontal direkteman, ena Taslim ki'nn pran le nom du ministre taler la. Si, non, non, bizin trouve ki swa li zenn vwale, bizin konpran, bizin trouve ki problem ki ena ladan. Lapopilasion pe trouv nou kantite pasian pe ede. Pasian pe et geri, pe retourne. Pasian ki zot loperasion finn mal pase, nou finn amenn pou fer loperasion, redres zot lasante. Avek 97 % de success rate, hein. Petet zot pa konn le sif, me statistik, mo fek... Ki fer sa? Ki fer 97 %? Kan enn pasian vinn avek nou an Inn, nou rod opsion pou li. Nou pa nek kit avek enn lopital. Ou akonpagn pasian. Si enn pasian vinn avek nou an Inn, nou avoy so rapor a plizier lopital. Nou pran avi de enn dizenn de dokter spesialis an Inn. Lerla ki nou trouv solision. Nou pa kapav nek avek enn lopital, apre nou rod solision. Non, sa, li pa li, la. Si enn lopital dir nou, ok, li bizin fer sa surgery la, nou al konfirm avek deziem lopital. Wi. Nou al konfirm avek trwaziem lopital. Wi. Si touletrwa dir parey, then we go ahead. E apre, ena bizin fer atansion osi, ou pe mansionn minister, tousa. Bizin fer atansion, kapav al fer bann agreement avek bann lopital ki inpe fos-fos, hein, parski Mo trouve. Kone, ena, nou dan Lenn, nou dan Lenn, nou dan Lenn. Ou ena ransegnman la, ou pena ransegnman la? Nou ena ransegnman la. Nou dan Lenn, nou konn boukou zafer. Nou konn boukou zafer, nou konn boukou zafer. Se sa ki mo pe, bann lopital imitasion. Ki nou pe kapav koze lor piblik la, nou pe kapav la. Mo pa pou kapav devwal boukou zafer, sinon li pou vinn enn problem. Nou fek pas dan enn batay la. On a un appel, koz touzour, se gete si nou kapav reponn sa lapel la. Koz touzour, Shao. Wi, se lapopilasion, mersi, mersi pou zot sipor. E boukou pasian dan difikilte. Nou ena lalis ki nou pe poste sur Facebook toulezour. Sa, li pli inportan pou nou, pou nou kapav sap sa bann dimoun dan zot lavi. Nou koz enn tipe, Ramzan pe koste. E inshallah, Ramzan nou pou fer li dan Lenn ou Larabi Saoudit. Parski Larabi Saoudit, ti ena enn emision laba ki nou pe fer. Nou pou dan Lenn e Larabi Saoudit. Ti ena enn pasian Larabi Saoudit, nou fek gete. E wi, li ti bloke, anfin, so madam la, so varis inn eklate. So varis inn eklate. Allez, un instant, un instant, monsieur le CEO. Le public est roi ici, kouma zot kone, pasian est roi. Bonsoir madame, bienvenue dans Allô Omka, vous êtes en direct. Tou dimoun pe tann ou la. Bonsoir, je suis Pamela Pierre-Louis. C'est vous-même ki ena ekrir trwa ti pwin la. Wi, mo pe ekout zot emision, se vreman sa fer so o ker, parski mo osi mo enn dimoun malad. Me mo bien kontan, mo priye pou Bondie beni zot, parski sa, par zot gras, zordi nou pe gagn kouraz, nou kapav deboute. San kwa nou pa ti pou kapav zame. Parski mwa, mo'nn deza vinn vizit zot, mo'nn deza get zot medsin, me enn gran soutien zot inn donn mwa, enn gran, gran, gran soutien. Kot mo ti malad boukou dan lakaz, se gras a zot. Konbien mo'nn sonn lanbilans, mo pa ti gagne, me kan mo'nn tap zot laport, deswit zot inn vinn pou mwa. Me vremem, mwa, mo priye pou sa bann dimoun ki travay dan Omka la, parski mo get sa bann video, sa kalite zot sov lavi sa bann dimoun la. Mo osi, mo enn dimoun malad, be ena pli pa bon ki mwa. Mo apresie zot, mo priye pou zot touletan, ki zot laport res ouver, pou zot kapav sov nou lamizer ki nou pase. Parski zot, zot kone ki enn pasian pase. Mwa, mo priye Bondie trap zot lame pou zot kapav swegn nou, zot kapav donn nou lavi, pou nou reviv, pou nou zanfan, pou nou fami. Mersi boukou. Bonne soirée à vous. Madam Pamela, mersi boukou pou ou lapel. Sa fer nou so o ker. Ou'nn dir nou ki ou'nn komant, ou'nn met trwa ti pwin laba parski ou pa kapav ekrir e ou'nn temwagne, sa fer nou vreman donn nou boukou plis kouraz pou ki nou kapav avanse e ed pli boukou dimoun, parey kouma ou finn dir. Mersi boukou, gran. Mersi boukou. Mo kone ou enn gran dimoun, nou respekte ou boukou. Merci beaucoup pour votre appel, madame. Mersi boukou. Merci et bonne soirée à vous. À vous. Et que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, madame. À vous aussi. Madam la pa konn ekrir. Linn avoy trwa pwin. Linn telefone. Get. Wi. Sa se bann benediksion ki nou gagne, e se sa mem ki fer nou avanse. Mo pa kone ki pou dir. Ale, nou dir, nou, avek leker ki nou fer li, si nou bizin sap lavi dimoun, nou pa kapav sap lavi dimoun avek enn mindset biznes. Non. Pa marse. Ou konpran, li pa pou marse. Zot pou kapav, ninport kisannla ki vini, zot anvi fer 100 CMI, 10 CMI, ninport ki zot anvi fer isi, zot bi se pa sa, zot bi pa pou parey kouma nou. Parski Omka li enn sel sa. Omka li inik sa. Konbien staff mo'nn train la? Ena X, Y, Z. Le bi pou nou, se Omka pou res Omka, Omka pou res dan enn sistem. Par lord Bondie, nou nimero 1 an Inn, enn servis ki pa'nn existe an Inn mem, bann-la. Se pa nou ki dir sa, se Lenn mem pe dir nou sa. FCCI. Hein, se Lenn mem pe dir. FICCI, mo pe dir FCCI. FICCI. E nou pou laba le 23, le 25, nou ena konferans. Bon, sa madam la, nou kapav dir li, sa madam la, inn, koste pre la, koste pre la. Inn satisfe avek nou travay, inn satisfe avek nou travay. Be eski to krwar mo bizin politisien la? Mo bizin gouvernman ki nou fer bouton koz gouvernman. Eski to panse, met enn komanter la, to panse nou bizin gouvernman ki pou ed nou la? Eski gouvernman pa tande? Nou pe koz enn zafer la, nou pe koz enn tipe plis reel la. Ena misie Youssouf Diawaye ki dir, gouvernman la avek minister lasante pa Wi, twa, mwa, pou mwa, se enn dimoun, nou pa pe dir si nou pe zis koze, nou pe fer travay, non, dimoun inn gagn nou servis, inn trouv nou servis. Me ki kantite mo kapav montre ankor? Ki kantite mo bizin montre ki wi, nou pe fer enn sistem ki pou ed sap lavi dimoun? Non, koz ena pou kraz dimoun la, parski nou enn ti dimoun nwar, nou. Enn ti laskar nwar. Mo dir li fran zordi. Parski nou la, nou la, non, akoz nou pa kone ki la, mo pa pou koz sa, me selman nou get tou parey, nou redir. Arete sa bann mantalite la, nou la pou met enn lame ansam, nou bizin kapav trouv enn solision ansam. Wi, nou pa kone ki ena demin, ki rezerve pou nou demin. Sa ki Bondie inn ekrir pou nou, samem. Me nou fer enn mision, nou fer enn mision osi transparans, nou fer enn mision ki, pa dir mwa li, enn gouvernman tann enn dimoun koze, tann enn dokter koze, e bann-la pa bon sa. Savedir to ekout dokter la, la. Zot ekoute, mwa, mo'nn al zwenn Anil Bachoo dan so biro, mo'nn explik li ki problem ena. Linn konpran tou, linn aksepte, linn konpran ki problem ena. Me apre sa, dokter inn dir li tel zafer, tel dokter inn dir li tel zafer. E mwa pou dir twa, non, me finalman, to trouve ki inn elwagne. Me sa ariv, eski to krwar, avek sa call telefonn la, le kestion to'nn poze, minister pa trouve. Me si Bondie met enn vwal dan zot lizie, pa trouv nou. Me let it be. Let it be, nou pa bizin zot, parski sa dimoun la, li, sa dimoun ki nou pe donn nou servis la, nou kone nou pe fer li avek leker. Nou pa parey, apre 5 an, nou pou lamem nou. Nou pou ankor lamem nou. Apre 5 an, nou pou lamem nou. Nou pa pou la apre, si pa apre 5 an. Minister ou pa, nou finn koumans sa san le minister, nou'nn ariv ziska la. Donk, nou bizin zot, si donn nou enn sipor, enn kouraz, nou kapav fer boukou plis. Me selman nou, nou popilasion, Bondie avek nou, nou popilasion ansam avek nou. Bondie ki fer tou. E nou pou la pou sap lavi dimoun, nou pou la pou rod solision pou esey tir dimoun dan soufrans, se sa nou mision. Enn emergency. Dakor. Ok, ale. Emergency e Italie? Dokter, Italie. Mersi. Emergency, mesdames, messieurs. Mersi, e nou ti koz enn tipe diferan azordi e enn tipe plis friendly talk. Enn tipe pli ouver, nou gratign enn tipe soz osi. Bon, mo les ou avek le medsin pou organiz sa medical escort. Bon, pas zot live la, ouswa nou dan emergency? Non? Ale, ale. Live medikal, donk, call dokter pa kapav rate. Donk, kouma zot pe trouve, il est 22h25, ankor touzour pe travay, telefonn ankor pe sone, nou ankor touzour live. Nou dokter inn deplase la avek pasian la. Wi. Ena enn medical escort ki bizin fer la. Wi, wi, wi. Ena la, an se moman, kan linn lev sa lapel la, mo trouv trwa dokter. Trwa dokter ansam la, hein, dan mem call la. Wi. Donk, se koumsa, Omka toulezour, zordi, zot pe gagn lokazion get li enn tipe plis lor lekran. Shahrukh Dilloo, Yes, sir. Nou pou rann lantenn mintnan. On a été en direct pendant plus de 2 heures et 30 minutes, plis mem, mo kapav dir. Depi 6 er nou live. Donk, nou pou rann lantenn mintnan. Donk, ceux qui ont envie de contacter, enn dernie kout, zot kapav telefonn nou, 52 58 96 71, oubien zot kapav les nou an komanter, kouma zot inn fer, nou finn lir tou bann komanter, e tou komanter ziska ler so far. Donk, alhamdulillah, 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 keep it up, keep it up. Donk, se bon? Se bon. Se bon? Se bon. Mersi boukou, mersi boukou pou sa bann komanter la. E mwa, mo pou dir enn zafer la. Se kes ki lanbilans ki pran la, e se madam montre mwa. E Dokter Mangli lor enn mision aktielman dan lanbilans, e ti pe montre mwa, se nou ena bann ka ki vreman kritik, e osi ki intibe dan lanbilans, e bann la pe shifte sa ka la. Kot pou ale sa? Li pe al dan enn klinik. Dan enn klinik, ok. Ou fer soz, me nou ena sa bann aparey la, nou ena sa bann sistem la. Voilà. Donn nou enn, anfin, si zot, kouma dir, si zot anvi vinn donn enn koudme, they are most welcome. Non, non, ena sertin dokter, voilà, ena sertin dokter ki vreman, ki pe zwe enn move rol. Ok? Bon, problem, se kiksoz ki pa korek, me nou ena tou bann gran spesialis a Moris ki nou bann koleg ki travay ansam ek nou, ki kone enn mision. Biensir, sa ki pe travay ansam, nou met enn lame ansam pou fer enn sistem. Me nou pa kapav ekout enn dokter ki pe dir, lerla nou dir non, Omka pa bon. Hein? Me zour piblik pou koumans dir ki bizin Omka, bizin Omka, sa ki dir Omka pa bon, mo dir zot, sa ki dir Omka pa bon, amenn enn bout prev avek mwa, montre mwa ki pa bon. Si pa bon, mo pou dres li. Me ziska ler, zis mo'nn tande, me personn pa'nn kapav vinn montre mwa ki pa bon. Papie la, zot pa'nn kapav pran, vinn met devan. Pran ninport ki dosie ki ena, vini, amenn devan mwa, dir nou ki pa bon ladan. Parski nou fer enn travay drwat, enn dimoun fer enn konplo, met enn blam lor nou, ou pa kapav nek krwar koumsa mem. Fode ou vini, mo dir zot montre enn prev. Inn ariv ler pou aret sa bann dimoun la, aster. E mo fini dir, mo kone ki sa bann konplo ki finn fer la, nou bann ex-staff ki finn form enn lekip pou E nou konn bien avek ki dokter osi. Nou konn tou, nou konn tou, nou konn tou. Avek ki dokter minister. Me krwar mwa, mo pe dir zot la. Nou kone avek ki dokter minister. Ki mo pou, biensir, mo pa pou kit zot. La, kan mo trouv ena sipor lapopilasion avek nou, sa donn nou kouraz pou nou kapav konfront sa bann move dimoun la. E mo'nn pare pou konfront zot, ena enn kes legal, krwar mwa, mo pe dir zot aster, e si zot pe tann mwa, sa ki'nn fer konplo la, nou'nn pare pou zot aster. Se, nou pou devwal tou sa ki zot finn fer pou rod fini Omka. Enn an net nou finn pas dan enn zafer difisil, sa. Pa selman pou fini Omka, me pou ler gin personel. Pou ler gin personel, exak. Nou konpran sa zwe ki zot finn zwe la, me popilasion pankor trouv li, nou pou montre zot tre biento, lapopilasion. Nou'nn travay trankil, nou'nn pas dan bann blam kot bannla finn met blam lor nou, pou ki zot, zot kapav lans pou zot. Me nou finn manz ar li, nou finn montre nou travay, nou finn sa pli boukou dimoun zot lavi. Mo pou dir ou kouma Darlene, mo viv avek sa bann pasian la kouma enn fami. Toulezour nou bwar enn dite ansam. Malgre zot, nou koz ar zot. Sa kalite benediksion, sa kalite drwa ki nou gagne la. Sa se the real families. Sa ki apel viv ansam, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel nasion. Nou tou res ansam, nou ena Neil Seboura ki dir nou, "God bless you." Nou ena Youssouf Djawaya ki dir, "Allah pou avek zot, bro. Omka is number one. Hats off." Mersi. Donk, bann komanter ankor ki pe rantre. Wi, enn zafer mo ti pe dir, pou bann gin personel. Ena boukou dokter ki pe, anfin, nou pa pe al kont dokter. Atansion, ma dir zot avoy lapolis ankor, non, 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 oubien zot koumans vinn. Pou mwa, si bann ena avoy lapolis kot nou, mo ena enn kantite dosie ki mo'nn garde mwa personel. Tou sa bann neglizans medikal ki ena la. Tou, ou kone, mo avoy pasian an Inn, mo pa la pou, mo pa met baton dan personn zot larou, mo bann dokter ki ena isi, se nou bann koleg ki nou bizin respekte, e nou osi nou va fer. Me mintnan, inn ariv ler, zot anvi challenge mwa, zot anvi tous mwa. Inn ariv ler, mintnan, pou montre larealite. Nou trankil, zot pa kontan trouv nou trankil. Nou fer nou travay trankil, zot pa anvi trouv nou trankil. Me nou ava montre komie kiksoz ki arive Moris. Nou ava montre sertin sa bann dimoun la, avek kisannla ki zot partener, avek kisannla ki zot fer, kouma zot pe tir kas lor latet dimoun ki dan gouvernman, kouma zot pe fer Air Medical Escort atraver bann biznes. Bann biznes, nou pe donn Air Medical Escort, non, zot pou fer kiksoz. E, biensir, sirtou bann surgeon ki anvi fer li. Mo pou dir mwa, gro labarb, gro labarb, swadizan, swadizan tel manier, me pare, Nou va montre lapopilasion, mo pou avoy sa, nou pou bizin. La dernier fwa, defwa sa linstin zournalis la pa tro kit nou. Non, ou kone nou pa per, nou trankil, mo gard mo kalm kom etan ali. Wi, kontign gard ou kalm selman, pa tro so, me mo fer sa osi. Non, when the right time come, nou pou fer. Ali, kan to finn travay, to sav lavi dimoun. Wi. Zot pa gagn drwa. E la, enn mo... Ki wit bann ane mo'nn travay la, zot pa'nn trouv mwa wit bann ane mo'nn travay. Enn ti erer ki deroule lor enn kominikasion, ou rod desann mwa. Dayer, me ou pa pe trouve, ou pe zwe rol, ou pe zwe lavi dimoun, ou pe zwe enn sistem la. Kouma zot pe dir ki ena ki al fer medical escort, tousala. Atansion, kouma dir, trouv foto loto RM oubien loto, to kone ki mo pe dir la, hein, avek le medsin ki desann e ki al fer zot check-in, ki al pran zot pasian, ki al get zot pasian. Exactement. E pi apre, ki pe fer? Li pe overcharge. Nou met enn sistem pou bes le pri. Me sa lekip ki'nn fer la, zot pa kone kot pou ale. Wi. To konpran? Sa ki apel konplo ki'nn fer alor, sa. Tou pou bizin et devwale, ali. Nou pa kapav koz boukou. Ena Ba Youssouf ki dir lor pie mang ki ena mang ki gagn kout ros, pa bliye. Sa pa enn pie mang, sa enn pie zak. Donc, je me permets un petit peu ce soir, mesdames, messieurs, vu ki mo ena de direkter e CEO avec moi sur le plateau de Omka Santé Plus. Mwa, mo teni a remersie zot pou zot konfians ki zot fer a lekip media de Omka. Mo teni osi a felisit zot pou tou travay ki zot inn akonpli pandan sa dernie tan ki nou kone zot inn fors natir enn tipe, kouma bizin dir, al an Afrik, al an Inn, al etabli enn sistem laba pou kapav sov lavi dimoun. Donk, kouma zot inn trouve response du public, li ankor touzour pozitif. Nou ankor pe gagn dwa avek dimoun, nou ankor pe gagn benediksion, blessing de tou un chacun, tou Morisien ki pe get nou se swar. Donk, li pa fer nou plezir res dan studio ziska 10h30 aswar. Nou pa ankor manze, nou pa ankor bwar, lafami lakaz pe atann nou. Me donk, li tre inportan pou zot kone, parski piblik, se zot ki nou partner prinsipal. Se zot ki permet a Omka Group, se zot ki permet a sa bann dimoun ki pe dibout divan zot zordi la, vini pou kapav dres enn bilan. Enn bilan, kouma mo pe dir zot, plis de 300 pasian, boukou plis dan community outreach ki nou'nn fer. Nou ena osi bann private patient, air medical escort, lanbilans, local service. Omka Group, azordi, li la gras notaman a tou un chacun ki nou regard a la mezon, a tou sa bann dimoun. Mo dir bien, dimoun ki pe balie sime gramatin, kontroler bis, sofer bis, marsan lafwar, marsan bazar, ti traser lor lari Farquhar avek so ti bwat, ti marsan pistas, ti marsan dal pouri, gran patron, gran misie, kostim, kravat, pe roul dan pos, zot tou apresie nou travay ki nou pe fer. Nou pa la kom politisien, nou pa la pou vinn fer promes e ki nou pa akonplir. Nou, prosin sink bann ane, nou pou ankor lamem. Ena selwi ki la pandan selman 5 an e ki pe panse ki zot pou kapav vinn bouz le socle de Omka, li pou bizin bouz popilasion an antie si li anvi bouz e eliminn Omka. Omka Group, li la, li determine, pa selman CEO, pa selman direkter, me pran depi Madam Gita ki gard nou lespas travay clean, ziska nou CEO ki travay zour e nwit pou ki tou dimoun kapav gagn enn lapey e roul lakaz zot, roul zot lakwizinn dan zot lakaz. Pa pou ena personn ki pou zet zarm, tan ki nou la, nou pou ena pou met nou a zot dispozision, a zot servis. Nou pa la pou dir tan ki mo la, napa ena pou per. Nou pa la pou dir ki ansam nou pou tou kapav fer tou sa bann zafer la. Non, nou pa la. Tan ki nou la, tan ki ena lesouf dan nou, tan ki ena lesouf dan ou, nou pou a zot dispozision. Siklonn klas 4, tifon, tsunami, whatever ki li pran, Omka Group touzour a la dispozision des Mauriciens. Sur ce, mesdames, messieurs, mo dir zot enn au revoir. Mersi boukou a tou seki finn komant. Mersi a Madam Pamela ki finn telefone. Mersi a Madam Charlène ki finn telefone. Mersi a Taslim Dilou. Mersi a Sharouk Dilou. Mersi a Aki e a Miraj a la realizasion zordi. Mo'nn fer sa bann garson la res la ziska tar. Mersi osi a Zahir Pierre Bacchus ki ansam avek nou, li bizin par la, par la mem. Mersi a, mo Mo panse ena 213 personn ki pe get nou. Nou ena madam Rabea Djabou, popilasion pou avek Omka Group, inshallah. Wi. Madam, nou ena Sam Davis Junior. Mo tenir sinserman a remersie lekip Omka pou tou sa bann bon e gro travay ki zot pe fer pou soutenir lapopilasion morisienn dan son ansanm. Pena ras, pena ni relizion, se enn vre morisianism. Boukou de kouraz e boukou de pasians e perseverans, e Bondie pou rann zot o santipl. Mersi boukou, Sam Davis Junior. Nou ena madam Pamela Pierre-Louis ki reavoy enn mesaz. Madam, mersi boukou. Mem kantite mesaz ki ou pou avoye ki nou gagn benediksion la. Mersi boukou. Nou ena Youssouf Djawayer ki dir par lord Allah pa pou kapav tous Omka, inshallah, sa par lord Allah. Si zot pa deryer nou osi, si zot pa deryer nou, nou ena Rabia Djabou ki dir nou, popilasion avek Omka Group, inshallah. Mersi. Mo fer enn mesaz a tout sa bann personn ki pe get nou la. Wi, nou ena sa lalis la, la. Nou ena sa lalis ki pe kontribie an se moman. Kifer nou ena zis sa la? Parski nou ena selman sa 12 bank account la ki available pou nou kapav fer nou fundraising pou sa bann pasian la. Me, medam, mesie, nou ena enn lalis de plis ke 200 pasian ki pe atann. Plis ke 200 pasian ki pe atann lor waiting list pou zot kapav al fer zot tretman. Sa bann 200 pasian, li boukou sa, li enorm. Zot pena finans, zot an soufrans. Sa 200 pasian la, zordi, mo finn travay lor sa lalis la avek lekip an antie, pou kouma nou kapav fer pou ed tou sa pasian ki lor waiting list la. Enn zafer tre difisil. Parfwa, nou mem nou pa kone kouma nou fer li, me nou pran nou Bondie, nou rod solision la e nou al delavan. Medam, mesie, sa bann pasian ki lor lalis la, silvouple, nou kontign ed zot, fer travay la bouze, se nou bann vwazin, nou dan enn sel pei, nou 1.2 milion popilasion, nou pran 30 minit, nou bouze, nou al kot enn dimoun dan sa Moris la, 1 er tan, boukou nou kapav sorti dan lesid, nou al dan lenor. Se nou bann vwazin. Zot pe demann kontribision pou kapav sav zot lavi. Samem ki nou pe demande la. Si zot ti ena larzan, zot pa ti pou demande definitivman. Nou ti pou amenn zot fer tretman la, fer zot gagn zot gerizon, par lord Bondie retourne. Me sa bann la pe bloke zis akoz zot pena finans. Li boukou, nou kone ki li pa fasil pou rod sa larzan la, me ena enn Bondie ki li amenn. Who is the provider. He is a provider, e sa dimoun ki pe kontribie la, zame li pou perdi sa, hein. Sa dimoun ki donn lasarite la, zame li pou vinn mizer. Okontrer, Bondie pou donn li boukou plis, 10 fwa plis ki sa. Me sa ki nou pe demande, nou pa pe demann sa pou mwa, pou nou, pou lakonpagni. Nou demann sa pou sav lavi sa dimoun la. Zis samem ki matter. Avan nou al dormi, nou lespri res lor pasian. Kouma nou pou fer pou kapav sav zot lavi? Kan nou leve, nou retourn dan nou mision parey, pou al get pasian. E toulezour nou rant dan biro, nou ale, pasian res vini mem, tap laport, ed mwa, samem, ou mem nou dernie hope. Medam, mesie, se pa nou, se lapopilasion an antie ki pe ed Omka fer sa travay la. Nou bizin zot, zot bizin nou osi parey, nou met lame ansam. E nou pa'nn vinn la kom politisien pou rod vot avek zot. Nou vinn la pou sanz lavi dimoun. Nou vinn la pou amenn enn sanzman dan lavi enn dimoun. Li pa enn ti zafer. Zot kapav trouv nou an sourian, nou pe badine, me lespri pa res an plas, lespri res lor pasian. Kan enn pasian pe fer so tretman an Inn, nou priye pou li. Nou atann kan sa pasian la so surgery pou termine. So loperasion fini definitivman, pou ki nou kapav gagn bon nouvel. Sa ki nou atann. E kouma dir, nou pran responsabilite pou sa bann pasian la. E nou get zot kouma enn zanfan. Enn pasian, sa sipor moral la, li gagn sa avek Omka. Se samem ki amenn enn sanzman la. Se samem ki mo anvi montre lapopilasion, Omka, ki diferans ena avek bann lezot dimoun. Bann azan ki pou Azan, bizin kase sa, azan la, li. Omka inn vinn la. Sa ena inportan Morisien plis ki Morisien. Ou aksepte, ou al fer enn tretman an Inn, azan pran kas ladan. Me Omka pe met zot direk avek lopital, kot pe kapav bes pri avek lopital, pe negosie, pe bes pri. Sa, anfin. Sa nou gete, anfin, ouver zot lizie, ouver zot lizie, pa fer konfians bann azan. Azan se simply salesman. Mo finn dir sa dan enn video. Mo finn al an Inde, mo finn trouv milie de azan, kouma pe tir larzan avek bann pasian. Se enn loner pou dir ki zordi enn Morisien inn met lipie dan Lenn e pe donn zot direct access avek bann lopital. We become number one. Number one. Ki li, whatever the best hospital in India, nou pou avek le Chamber of Commerce India, enn konferans ki pe fer Omka, e ena plizier de bann gran lopital ki ladan. E ena boukou Morisien si pe anrezistre lor sa, mo trouve. Kot nou direkteman avek le Chamber of Commerce India, alor, se bann-la inn donn nou enn responsabilite pou okip 50 pei Lafrik, pou azir kom enn bridge. Pou nou gard sa sirpriz pou Ok, nou pa koz tou, nou ena boukou zafer. Pou le 23 e le 25 fevriye. Mo terminn sa. Pou mwa, mo koze, mo terminn sa mem, mo remersi lapopilasion. E pa get nou zenn, nou pe fer enn travay, se pa enn ti travay. Nou finn fer travay kot 60 an, 50 an pa'nn resi fer. Nou finn amenn enn sanzman, parski pou mwa personelman, mo kone, demin mo ena pou kit sa lemond la pou ale, nou pa kone ki ler. Li kapav taler, li kapav demin, nou pa kone sa. Me avan nou pe ale la, avan mo kit sa lemond la, mo ale, mo pe anvi sap pli boukou dimoun ki mo kapav, amenn pli boukou sourir dan lavi dimoun ki nou kapav. E si mo'nn resi fer sa, be Bondie pou kontan, li pou kontan mwa. Se sa lemision, se sa. Hein? Définitivement. Merci beaucoup à tout le monde. On a été, nous sommes live pendant 4 heures et 30 minutes. 4 er tan, 30 minit live ki nou finn fer. Nou ena Misie Zahir ki inn comment 100%. Hats off. Nou ena Jean-Marc Dargent. Non, se Jean-Marc Dargent ki met enn thumb up. Nou ena Shenaz Karmali ki dir nou amin. Mersi boukou pou tou sa bann dimoun ki finn met komanter, ki finn akonpagn nou pandan 4 heures et 30 minutes de direct des locaux de Omka Santé Plus. Nous sommes à Curepipe, Forest Side. Mo rapel zot, mesdames, messieurs. Merci beaucoup à tout le monde ki finn get lemision. Merci au directeur et merci à toute l'équipe qui est toujours là. Donk, nou pou retourn lantenn mintnan, nou pou aret sa live la. Zot kapav reget li en son intégralité sur la chaîne YouTube de Omka Santé Plus. Abone zot laba isi, abonn zot laba isi, zot pou kapav get sa lor gro lekran. Vinn enn members lor Member, Omka membership. Vinn enn members, se enn oportinite, vwala, ki nou met enn lame ansam, kan nou dir foundation, popilasion, nou imazine, nou ena member ki la, bann members, nou met enn lame ansam, anrezistre zot kom members, pa ezite, anrezistre, vinn biro, vinn pran ransegnman, kouma nou pou vinn enn members avek Omka. Zot vinn enn members avek Omka, savedir zot pe donn nou enn lame pou gagn mem kantite benediksion dan zot lavi. Demin, nou pa kone ki sitiasion zot pou ete, ki sitiasion mo pou ete. Kan mo mem mo bizin foundation, nou pa kone ki bizin ena kot ete, kot lemond pe ale. Me nou vinn enn members of foundation, kot nou kone ki, vwala, nou ena enn opsion pou nou, pou noumem. Nou kone nou met enn lame ansam pou devlop le healthcare system pou Moris, parski le membership de foundation, li pou devlopman le Moris, le sistem Moris. E sa, se enn proze ki pou amenn nou boukou kiksoz locally. E membership, an parlan de membership, mo espere nou pa gagn okenn legal notice ki nou'nn servi non minister oubien nou'nn servi sa bann zafer la. Be, ok, nou ava gete ki ena. Si bizin ferm mwa, ferm mwa, papa. Si bizin ferme, ferm mwa. Si bizin donn mwa enn kout bal, donn mwa. Il est tard, mo panse. Wi. Azordi o biro, enn pasian inn vini, inn rant membership, li pe al fer enn tretman alexteryer. E li, savedir li pe bizin vwayaze lot semenn. Li finn rant manm dan membership, dan nou membership Omka, e li finn gagn discount dan lopital direkteman. Indian prices. Indian, wi, li finn gagn sa direkteman. E se enn lavantaz pou zot. Savedir nou fer enn win-win situation for the public and the patient. E rant enn manm, sa larzan la pe et servi pou sa pli boukou dimoun zot lavi, parski nou lalis deza long. E anmemtan, sa dimoun ki rant manm la, li pe gagn bann discount, li pe gagn boukou de bienfe, de boukou de benefis de la part de Locally, locally osi. Lokal osi, ena wi, wi, wi. Bann, donk, ena tou ransegnman ki zot bizin, zot kapav telefonn Misie Zahir osi, oubien Misie Ali Hosseini, pou zot gagn tou ransegnman. Zis mo dir lapopilasion, met lame ansam avek nou. Ena boukou travay a fer, zot pa pou perdi. E kontign fer nou konfians, kontign siport nou, parski nou la avek leker, avek zot, pou zot, pou Lil Moris an antie. Nou ena Misie Rudolph Adonis ki dir nou amen. Merci beaucoup, Rudolph. Je pense, messieurs, qu'il est temps de rendre l'antenne maintenant. Il est tard. Taslim pe tonbe tou depi dan studio, li pankor manze, mo krwar. Donc, mesdames, messieurs, merci beaucoup d'avoir été des nôtres pendant 4 heures et 30 minutes. Nou ena ankor lezot lemision, vandredi prosin, Alo Omka, touzour a zot dispozision, zot pou kapav telefone e donn nou zot bann doleans medikal e on va essayer de voir kouma nou pou kapav fer pou pran sarz zot case. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. Au revoir et bonne soirée. Dans ce qu'il en reste, il est maintenant 22h45. Bye bye, ciao, ciao, salam alaikum.